มาหนุ่มๆสาวๆวันนี้เราพร้อมแล้วหรือยังวันนี้มีบรีดเวททารอนกับทีวันเปเปอร์เล็กตึงๆวันนี้เดือดเข้าทีเอสก่อนไปหาพี่เอ๋ย Connected. Channel switched. สวัสดีครับ ครับ วันนี้ให้ใครครับพี่ ให้บินครับ เฮ้ยอะไรครูอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม กูมันแน่นอนอยู่แล้ว พูดเป็นเปเปอร์เล็กไง เพราะถ้าสมมติจะสตรีมเครื่องเดียวแล้วใส่การ์ดจออะมัน เซตยากปะใช้การ์ดจอตัว2สตรีมอะ ไม่เคยลองด้วยดิเอ้ยแต่ว่าเหมือนมันจะทำได้อยู่นะพี่ ใช่ เพราะเหมือนพี่ ทำได้ เอก อยู่ ก็ทำสเต็ปนั้นนะ คือพี่ใช้การ์ดจอ AMD ไงแล้วมันเอามาสตรีมไม่ดีอะภาพมันแตก อยู่ไหนแล้ว หัว ห้า อยากใส่ NVIDIA ตัวหนึง เฮ้ย ใช่แล้ว มันได้เหรอ โอเคค่ะได้ เห็น Microphone ใน muted. YouTube มีคนทำอยู่ ได้ใช่ไหม Microphone activated. อ้าวแล้วผมคุยกับพี่เอ๋ยแล้วน้องแพทตอบคืออะไรวะแล้วน้องแพทก็คุย Microphone muted. คือเมื่อกี้พี่เอ๋ยถามว่าได้ไหมพี่บอกว่า น้องแพท น่า ก็ จะ บอก แล้ว ว่าได้ แพทก็ได้แล้วพี่ก็ถามแล้วก็งงแบบว่า แพทได้ยินด้วยเหรอวะ คุย วัน โทร นี้ ศั มั พ น ท์ มีไลฟ์นะ ยิงเหรอพี่เอ๋ย ฮะ จะยิงเหรอ Microphone งง activated. ไปหมด วอตปาร์ตี้กี่โมง 3 โมง อ้าวจะไปยิงอะไรวะนะ อ๋อเทสสตรีมเฉย แป๊บนึงนะแชทง วัน ง นี้ลองปรับเป็นบาลานซ์นะเมื่อวานปรับเป็นคุณภาพ ผมไม่แน่ใจว่าใช้การ์ดจอคนละตัวมันได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้นะ หมายถึงคนละค่ายเหรอพี่ ใช่ แบบว่า ต้องใช้คนละ สต ค่า รี ย มอันห ค่าย นึ เดีย ง วกันกดแล้วมันจะประมวลผลแบบ2 ตัวทำงานด้วยกันนึกออกปะ ผมไม่รู้ว่ามีซอฟต์แวร์แยกไหมอะ แต่คือที่ไปดูมาสมมติถ้าแบบ แชทดูนี่ ตัวเราจะ แชทดู เอา นี่ ตัว แชท 2 ดู ป นี่ กติไม่ได้ มันจะกลายเป็นใช้2 ตัวช่วยทำงาน เวนดอลไกอามาขาย แต่ถ้าเราใช้ ซื้อ AMD ตัวหนึ่ง NVIDIA ตัวหนึ่งอ่ะ ซื้อเลยครับ มันจะแยกให้เลยว่าตอนที่ encoding มันจะมีให้เลือกเลยว่าใช้ตัวไหน ซื้อเลยครับ ต้องเลยเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ใช่ไหมครับพี่เอ๋สวัสดีครับลืม สวัสดีครับ พี่ว่าวันนี้เยไหวปะ เยเวอร์ชันปรับปรุง ใช่เหรอปรับแล้วเหรอ วันนั้นโดนเทคฟอร์สนานไปหน่อย วันนั้นเหม่อเลยอะนั่งเหม่อเลยอะมันเล่นเหมือนผมเล่นเลยอะเหม่ออะยิงไม่โดนอะ มือจัดเขาบอกว่าดอนโชว์ VALORANT เกมเพย์แต่เราไม่ได้เกมเพย์เราบายสกิน นี่มาแล้วว่ะ โย ของคมในไอดีเวนดอลไกอาผมมาขายวะ เอา ไอ้ต้นไม้อะนะพี่ ใช่ ทำไม ร มัน อ ดี อะไร เห อ่ะ คมมาก ใช่เหรอต้นไม้อะนะพี่ ใช่แล้วพี่ให้เทียเอสเลย เฮ้ย TS เลยเหรอ เทียเอสเลย เมื่อวานของผมไม่คมเลย เดี๋ยว ซูมแชทเป็น200%กัน แต้มอาเราเยอะโคตร เพราะเราไม่ค่อยได้ซื้อปืน สีเนี้ยสวยสุดแล้ว สีแดงเนี่ย ไหนลองสิ ไม่วอร์มด้วยไปกดเดดแมทเลย จริง ว่าแมตช์จะเริ่มตั้งบ่าย ตอน สาม ที่คุยที่กินไก่ทอดได้ปะเอง สีเขียวชิค เอา
ไหนแล้ววะ รู้อ่ะ อันนี้แหละคือไลน์อัพในฝันของครูครับผมครูต้องการไลน์อัพนี้ฮะในที่สุดครูก็ทำได้ สีแดงมันมีอี อุ้ย กสีนะ ยินดี ใช่เหรอ ด้วยครับมีแต่คนรอดวันนี้ นี่แดงขาวนี่แหละ ยินดีด้วยยินดีด้วยใช่ครูอยากได้ลาบนี้ครับผม Match found. ใครซื้อเสื้อได้การ์ดพี่เอ็มบ้างไม่เห็นมีใครมาอวด คือถ้าเป็น ลยะ บีทชุดเก่าอ่ะ เออ พี่ว่าทารอน ไม่เลย บีทชุดนี้แม่งได้เซตมาแม่งจุดเปลี่ยนเลย เซตของดีนะ ติดทหารแฟนจะมีชู้ไหม ไม่มีครับเอาแฟนมาเกณฑ์ทหารด้วยกันเลยครับ Time in the world เดี๋ยวนี่ออกเซิร์ฟลง น้องได้พี่เคซีนี่ต้องอย่าอวดในนี้นะ ในนี้มีคนเกลือประมาณเนี่ย333 คนดูตอนเนี้ย เกลือประมาณ320 คนรอสุด พี่ว่าโอเนอร์น่าจะไปเฟก เกือบลืมว่ามีแข่งใช่ไหมน้องอิง หรือว่าเซิร์ฟอะ ในนี้รอตาร้อนใส่คุณอยู่ ท็อป 3ผมให้ โอ้ยลุงเบน ไก่อา เมื่อวานก็ไม่ค่อยไหวแล้ว บางช็ ไก อต อา ช้าๆแล้ว พ ลุง รา เบ ม นอะ อีกอันหนึ่งอะไรวะพิลูดออฟเคออส3 สกินเนี่ย ตึงเปรี้ยสุดละ นะครับ เราติดทหารแล้ว ลอง ฟั ล แล้ว งมา แปล ก็จะ ๆ เป็นกิจป๊อปนึกก่อน นึกที่ตัวเองใช้บ่อยๆนึกไม่ออกว่ะนั่นแหละ พี่รูดเนี่ยผมมีไอ้สกินไอ้นี่นะเว้ยไอ้ตู้ปลาตุงตบปัก อันนี้ยังไม่ได้แข่งครับ เริ่มบ่าย 3เฮ้ยไอออนก็ได้นะทีเอ Show me a target. No peeking Reloading. โอนี้มันกลางอะสำหรับพี่ Stand aside. อุ้ยมันจะเป็น Satisfied. Break you down. โคตรช้าเพราะไม่ได้วอร์มอะ Stealing sight. แบบว่าสติแบบช้าจัด Sentinel X Missed me No peeking Stopping fire. Up one of these จ้าเหรอ Microphone muted. ฮัลโหล Not enough. เรื่องผมมา ได้เลย Bring them down เอากล้าไม่ได้ดู พี่แดนเลยครับ Break you down. Get up มึงจะยิง Refreshing กูเยอะเกินไปแล้วนะฮะไม่ได้โฟกัสไหนเอาอย่างนี้นะ Reloading. Reloading. Here Yeah Reloading โอ้ Making cover. เนี่ยครับมันต้องวอร์มบอทมันต้องไม่มันต้องวอร์มบีทกับทารอนพี่ให้บีทครับบีทดูเหมือนจะพร้อม Drop มาก แต่ไม่แน่หรอกโกเนอร์ลั่นก็เดี๋ยวเสียวอยู่
Focusing. Goodbye. Reloading. Reloading. Get out of my way. เฮ้ยใครเป็นคนไทยเก่งเลยอ่ะเป็นคนละ Target down. That's a kill. นี่มันจะเดินไล่เดี๋ยวมัน Drop in a smoke. Where are you? Try again. เฮ้ยมาแล้ว Miss sight. โอ้โหไอ้เจ็ด Focusing. ไอ้โครบเนี่ยไอ้เจ็ด Have one of these. Breaking down. เฮ้ยมาแล้วของดีโอ้ Yata shot. แล้วสำหรับชนิดตึงShow me a target. เรนนี่พักครับ Eager delight. I'll find ไม่ได้ยิงเลยสัตว์ Start fire. Death makes 3. Target down. ดีจ้า No peeking. ไม่ได้ยิงจริงไอ้เฮ้ยกูยิงบ้างหาย Sorted. Have a kit. Focusing. Fair. Cutting their vision. Here. Catch. จริงบอกว่าแม่ง VCT 2024 กูได้ลงแมตช์แรกจะกดดันฉันน้องจริงกลายเป็นตัวโดนหวัง Distraction. เมาส์ไปไหนเดี๋ยวมาโซยก๋วยเตี๋ยวกันโซยเตี๋ยวแป๊บปิดกล้องโซยด้วยเพื่อความมัน VCT Deathmatch ไม่งคมอะไรกันขนาดนั้นครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนปุ่มพูดแล้วเพราะว่าน่าจะไม่ออน TS แต่ออน Discord เอาเมาส์ให้ว่างๆไว้เตี๋ยวต้มยำยังแซ่บอ่ะเปิดกล้องกินก็ได้วะแซ่บจริงแชทขอกินด้วย ร้านนี้สมัยก่อนไม่เคยทำแซ่บขนาดนี้นะ เหมือนเขาเปลี่ยนสูตรอะแต่ลืมบอกไม่เอาถั่ว ผมไม่ชอบกินถั่วในก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย ทารอนขนาดนั้นเลยเหรอ
Microphone พี่เขาให้ทาร activated. อนกันหมดเลยอะเกินไปหนุ่ม ดูพี่เปเปอร์ก่อน เยตั้งแต่มาอยู่ซีนี่ดูหุ่นดีขึ้นนะ เหมือนจะโดนบังคับออกกำลังกาย เป็นไปได้ ออกกำลังกายช่วยนะเว้ย ช่วยมาก ๆ เลยมันทำให้ร่างกายมันเขาเรียกอะไร มันตื่นตัวตลอดเวลา เนี่ยผมว่า หลังจบ VCT หรือไม่ก็พรุ่งนี้แหละ ไปแล้ว ต้องออกไปแล้ว อยากตื่นเช้าๆก่อน อยากนอนให้พอก่อน เพราะว่าถ้านอนไม่พอไปออกกำลังกายมันสูญเปล่า เอ้ยจริงๆจริงๆตอนที่ผม2 เดือนก่อนอะออกกำลังกายนี่อย่างระเบิดฟอร์มเลย ตื่นทันตื่นตอนเนี้ยนะ ตอนนี้เป็นไงครับพี่ ตอนนี้ก็ระเบิดฟอร์มอยู่ แต่ไม่เท่าเมื่อก่อน ระเบิดไปแล้วเมื่อกี้หัวระเบิดรัวๆเลย การเล่นวาโลที่ดีคือต้องวอร์มก่อนครับ วอร์มให้มันแบบ วอร์มบอทอะยิงบอทจนกว่าจะพอใจอะยิงไปเลยยิงหุ่นอะเพราะว่าเวลาเราตื่นอะเมาส์ที่เราจับลากหัวไปอีกหัวหนึ่งอะถ้าเราได้วอร์มหน่อยมันจะเหมือนร่างกายมันจะจำได้ เดี๋ยวความเคยชินมันก็จะพาเราเอง ถ้าไม่วอร์มบอทจะเป็นสภาพแบบเมื่อกี้แบบงงเข้าไปงงก่อนอ้องก่อนเกมแรก ถ้าใครตื่นไวก็โชคดี แต่ถ้าเกิดว่าวอร์มเยอะไปก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ตาล้า จริงๆ M routine ช่วยนะครับ ช่วยเยอะมากเลย ถ้าอยากยิงคมอ่ะ ไปหา M routine ใช้ ไปหา M routine แล้วก็ทำตามนะ แล้วก็ถ้าใครอยากแบบว่าไอ้นี่ก็ดูแข่งเยอะๆ พวกแบบว่าเกมเซนส์การตัดสินใจอะไรเงี้ย คอยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมช็อตนี้มึงถึงทำแบบนี้วะอะไรเงี้ย พวกโปรมันคิดมันทำเนี่ย ไม่มันก็บอกไว้อะเพราะว่า ถ้าบางช็อตทำแล้ว อย่างช็อตเวอร์ก็ทำได้นะ อย่างสมมติเล่นนีออนเงี้ย วิ่งกระโดดมาแม่งซัดไป2 หัวอะไรเงี้ยแบบว่าแล้วก็ช็อตตันช็อตอะไรเงี้ยช็อตจุกหลบแล้วยิงอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าเอาเพย์อย่างเงี้ยนะก็มีเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าจะแป๊กเว้ยลองทำไปเลย บางทีมันทำได้ คนเก่งๆยังโดนมาเยอะเลยไอช็อตเอาเพย์อย่างเช่นไอสวิงเนี่ยสวิงเวลาเราพลิกมุม เวลาเราพลิกมุมพลิกไกลๆอ่ะทำไปเลยบางที ถ้าติดไปมันก็มันก็ได้คิวอะถ้าเราแบบไม่มั่นใจว่า
ได้ช็อตเอาเพย์ด้วยนะสไตล์การเล่นน้องจริงเป็นอะไรที่รับมือยากเว้ยมันเลยแบบโปรมันเลยแบบโดนบ่อยไงอย่างบางช็อตที่ User joined your ไม่คิด channel. ว่าจะ ทัน ทำ ไหม นี้ ค แต่ รับ ก็ท ทันครับทันเว ส ลา วัสดี พอ ครับพี่เอ๋ยสวัสดีครับพี่เอฟ ำจบแล้วดิคู่แรกรอคู่ต่อไป นั่นแน่เสียงมันเลิกคิ้ววันเนี้ย กูก้มหน้าน้องอิงไม่ดูด้วยกันนะพี่เอ๋ย อะไรนะ อิง อะไรดูอะไรนะ น้องอิงอ่ะไม่ดูด้วยกันนะพี่ น่าจะ TFP อยู่หัวร้อนทุกโต๊ะเนี่ยบ่าย ขอบคุณคุณวิทูลนะครับสำหรับสมาชิก1 เดือนนะครับขอบคุณนะครับน้องนี้น้องจริงจะมา เหมื ล อน ง แบบ เล่นไหมน้องจริงลงครับวันนี้ ไอจะขึ้นมาสเตอร์ใช่ไหม อือฮึ ขึ้นไปไดหนึ่ง แล้วก็ตกมาไดสอง ร้อนจีเหรอ โอ้ทุบทั้งคืนอ่ะ ไอ้ลูปไดมอนด์นี่มันนรกจริงนะพี่ มันไอช่วงโค้งสุดท้ายมันแบบ ตึง ตึง ผมอาจจะดูไม่ครบคู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปข้างนอก เอ้าไปไหนครับ โอ๊ยไปดูคอสซิลล่ากับคลอง อุ้ยจองรอบดึก ป้าดูกี่โมงอ่ะ ไม่ได้ดู อ๋อ น่าไปดูเหมือนกันนะ งั้นป้าถ้าไม่มีเวลาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแล้วผมมาเล่าให้ฟังเป็นไงบ้าง อุ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบไปดูพวกนี้ โอเคไปดูแล้วกัน บีททารอนพีเอฟเชียร์บีทครับ มันก็ถามจริงว่าเชียร์ใครมันก็สูสีนะจริงอยากเชียร์ทั้งคู่อะแต่เชียร์บีทก่อนแล้วกันสวัสดีฟิลมูครับเอฟให้ใครครับพี่เอ๋ยให้ใครครับ บีทครับ คิดว่าบีทครับ เหมือนกันครับผม แพ้ใครครับ แล้วจิตบอยลั่นอ่ะ สวนครับสวนเหรอไอ้ยไหนเรามาโพลกันดีกว่า ใครทารอนใครบีทโพลเลย เซิร์ฟลงมาพี่วันนี้ ลงวันนี้ ว้าว นี่ ให้ ก็ ใครอะ มองความเห็นคนไทย แทน เลนเน่ เรนเน่ อ๋ออยากดูเยจะแชมเบอร์ว่ะ เมื่อวานแลสแม่งจับแชมเบอร์โหยังเดือดเลย ไอ้พวกแก๊งท่าน
อลอนน้องหมีเยน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ได้พักเป็นเดือนเลย เดี๋ยวไอ้ท่านเจอไอ้ท่าน เฮ้ยบ่าย 3แล้ว เดี๋ยวก็เริ่มแล้ว เอาว่ะ เยมผอมลงจริงนะเนี่ยพี่ นี่ได้คิดไปเองใช่ไหม กิมจิอร่อย เจ๊บอกโอ้มาอยู่เกาหลีกินแต่กิมจิกับผักกับเนื้อย่าง ดูดิ ผอมลงจริง เยบอกว่า โห ช่วงนี้ออกกำลังกายหนักเลยพี่ ดูหน้าโค้ดด้วย ยังดุโค้ดบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เปิดเสียงเลยนะกัน in VCT Pacific. And the international stages in particular, Zest was always a steady hand for DRX in the past. So I have no doubts that he's มู just ทีม gonna น่า kinda มูทีมน่าจะ march ดี right จัดอะ along with being a tremendous either initiator or Viper player is typically what he had played. I don't know exactly Team what it. Fleet is doing with him, but my guess is he's going to be Talon. playing a lot of Sova Viper or something like that, or you know maybe a Fade. เติมความฮาเข้ามาหน่อย My guess is on Lotus it's probably Viper. I บรร can ยากาศ but I think there's a lot to prove for him. But again, the thing about Zest in particular is his impeccable util แต่จิต timing บอย and นี่ lineups and น่า things ก like ลัว that. อยู่ He's always been Come really on. good with those. Hold mad. Definitely, you know, kind of filling some of these other roles in Yeah. the roster. And yeah, I think Got that's a really Thailand. great point. The fact that he's here as a bit of a revenge arc. เซตนี่ Did see DRX him เหร in อ that lift or Right. elevator Right. value, up against Stacks. Yeah. Shit. I mean, This นั่นแหละ to เล be ยให้ fair, I didn't เลย let ให้ him out บีทไง either, so I mean, Sure. it was equal opportunity for I'm แต่ not ปัญหา denying คือเดดล่าเนี่ยมัน this one I think is, you know, gonna มัน win. ห่างไปนานมากอะแต่มันจะ But ยัง for ไหวอยู่ whichever match comes up, I mean, when Lead versus Do DRX form. happens, that's going to be an exciting one for sure. But at the same time, just for Talon, we want to see this team grow. You know, they showed us pretty interesting stuff during kickoffs. You've got that Governor Neon coming through on maps such as Breeze. They banned it out this ยิม time. กายอ่ะ So it does kind of เจอพี่อเล็ก makes ที่ยิ you ม think that perhaps they've shifted things around. Maybe, you know, a bit more discipline throughout the board. Yeah, and I'm pretty curious to see how they're going to fit Surf in. I mean, เอฟ my บุก guess มือ is ทำไม he's เพื่อน maybe going to be a Sentinel of some kind or something like that. Ui He can lah. play a lot of different stuff. I mean, typically he was a duelist. That's what Ui his lah. most played agents are for Surf. But that being said, we know that Governor is probably still going to be the duelist, I assume. Got it. So yeah, but the big thing for me is going to be Cruz on that ideal. We'll talk about that in a second. And oh, it's going to be Retla on the Viper here. So they're going to switch Zest over to Fate. Makes sense, right? Zest is either playing Korea. initiators or a มา Viper. พร้อมแล้วครับ เดริยอนเอ้ยแต่มีเดริยอนที่เป็นคนเกาหลีอยู่เดริยอน แสดงว่าเซิร์ฟไปดวล Kind 1-1 of กับ comes โกเนอ in ร์แพ้ as นะ this Viper, which is, you know, a little bit of both, a bit of a ต้อง Sentinel ไปเล่น controller as Sentinel well. And on a map like Lotus, where you นั่น can น่ะ defend so much, หรือ and ว่า เขาบอกว่า so much ใครดวล map, ชนะ it ได้เล่น definitely ด้วย works out great. My ใช่เหรอ concern would ใช่ just be scary ไม่รู้ and จริงเป how ล่า he kind of plays along with all of this because, you know, we'veแต่ seen a lot of Gwendolen things from เนี่ย before, and he tends to
want to go for เอ้ย those clutch เย่ได้ไป moments. เล่น He ดูลิ loves to be the hero that นึกว่าเย่จะไวเปอร์ steps up in all these, you know, because he's the odds good at moments. it. Yeah, he really ปัญหา is. และเอกระโดดเลสพิวหรือเปล่า All right, well, man, I'm really เฮ้ย ready แต่ for this ในแรงค์ here เห็น matchup, เยเล่นแต่ but เลสเลยนะ there's a lot more going on underneath the surface here, so this should be a really good Lotus to kick things off. That's gonna be huge as we head over Big onto the time. map. ไม่ได้เห็นในซีนแข่งโปรนานแล้วไม่รู้มาจากทีมอะไร Lotus is แต่ Talon's เมื่อก่อนก็อยู่ map ท็อปสิง pick. คโปร์นะครับ Whoever picks ผม up เชียร์ the ใคร first, ผม you เชีย know, ร์บีท of ครับ course, gets an easier for นั่นแน่ momentum moving forward. เชียร์บีท So แล้วกัน for ตอนนี้ now, I mean, Asian composition-wise, it just looks kind of, you know, default. Nothing too surprising. Yeah, It's more yeah. the roles and who's playing them. Exactly. And so that's kind of the interesting thing that you know we ติ were ด trying to ฮะ allude to during ไม่ the แน่ interview ไม่แน่ because we weren't exactly sure how it's ทีม all going to shape ทีม up. สองทีมนี้มีคนไทย With ทั้ง those คู่ครับ guys, we're trying to get into the map. Just it's taking a little bit longer than we expected. แต่ทารอน This is คน a good ไทย opportunity. 4 คนปะ This is a ใช่ good วะ3มั้ง opportunity. I want to talk about Cruz as an ideal. 'Cause he's 3 หรือ 4 วะ ครู generally จิต done a บ lot อย in the past, you know, Serve and then last year it was kind of bounced around between some of the different players. โกเวเนอร์ Talon คน tried ใคร to วะ go with Lenny to start this year. Didn't seem to really fit the way they wanted it to. ชื่อไม่ออก I like Cruz. You know, Frost has talked about it in some of his interviews that Cruz is a great leader. Totally agree. ได้ดิ Cruz เดี๋ยว has จัด so much ให้ natural personality and charisma and things like that. And also sometimes, you know, I don't know. แบน if it แบน doesn't really fit 3 his style when ไท he's ย on an initiator here, but he's kind of one of those players who's happy to lurk. He's happy to kind of call for the rest of the team and then แบนบางทีมันก็ลั่นมันก็โหดจัดเลย บางทีก็หลอน that kind of style from Cruz, but ต้องดูว่าแบนจะลั่นหรือแบนจะหลอน ทุกคนไทยไปเยอะจังอะ or controller, right? So he can flex around a little bit and still have a ton of impact. I mean, that's definitely what I remember the most from Cruz. A little bit of shout-outs ไปเปิดเดมอนอีกป่า Thai ป่า streamers, Boomer Alpha as well. Yeah, Cruz has definitely been one of the Yeah, yeah. highestครับผม players that we have in Pacific. Not always given the moments to shine, though. I think that's คุณ one นี้ of พี่ the เอ๋ยให้ things บีท that ใช่ไหม surprises at times. ไอบีท But back ใครให้ in ทารอนไหม Session, he was that guy to clutch things out, เต้ especially. เต้ Or make some interesting ครับ calls as สัก well. ป่องไหมหน้าขาวสักป่องไหม Looking at how โอ้ the โห teams are setting แต่ยิง them, ว่าสักป่องเจอ themselves ปลา up. นี่ Carry ไม่ได้ on now. ถึงแป้งอ่ะผม As kind of โอ้ society, สักป่องละ kind of one of the easier shifts Nát that banh you lên see đi qua with bà. duelists who are คืนนี้เลยไหม try a Ui. different agent ป้าป๋า type, คืนนี้ and ผม it ไม่ is ยุ่ going ง to แต่ be เมื่อกี้เต้บอกให้บีทนี่หว่า seeing it. He's all บีท alone บีท versus, นับเวลาให้หน่อยครับพี่เอฟ potentially a ห้า touchdown. สี่ So, สาม pressure หนึ่ง gonna be put down. ศูนย์ Let's see if, อ้าว เก้า เดี๋ยว แปด กูพอส แปด ได้ เจ็ด ทำไมดูสามช่องไม่เหมือนดูคนละ เออ จอ ได้เท่ากันแล้ว Mound control, maybe a little bit more space ใส่ pushing แว่ in. นก่อน We เพื่อ can ความมัน see the ในการ movements coming อัต in รส from นั่น calling แหละ for เยมาเก็บแบบ Matt. เก็บเสียงล่อ now Blade gonna be ปลอดภัย raised. เก็บจริงแล้วกัน Saw in the pre-match interview with Legia, he will be playing duelist all day. And on Lotus, แน่เปิดประตูรอไป I ที can นึง see เชิง some ยัง teams นะ thinking about a jet on this map, but certainly ไอ้ Red เชี่ยหน้าเยมันจะอยู่ในจออยู่แล้วดูดิ Duelist for Shit. a whole bunch of reasons, especially with so many corners to clear, and you got those extra paint shells. ขอย้ายเป็นหนึ่งเดียวกับเลสไง Shells are, I ไม่ think, ตอน one โด of ด the biggest factors too, especially if you're on the defensive side Thằng coming bò. into Rumble. But เรียบ another ร้ big อย question ไอ้ that's ป้อม on all รายของ of มา our ก่อน right now is กดดัน ไก่โอ๊ก back. I On hope this so. duelist role I right truly now, hope yeah. so. เฮ้ย I mean, that แล้วเอา would be อินโฟ just จาก so วอน much เนอร์ fun และ to see him back in his element. Look เฮ้ย how close เอ้า โดนพลาด Governor is here. แย่แล้วอ่ะ โอ้ Very backed โอ้ off, yeah. โอ้ด้วยโอ้โห ยัดทุกอย่าง ใส่ ใส่ ไม่ กั ได้ น ยืดเส้นยืดสายไงแล้วยิงขามานะ Really เมื่อย diligent เส้นยัง start ยึดอยู่ time, เมื่อกี้ yeah. นะครับผม They're not, you know, kind of going hyper aggressive. They're clearing utility. They're trying to work the map. เฮ้ย Make บุก sure ไหน you ก็ดู really ยากเลย spread out for this hit. I do too. แล้วเลส Playing โอ้ for โห Rumble. มาว่ะ Now we head into the โอ้โห side. แล้วโดนระเบิดไปก่อ มาถึงก็ น เอาไป1 5กันเลย Matt, ยู he did get secure the kill on serve. เย่ โอ บอก เค ให้ อยู่ มาระ โอ เบิด เค ใส่ อยู่ วะ นี้ Trying to เย่บอกว่าเฮ้ยฝั่งเลสฝั่งข้ามปาระเบิดมาจาก A opening up the doors. They're Clear running out of card. time. 10 seconds 10 left. seconds left. We've got to make a That's move, it, we- fellas. ได้ I think วาง Cover up. Talon needs to try to contest this as much as they can. All right, 5 seconds. เฮ้ย Two. ป้า Spot finally going down, but at Ôi, what nè. cost? Zest's the last one Không gặp alive and Ben. has to clutch this one out. Only got a ghost in his hands. His teammates Ôi. have completely fallen. Heads Ôi, have Ben. been spotted. Đi con and mà all ơi. trying to toss in some right clicks. If he can get a headshot onto Cruz, that would be it. เฮ้ย Oh, he does. ของดี Flicks upwards ว้า like วจัด that. คุ้ม Cruz ค่า tried to ตัว go บ for อกเลย the วิน hop เหลือ to 12 อ่ะ 12 HP. วินนี่ Not คุ้มค่าตัวแล้ว landing a single pellet. ไม่โดนเฉย What a start for Zest here in his Oh. return back to VCT เอลเอส Pacific. หรือว่ายิงไม่โดน Free มา K clutch. He's น่าจะ good. ยิงไม่โดนเมื่อกี้ I think จังหวะกระโดดไง people are, ไอ้ you know, ศูนย์เล็งมันยังจูนไม่ดี understand that. A lot of โหโดย
ยอนนิ่งจัด I see on social media and the like is that มียิ้มด้วย Zest ยิ้ม is ด้วย a really ยิ้ม good player, and they're right. Like he is one of my all-time favorite players to watch. Look at that, the fist bump,
Big on smile my from แต่ him. มู You ทีม don't ดูดี usually นะ see that ดู much ยิ้มแย้ม emotion กัน on Zest. He is แต่การ generally ก้มหัวหลบ pretty นี่มัน even ช่วยจ keel. ริงๆเหรอ เอ้ย ไม่ มันเป็น ชัวร์ อดีตนักแข่งพอยแบงค์อะไรตัวนี้ เอาเหรอ Impact already ใช่ แบงค์มันช่วยเหรอผมรู้ว่าช่วยแต่เคาน์เตอร์ and it just พอยแบ fits งค์ช่วยอยู่ well into the entire bleed playstyle. If Scary ผม is นึกถึง shot SF อะ calling ที่ as มัน well, this ก้ม is หมอบ really หลังกล้อง interesting. They're playing เอ SF พอยแบงค์ก้มได้หมดเลย getting a feel, getting an idea for how พอยแบงค์ talented เพลเยอร์ their bro defense is set up across the entire map. Yeah. แต่ใน And VALORANT they're ไม่ช่วยปะ really โอ้ making sure they take their time มันจะ น่า ไม่ นะ ช่วยนะ against ช่วย the ไม่ Bleed. ช่วย It is all นิดนึง collapsing for the side of Talon and a pretty hefty มินนึง investment อะ for Bleed, 3 Bulldogs and a Vandal for Zest. I guess คือ Zest เกม gets มัน the ช่วย right หลาย to เกมนะ แต่ว่าเกมที่เห็นผลมันมีแค่แบบ And SF yeah, it's พอยแบงค์ it's really, and this is no pun intended, scary to think about going up against this Bleed team in clutches. I mean, Zest อัน has นี้ always การ been โด good ด against เฉียง เฮ้ย international events. He's been เอาวะ very powerful. ไม่เปลือง อะไร ไม่ วะ เปลืองบัตแพ็ก Scary is scary. ถือว่า He's ซึมซับวิชามาดีครับ Scary is a clutch god. แล้วเพื่อนกระเด็นออก Yeah, you have to think that he's got something in the tank still, no doubt. And Darion has been very, very good on Duelist, so certainly มาครับ on ดู Killjoy, วิ you นิตครับ expect him to be strong. Yeah. I mean, Retla's the only real kind of question ทำไม mark ไอ้มุม for me, นี้ but, แม่งผม you know, you're มาล็อก probably ที่ไร a little แม่ง more familiar with his game than ตาย I am, หาตลอด เออ having seen him in the รู้สึกจะ MGS เฮ้ย อ๋อมีคนล็อกให้ yeah. He's still อุ้ย able to pull off some of these moments as อุ้ย well. อุ้ย มีมากกว่าหนึ่ง Definitely capable. ไปดีกว่า สอนเรียกความมั่นใจ As a team, as a whole, Bleed, you know, having the influence from Lagia as a coach, I เข้า think ไป that's one of the เอา biggest แล้ว things เราล่า they กระ do ต่าย as กระต่าย well. มีปืน That's พก why they ไม่ take ค่อย so น่ากลัว much เท่าไหร่ time because they're very careful, เย very ตาย เย decisive as to how they want to approach the map. remaining. You know, they don't go in blindly. They don't go in for these just เพื่อนอยู่โคตรเยอะเลย เพื่อนอยู่4 คนข้างหลัง So, of course, pissed around going เกม that แม่ง way. พีดิกเย A lot ตาย of เลยอะไร space แม่งก็ลง being ไปสิ้น taken, a lot of space being granted by Talon right now as well. But as we move over into the third round, the full buy coming up, only one rifle lost. เยบอกเบ็ดกูเลยเบ็ดกูเลย Both sides gonna have a เพื่อนมา4 คน I think. Yeah, no doubt. And, you know, you get to keep all those Bulldogs and the Vandal here. Enemy Retla remaining. having some pretty big impact in this anti-eco with 3 kills of his own. But yeah, I mean, they're taking their time feeling things out, and then they're able to get pretty deep, cut off those angles from the rotates towards spawn. Don't really give those classics much opportunity to do much. Now, Governor อุ้ย trying to contest อุ้ย the front of 8 ไอ้ท่าโดดมัน a ต้อง lot เท่ด้วยวะ on this map where teams want to make sure that they take control. Ooh, Ui. Double, man. ไปแล้วเย fantastic. โดน Great ป้อ way ม to start things off. I think Tìm that's quan something trọng that trai. Talon's been looking for a while now, especially with Governor trying to ไป push โฟกัส out. They want โฟกัสเสียงป้อม to disrupt Bleed's นี่ทำไม อุ้ แบ ย น แบงค์เก่าจัดตอนนี้ นี่ไง อุ้ย เก่าไปหน่อย ย้อน a ล็อก little bit too much. Darren punishes him. คอมโบไก่โอ๊ก กูเดินต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ผม Is it alone too? Darren just จังหวะเซอร์ไพรส์ gives him the old 1-2. อุ้ย เห็นข้างบนด้วยเหรอ That's, โหดอยู่เนี่ย that's amazing. And now you give yourself a man advantage as Bleed off of that double kill. I don't mind the idea there from Cruz. It's just Darion. You know, we know he's very cracked. Like, we've seen it. เหมือนจะ So, โบนัสลาว not แต่ทำไม missing a beat. ปืนดูไม่ค่อยโบนัสเท่าไหร่เลย Toxic สำหรับ B Crew goes up, Util comes out, and an open A site awaits Bleed if they kind of just keep making their way forward. Very uncomfortable to be in Talon's shoes right now. I mean, you're just playing on defense. You're sitting down. Bleed not making a single peep, Ôi, not lắm bạc a ở bên ấy. single sound across the map. Only down to the last minute, last 40 seconds is when they start to go up. And if you're Talon at that point, I mean, you just have to catch Ending. up and go in for the retakes. ดูเหมือนจะ I เซ think ฟ that's ปะ why Ban starts to peek Không out a qua. little bit as well. Placing sentry. เซฟละ No doubt. This is going to be pretty challenging already with your decision making as Save. Talon. I mean, I think you just save here. วินหน้าว่ากันต่อ Because the money, because you have to go all the way across the map, they have, you know, the complete freedom to set up however they want in their post plants. I wouldn't mess with this. I call for the save too. I think this is 100% the right ถ้านั่งเซ decision. ฟมันสุขภาพดี It's จัง unfortunate, but you kind of had to gamble after losing that early man. จอ and ก็ like ไกล you ด้วย said, not much being given by Bleed in terms of information. So well handled here by the side of Bleed. And ด้วยลิ้นมันอย่างนี้แหละครับ ถ้าเป็นฝั่งบุกแม่งตัวตาย can't fault them. It's a little bit of an ถ้า adjustment. เปิดได้ here, แล้ว I ได้ think. คิวก็คือโบนัส Mathematically, yeah. It makes a lot of sense for Talon to save up, play the long game. I will say Governor is 1 point away from his showstopper, so that could be something that they will use in the next round to try to sneak around away from Bleed. But at the same time, Bleed being a very versatile team, although they are playing slow right now, I would not be surprised if they suddenly decide to go in fast and heavy. Looks like it with the way they're set up. This one looks like they might be expecting that contest towards the front of A. You know, Governor's been diving in ahead of the rocks there, and so they might ชอบตอน be ที่มัน trying ชอบ to ตอน set ที่ up แชทมันแซวเยใน a การแบบว่า counterplay,
But this ไอ้ตรง time กลาง you don't see พอเยยิงได้1ตัวก็ใส่เลข Over 1 on that แท side น of the map, there's a เย three stack over towards Mound, actually. So yeah, they're just เอา jumping เอา right ตัว in, A ออก clear that แล้วก็ใส่ space. 2 ใส่ 3 ไปเรื่อย Gonna be, probably a little bit happy that ตอนนั้น they're มัน not หนัก getting จัด much contact early. Just how well can Van and Surf hold this down? Oh, this it's just a game of strats. I mean, you're absolutely right, Paperton, with the fact that they're trying to contest Rubble. Now they've gotten a little bit more space. เฮ้ย Aiken is certainly underway, and look at how patient they are with this as well. Talon feeling unsettled, they push out, they peek out, they get a player taken down. Off of that, paint shells have been committed. เจเยมันจะสิงจออยู่อุ้ยคม Certainly holding his นึกว่า ground. ได้2เมื่อกี้ Some shots going through though, and it's เกือบ gonna ไล่อัพ be เป็นตัวหลัง steps เกือบ up โดน forward. Jit Boys takes him down. มาวะ Try to set โอ้ย away จิต and บอยวับ save ขึ้นไป Red สมองหมด Level พอดี able to catch him though. อารัก โอ้ บี้ เลยเมื่อกี้ And as the skirmish starts to settle, you've got a player coming up from behind. โอ้โหแล้วกู Governor โดนกดดันจัด might just be in for a big opportunity. Not unless เอา Redless สเนก stuffs ใบ him มา out ไล่ though. Spike should be planted pretty soon. It feels like Miente. Retla might have a read on this. They know the showstopper is going to be online as well, so they're trying to ไหลเนียน spread อยู่ out เนี่ย and โก see น if เนอ they ร์ can play for a กูทำนี่ trade. เขาเช็คก็ดิ I think แต่เขา Retla's เห็น got this red. Angles. อุ้ยแกล้งหลอก Watch for top spot. เอ้า Redla แล้วเพื่อนซวย as the first. Pink Shells ไอ้นี่ either out งงอยู่ back. Goes เฮ้ย in. โอ้โห Showstopper สแกรี่ animations. He's gotten stuck in it, and Scary will be able to burst him down mid-flight. 4-0 to start for ถือ Bleed. ว่า That's a nice attempt ว่า by เมื่อกี้ Governor หลอกได้ to ผล sneak underneath the noses there. ก็ดี Follow แต่ว่า that แกล้งตัวนี้ inside wall. Retla, it took a little bit longer, so Retla kind of Boom. thought, okay, maybe he's actually coming from spawn. อืม Yeah, วิ the ลุ้นอยู่ animations there took a little bit longer than you would like ต้อง if เสียงเก you're ม a นิดนึ Raze ง player. ก็ดังแล้ว that นะ way. ตอนนั้นนะ Unfortunate. เดี๋ยวนะ Yeah, โค้ด that's โค้ด kind บี้ of- แต่คนเมื่อกี้ that's ใคร kind แอสซิสต์อะ of the thing about ตาม Raze ไม่คุ้น is เลย the timings, like the internal timings with her utility is a little bit tricky to learn. Even for the best of the best, sometimes it doesn't quite come out, in the way that you want, right? Like you want to be as fast and furious as possible. Yeah. I mean, the idea is there. That's why he went in for the satchel peak, but Showstopper is what it is. Bleed off of that round. Previously they were a little bit more decisive into A. Now taking things slow again, anticipating pushes out from Talon. Talon's gonna have to learn their lesson pretty soon that you can't go in for some of these one-on-one duels ติดทีมไทยด้วย against Bleed and walk away for free. ไอ้สโมกสงสัยนี่แม่ง It has been mostly going Bleed's way. นี่เรามีข้าวหลามแบบว่า So ขนาดย่อม far, Ui. Talon on a weaker buy. Shorty เขาทามมิ่ง Cruz. Shorty for Jib Boys trying to hold this angle. Ui, Very ui, unready. that's- Just barely gets away with it. Decent punch coming up from Jit Boys, but that's the site lost. The rest of them are gonna have to retake. They've got some shorties, some sheriffs, but yeah, it's definitely not a fight that gives you an advantage. Well, Shell just trying to Mumching deter the soi fight chan for le the time being. อุ้ย Shorty off-angle positions, but easily dealt with by Scary. Incredibly impressive. ทะลุได้เหรอวะ Yeah, ตรง I นั้น mean, Bleed looks clean in their individual mechanics, that's for sure. Elbow poking out, trying to find some damage, but เยมันจะเอามุ some มแค่นี้จ utility ริง to keep that at bay is Zest and gonna hold their angles. เพราะทีมบีทเป็นคนเนปาลครับพี่อะไร Angle. อ๋อ First, unfortunately, not favoring Ye in that moment, but still, Pan. so far so good for Bleed. Talon แกรี่ just คนไทย trying ครับ to เยอเมริกาเดยอน take whatever they น่า can จะ get, สิงค but โป you ร์ know, pretty soon just gonna have to เดทเกา die หลี to this spike right เป็น now. ล่าดไม่แน่ใจ Yeah. I think that's your best play here as Talon. Don't give them any more ults. You know that Zest is close. Retla's not far แบบ away. ทารอนด้วยโดนไปห้า Like to delay that as long as you can here. ต้องได้สัก Plus สี่ Van อ่ะ is gonna get his pit off แปลกปลุก this, ไม่ so เป็นไร yeah, สำหรับ this ทา is รอน absolutely, อ๋อบี the right ต้อง decision แชท for ไทยเริ่ม Talon ยัง เซตเก้าด้วยเหรอ่ะ in, making the best of a bad situation. เซิร์ฟคือ ทำไม น้องห เซ มี ต เห โด ร น อ บอม ใช่เหร ตา อย ด้วย But we've seen them already in a couple Oh, rounds I'm have a- to do that right I'm whack, gonna- and that's gonna force the timeout. 100% Frost is gonna have to get in here. 5-0, something needs to ไอ้ change up. วาโลบอกอันนี้สิบคนนั้นอยู่วีฟมาตั้งแต่ Incredibly 2022 talented team, incredibly talented players all across the board, but with the way that Bleed are approaching this map, it's very unsettling. I almost want to just not cast at all for the first few seconds of the round, and you just listen. You don't hear all too much. Maybe they, activate some of the rotating doors. And if แล้ว you're ทารอนฝั่งประเทศไหน just defending on the site ทารอน alone, จะมีไทยอยู่ and that's all you 3-4 คน hear. นะครับแต่ว่า You don't know what that means. It's a horror movie, yeah. มีต่างประเทศสองคน It's ตอนนี้ like, are they in here or not? Like, are they in the house with me or not? I don't know. Is the phone call coming from in the house? I'm not sure. And then you're the first guy that I'm gonna go and investigate. Yeah. And then, ดูทรงแล้วบี yeah, 2-0เลยอะ that's what happens. ตึง
I mean, I think it's just impressive the diligence from การตัดผมเลยครับผม something that I really like to ว see อร์ม from ก่อนวอร์ม teams, ก่อน and I เดี๋ยว think it's ต้อง part ดู of ช่วง that กลางเกม EMEA style that Yeah, Lagia Lagia. probably brings, right? Like where he's making sure that they're feeling the map out, trying to find their best opportunities. You know, they've been good at clearing some of the early killjoy utilities. ปล่อยไป things like that, like ทำหลังบ้าน turrets เต็ม and ตัวปะ stuff. So, not, you know, I haven't really seen much impact from Talon in terms of their agents' abilities. There's been some good Yeah. moments with the guns, but outside เขานั่ง of อยู่ that, ข้าง there hasn't been a ton. Yes. Hopefully this timeout will right that ship. We've seen those trades coming out from, you know, ได้ครับ Cruz, คู่อินเกมครับ some anchoring from Surf, Van getting some of these first picks, but then he gets traded out really quickly. อ้าวเนี่ยเมื่อกี้มันดูอ๋อ On เน็ต the other hand, I mean, that means that Bleed are doing such a good job because you've got Scary with the shot calling. You also have เฮ้ย เฮ้ย Zest with the Oh. information gathering, but right Ui. now, look at the กลับไม่ได้ adjustments. กลับไม่ได้ Setups have changed up, and Jit Boys with a bit of an off angle catches off Yay. Yeah, that was smart stuff there from Talon, knowing that Sheer bleed, showstopper was bleed. coming. So they show a little bit of aggression, get it baited out, get it sent in towards Jit Boys, but he was เท่าๆกันครับ close enough แต่ to เชียร์ that บีท box มากกว่า that หน่อยหนึ่ง Ye couldn't really find a good angle. Back to 50 patience. เอาง่ายๆประมาณ4-4-9 กับ 5-1นะ Talon now trying to adjust to Bleed's pace. If you're gonna เซตคนเดียวกับ try to DIX ครับ counter against คนเดียว us, กัน if you're gonna wait us out, we're gonna do the same thing. We are on defense. You're the ones who have to plant the spike. Yeah, I mean, Scary does have his ult, so we could go for a look-see. Maybe check spawn for positioning of Talon right now to try to get a better idea of where their forces are aligned. But for now, Bleed is still playing very, very slow, trying to work their way in towards the base site. Now it's going to be delayed by 30 Van seconds with these snake bites. Wow, well timed. 20 seconds remaining. Bleed has to push forward. There should be a paint shells available for, no, not quite, not for Governor. So plant will go down โอ้โห practically for ต้อง free. แผ่น Darian เกี่ยวกับ has แผ่น his โลก Nanoswarm set up as well. This is going to be a tough retake for Talon. Face your fear. เซตบอกไม่ยิงให้กูเลย Makes things so difficult. Look at all those tethers. Getting them back. Cruz gets one. เอาว่ะ Great. นับหนึ่งแล้วป่ะอย่างนี้ Just making use of Nắp their đừng ý. angles. power พอด Watching Mà out là for khắp. Bleed, trying to thread the needle. They've managed to take down 3 players, 1 left, and that's going to be Darren. He does have the nanostorms, but they can shoot them away. Pops off the first one. โอ้ย Van just วิ peeks out. Goes in ฟอ for ร์ the เรท 10. เลยเหรอ นับหนึ่งกับฟอร์เรทด้วย First round on the board. Yeah, so สวัสดีครับ timeout works a treat here for Frost and got them really มาแล้ well ว set up for that round. มาแบบ mentally. ฟอร์เรท You know, again, caught that ไม่คิดว่า DIX จะปล่อย showstopper, เทรส useless มาจริง essentially. You know, Ye there thinking the showstopper, you know, okay, it probably cleared that angle, it actually hadn't. เจอว่าไหว Then they're able to find some really good ไม่ไหว crossfires trying to get back onto B. So really smart, disciplined play there. นั่งดูอยู่5 From วินาที Talon. If แปลก you're เลย not going to be able to kind of win those early มัน on duels แมป like บุก we อะต้อง talked ดู about, สักครึ่งห then นึ่ง you ก่อน can play back and start playing as a Okay. team a little bit more. ถ้าได้ play 4 for วินนี่ retakes, ได้ see if ลุ้น you อ can ยู่ get that going. ใช่ไหม Do it 4 now. วิน They've น่า got จะพอ ต้องได้ balls 4 to วิน move. ได้ Really just Yang catching tầm and xỉ. shooting. And that's why เต้ the ว่าไง timeout ครับ from Coach ทั Frost ศนค really ติ เอา helps สั้ them นๆ so กระตุก much. ของผมเนี่ย ปกติ อ๋อให้ผมครับ And adjust Bleed's เอาแค่นี้ pace ก็ฮาแล้วนะ now. พี่นะ It's on to Bleed to try to dictate the pace again once more. They've had these strong ผมคิดว่าบี openings. ทครับผม Talon trying Ôi. to catch up. เพราะว่ามันซักสะอาดดี ผมไม่ค่อยชอบพวก Now you've แฟบ got the เฟิร์ฟ Viper อะไรเงี้ย split up around C. อ่าดีนะที่เลย นี่ ใช้ ด ส อก ไลด์ สองดอกสองเป็นไง Snip out ไม่ใช้สไลด์เลยนะ ตัวสไลด์เอามาซักบ้า He's good. เฮ้ย now. เขา อุ้ย ก็ใส่เลย เฮ้ย เอ้า Ow. เรียบร้อย He saw the tracer rounds go through, but as Ye sidestepped, the adjustment wasn't quite there for Ban. So Viper's Pit dealt with. โอ้เสียหายจัดช็อตนี้เสียหายจัด Into the seaside Ui. angles favoring Scary as well. แล้วไป Bit of a nightfall sent อื through, but it doesn't ม quite ติด connect. มา Jit Boys has to เก fight ตไว้ back. อยู่ ไอเสียงประตูที่แม่ง Scary. Then the adjustments Lò coming nhỉ? out from Bleed. เปิดกันมันเลย They rotate over onto B. Cruz has to play catch up. เขาถามว่าใครเป็นคนไทยบ้างครับ Play there พวกเราไหม by Jit Boys. พวกเรา พวกเรา พวกเราเป็นคนไทยหมดเลยตอนนี้ Dodged that nightfall and was ready for it. Got ahead of the paranoia. Now Darian ที่อยู่กัน out in the open 3-4 คน Cruz. คนไทยครับ Right. สวัสดีครับ แปลกๆว่ะ Back to a 2-on-2. เฮ้ย เราจะโดนเขาด่าไหมอ่ะ นั่นแหละไม่ โดนดิพี่ Of where these players might be positioned. มีจิตบอยนะ มีเซิร์ฟ มีครู Them as well. Ye being down to low HP, Jit Boys สแกรี่ deals with him, คน makes ไทย quick work of him. อ่า Onto the next เกือบแล้ว เกือบแล้วที่ไม่เฉลย โดนน้องเขาเล่นแน่ โอ้โห โดนน้องเล่น And Cruz นี่ครับมีคนจะเล่นแบบป๋าด้วย off of contact. Talon picks up their second round. กำลังนึกภาพพี่ไอโดนเล่นอยู่ Cruz wins that battle out in the open เอาว่ะ and then is able to นับสอง ต่อเนื่องต่อเนื่อง that jump peek. Yeah, you're right. Fantastic. Fantastic from เจอ Cruz. ภาพมาว่ะ
Another thing โช also, ว์ ลองดู Jit Boys had that move on towards scary. I mean, something คนไหน that, มี you น้ำใจ know, คนไทยครับอันนี้ผม maybe ยืนยัน not so much Jit Boys, but for the Thai Valorant scene in ป้ามีน้ำใจหรือเปล่า มีอยู่แล้ว this is ผมขอสัก Let's go 3,000 ได้ไหม Scary Cruise. ขอนะ ไม่ได้ยืมที่ไหนฟังให้ดี ขอเลยไม่ต้องยืมให้ดราม่าด้วย ต้องสตินิดนึงนะว่าขอกับยืมมันไม่เหมือนกันนะ ต้องแยกก่อนตอนให้ Absolutely. You know, there's a lot of interesting storylines for players wanting to kind of อุ้ยเอาว่ะ revenge and a jump เฮ้ย เฮ้ย right there to pick up Ow. a couple. They're just swarming into spawn. สแกนสวยจัด One heck of a โอ้ skirmish โห of ไม่ให้เล่นเลยอะ out of C อุ้ย B, and Ben is the one แก้ตัว that gets Momentum all เลยอะ heads. A quad จังหวะนี้แบงแก้ตัวครับ 3 rounds for Talon. That's a great change of pace right there. They've been showing a lot of patience, a lot of kind of, you know, backpedaling, trying to play a little bit more of a control ยิงตัวที่ style สี่ this มัน time กระด around. กเลย They're just like, nope, we're gonna flip the switch. We are just going to use your kind of ทารอนมาแล้วว่ะ game sort of calmness and quietness against you. Great call from Cruz. I mean, the combo, first of all, for I presume it's going to be Cruz as well as Governor. The way that they pushed out that way, he knows his plan worked out. That's like the best feeling in the world as an IGL. Actually, like, yeah. yeah, when, So when your plan just works satisfying. that เย่ well. สิงจอ It's like chess, and you're like, aha. เหมือนจะดิ้งแต่ก็ไม่ดิ้ง ไม่ติดขอบพอดี Towards slow plays though. Bit of a delay coming out from Ban. Senses a bit of pressure just around the mouth of B. But now some ults have come into cycle for Bleed. Lockdown in a Viper's Pit, so some big tools to work with. Although Serve only one away from a counter lockdown potentially if he can find a kill. So for now, we're back to kind of the old Bleed style. No aggression early from Talon, but doing a good job mirroring now. They've kind of, it feels like Cruz has now kind of got a pretty good read on how Bleed is using their utility to check for things to move around the map, and he's reacting to some of those ป้า problems. บิมมันวันเวงอย่างนี้ได้ไหม Trying to make sure that they're checking to see if they're อะไร going นะ to บิมมันสมมติว่างเวแบบโอเมนได้ไหมตรงเนี้ย ถ้าตรงที่สโมกเมื่อกี้ไม่ได้ Very careful. แต่ถ้าตรงซีลองตรงนี้ได้ อืม This ที่เพิ่ง really ผ่านมา is like a 2,000 elo มี high ศึ level กษา chess Seconds match left. You should run. between both Yeah. IGLs, both teams โค right ตรตึ now. งว่ะพี่เอ๋ย คือมืออาชีพ Lockdown วันนี้ being committed มืออาชีพ as เลยเหร they อ try to อาชี capture พ the C site. เฮ้ย 20 แล้วมหาสง seconds กรานต์นี่ remaining เข้ารอบ and หรื they อ have ตกรอบ to commit. Look at what's happening on the map though. Van as well as กล้าเหมือน Cruz trying to pull up a bit of กาจะรักไก่ Governor might not be able to แต่ anchor, ไก่เยอะไปหน่อย but กาจะรักไก่แต่ไก่เยอะไปหน่อย forward. Not sure what Governor was thinking there. That was บอกเขาไปว่าแชมป์ and I like the way they stagger these ults, get that lockdown early, get the Viper's Pit down. ไม่เราอย่าไปบอกว่าโชว์แมตช์สิเราแชมป์ก็แชมป์ อ๋อแชมป์ Traded by Darion. ไม่แล้วลงไหมฮะแล้วลงไหม Angle being held by เอาแบบ Scary ไม่ as โชว์ไหม well, takes down Surf. No trades to be found ไม่ right ได้ now ไม่ for ได้หรอกครั Talon. บเป็นโจแมท โอเค It โอเค says if you're gonna Jump play the shot back. retakes Okay, game, okay. then we're just gonna play our post อย่า plan พูด game. แชมป์ก็คือแชมป์โชว์แมตช์เลย โอเค And แชมป์มาสงกรานต์ side. ปกติก็แชมป์เหมือนกัน Individually try peeking into some of these Hello. angles and Hello. positions and find Hello. them. เฮ้ยเซนเป็นเห็นปลายปืน Arrow peeked to the Viper's pit though, and Oh. Zest just takes ผม him ส่งบ้าน down. เหรอพี่ขอโทษ เฮ้ย Cruz now trying to take his place, but time is running out. Easy work for นี่ Retla ขาด as Bleed หวาดเสียวเหลือ comes เกิน back in with นึ the กถึง 6th วิน win. นั่นแหละพี่เอ๋ย Andอะไร as good as the ขาด last ไอ้ภู couple ไป of คน rounds have ขาด been อาร for อนฟิล Cruz as an ไม่ IGL งั้นครบ for เลยนะ Talon. This is a อ๋ good อ round here for Scary as the new IGL for เย้ย Bleed. ให้ดี เป็นสามคนนี้เข้าทีมพร้อมกันนะชิบหายเลยนะ The situation with these ults, knowing that เอ้ยเดี๋ยว if they ผม can get ชง into ให้ that โปเต้ spot เดี๋ยว with the lockdown Oh, oh, before you give ทีมเอาเดือยออากาศเลย the นะ opponent enjoy any opportunity to get their lockdown online to play the counter. Just get it down. Just get that space. Give yourself an opportunity to then leapfrog into that Viper's pit. That was really well done. Because they're Oh, no, faced with they do that choices, you know, either you back ถ้า off, เล่นด้วยกัน give สาม them คน the น่ะ side, or you go in for that lockdown Oh, fight. okay. And it's not really something that you want คิ to ดถึง do. ภาพพูด It just gives you that moment of hesitation for Talon. Bleed really playing things to a T. คุณได้รับบาดเจ็บ พี่จะร่วงเลยกู Back into it and yeah, slowly. Showstopper, yeah. Showstopper, though, gathered. And the lockdown. So it's going to be a tough one for Bleed. They're one away from a nightfall, but certainly a couple more powerful ults in the pocket for Talon. Just, again, slow, methodical pace. But with them already pushed up so far into A, Bleed is able to shift their forces and kind of just feeling like when they've gotten this deep onto A, they haven't really either pulled อ่า off ไม่ or ได้ they do slide คือ over ตรง the middle. ตรงไหนที่มันเป็นแบบมันต้องสโมกในกำแพงอะไม่ได้ It's a good idea, yeah. ถ้ามันเป็นแท่น You ตั้ง always อยู่ wanna สโม watch ก out ลง for ไป that slip into B. เหี้ยพี่เอ๋ยโคตรตึง Lockdown actually really early on, 50 seconds left. Yeah, Bleed are gonna feel like เรา they want to go into ไม่จริง A. ใจ Oh, Jit พิ Boys! ดบอย As he holds down ได้ไงวะน่ะ C, finds
2 heads เอาโดนดึง penetrated โอ้ by โห Clear. Not โดน all ดึง bad. That's a great pickup for Talon. Cruz now coming back in to support too. Van unfortunately getting taken down. Governor still just watching the back in case bleed rotates on over. B is still a viable option, but as Cruz peeks out, off timing, เอาละ bleed gets caught unsuspecting. ตอนนี้โอเคแล้วนะ4 วินอ่ะถ้าได้ปืนพกอ่ะ ขอบคุณ37 เดือนครับ ได้ละ Have been brilliant, ได้ละก็ภาพ and มา now it's Talon's turn to use their ult. You know, they got themselves shifted enough that they had A under control, and in their minds, they're like, oh wait, we can just put a lockdown here. There's no way they're getting to it in time to clear it. They're gonna have to fight for A. We're in a perfect position to hold those angles. Let's do it. เฮ้ย And ต้อง that's มีต้องมี just so smart. I มัน love มัน what มั I'm น seeing here from Talon. เดี๋ยวฟิลมาจัด Cruz IGL, yeah, that has to be it for me. That's all มัน we ต้อง ever wanted. มันต้องมีคนอย่างนี้ในทีม Yeah, Sort of. great. เติมแบบ That's- เติมบรรยากาศ I'm a big เติม Cruz เอเน fan, จี so- หน่อย Same here. I mean, like เซลซิสไงพี่ Huh? everything. คนเอาเซลซิสเหรอ Timeout. เซลซิส Easter egg. อันนั้นก็โหอันนั้นคนเดียวพอนะอย่างนั้นอ่ะ เหลือจัดอะคนละ เหลือจัดเลย4 คนไม่ต้องเติม This เลย is like ต้องมีเซลซิส nice cherry blossom season now. That's true. That's That's true. what it is. It is spring. What It feels about like Papa? spring for sure. พอเป็นปักอยู่ Very lovely Bakit welcome lang? for Talon onto the stage. It is still ตัวมง 46 กดอันตีแล้วปืนไม่ขึ้น wanting to บักแหลก keep ปะปะ their บัก lead. แหลก Yeah. ตัก บัก เลย ไรเยียก็ได้เลยใช่ไหม Unnecessary อ๋อ time. You gotta make sure that you're maybe showing them some different looks. That Talon's got to download for how you've been approaching this map. Like your tendency so far on this เซล attack ซิสนี่ side. เหลือ Maybe ล้น now's that time for that thing you talked about earlier, that fast hit. Just dial something explosive up here. Might be one of those. ๆหรือว่าจริง ๆ แล้วเจนจีขาดคนแบบเซลซิสวะเติมพลัง Talonแผน did you a couple ว่า rounds เดยอน ago. Change the pace, kind ใช่ of ครับ get จริง in ครับ Talon's heads a มารับ little เลย bit. เดี๋ยวจะได้ยิน You เสี do ยง have the ไกลกว่า nightfall ปกติ for that. You know, maybe you could set up for a pass. เสียงอะไรนะ fast C or B อ๋อ hit พี่ here, ดูช่องต่างประเทศดีกว่า on the back of that nightfall. You're one away from the showstopper as well. And but Talon kind of is aware of it. They're stacking with Oh this op. yes. And that's the biggest thing too. It's the biggest tool if Governor can land his shot. You Well, see no, that when Coach it Frost was definitely discussing these. เฮ้ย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  Getting caught a little bit. โอ้ Oh, โห thing that can't just go เรียกได้ว่าลงแหล่ง Just Disconnected tossed out as well. โกเนอร์แม่งดิ้นจัดเลยเมื่อกี้ Great usage of utility from ขนาด Bleed. ดิ้นสู้เลยยังไม่ไหว That's the thing that Zest is always good at. Is his utility. He is absolutely brilliant. สารต่อเจตนารมณ์ค มั รับ นกินพอเกมมันเสียเปรียบมันไม่พูดเลย That's the most insane thing about this ไม่มา matchup ไม่ is มา that ต้องทำคนน้อยกว่า you don't อีก really บอลนี่ก็ main see the operator ปะ duelists ไอ้ท่านปะ popping เออ off เคยเล่นอยู่ like you would expect. โอ้โห อุ้ย Jit Boy's now picking up the operator, comes back in. อุ้ย Oh no! ลงแรง Hey, with the showstopper into the right spot at the right ครูบอก time. ดังบูบูบีบีอยู่ Look at that. That's Oh, just God. scary and yay. W keying into the site. They know that they've got it broken open and the ทีม back บอก of กิจ that. มึงหาอะไรมาให้กูเนี่ย Patience there from Bleed. กูอยู่ของกูดี Just read like a book. Knew that he Long was trying length. to teleport away onto site. And it was that paint shells that gave 30 Ye seconds left. the ult to break that open. I like the idea though from Talon to contest. Enemy remaining. Yay, Oh, gone for hello. the ace. เอส เอ๊ะปะเนี่ย เอส Just one left. Spot Oh. dead. อุ้ยคม Picks up Mawa. ace. El Diablo is back. ตัวที่5อย่างคม Last round Was off of in the utility. It half. wasn't all เอ like ล game เดีย or โบมาว่ะ anything, I love it. but the Hey, way he Diablo fits ah. into this team now, like เอลเดีย that's โบ just beautiful. เย่ El It's a Diablo. well-oiled machine. Yeah, the gates of hell have opened once again, and I'm all about it. This is just ชื่อมันดู brilliant เบียว stuff ๆ from Bleed. เคยเปลี่ยนชื่อ Again, มา I ที don't นึง mind ปะ what Talon does here at all. It's just handled better by Bleed in their positioning. And Ni you know, yim, smile ni yim. out of มูทีมดี El มูทีม Diablo ดี there. ใจมา Insane, มูทีม insane มัน stuff. ดี You're still able to มันเป็น run ฉายา that มันใน nightfall, แรงเอ็นเอ but one away from a nightfall and a Viper's เอล kill เดียโบ for Talon. So they're going to try to contest that rubble, push back the forces of Bleed. Bleed, though, maybe expecting another mound. เมื่อไหร่ push จะ out เห็น from เยเล่น Talon, ท่านวะ something that they're keen on doing. อยากดูมาก มันเป็นดิวให้ลิตเลยน่าจะนะ Tap the orb. Not really much hope of เว้นแต่แบบว่า showstopper for เจ็ดจะให้เดิน ให้เดยยอน All ไง around the map and get all the orbs, but certainly I think you can use this nightfall for another quick hit once this. ๆที่แบบนี้พูดถึงแชมเบอร์ได้นะ สลับกันเลยเดยอนเลฟ แชมเบอร์แบบนี้ภาพ accurate มาเลยโอ้ยอย่าง แช เดิม มเบอร์แบบนี้อ่ะเข้ม So they just burn out that utility, bait some rotations over. Still considering the move over ใช่ก็ onto B. เยไม่น่าเล่นเจ็ดป่ะเอ้ยแต่มันก็เยมก็เจ็ดได้นะ แต่เดยอนก็เจ็ดได้ ต้องดูเลยว่า Create a little bit of ใครจะเล่น pressure เซนติเนล presence
for the other team though. ไหนแม้เทคเดม Considering so much right now. I think Cruz definitely wants to try to play a bit of retakes as well with his nightfall. I think he's Oi. trying to cut him off. มี ห้า Face คน your fear. ใช้คืน Counter knife there it is. Yeah. เอ้า ผมใช้คืนว่ะ ทุกคนแม่งไม่ได้ยินเสียงหมดแล้ว กูลั่นตีไปข้างหลัง What's going เนียน on? จัดจิตบอล เฮ้ย Oh, the TP in the back. ไอ้บอย They can't hear ไม่ได้ยิน anything. เสียง Oh, the เฮ้ย คอมโบ the hat โอ้ and the quad. Jit Boy's บ้าจัด for the ace and he โอ้ย wins that Scary shut down บ้าจัด being. อดเอ็น Can Scary เพื่อน clutch ตี this มา out แล้วแบบ again? I ค mean, อม it's โบ gonna ตี be วาร์ป tough past the spike. But the combo utility, 10 seconds ไม่รู้ left. ตัวเลย Everything working against him. Tries to make a move, but Governor with the quicker feet hops up on top. ผมเวลาบีบ Goomba stop. บ้า And it's จัด a ช็อตนี้ 5-7 at the end of the โอ้ first ถ้าเอ็ด half. นี่เท่เลยนะ เออเมื่อกี้น่าจะยอมให้เพื่อนหน่อยนะสแกรี่ มาดันมา ยอมให้เพื่อน นิดนึงอะไร Allow เงี้ย that TP โอ้ come in the back for Jit Boys. That was so smart. แต่ตัวที่ 4 คม That's จัด a great set play from Talon. I don't even care who wins anymore. This is beautiful. No, Valorant. no, yes, I fully agree. This has been a really good map. I ช็อต really ช็อต like นี้ what ล I'm ง seeing from both ไอ้นี่แน่นอนไฮ teams. ไล The ท์ question is this truly an attacker-sided map for these two teams? ฟันนี่โมเมนต์เหรอ You ใช่ know, and how เฮ้ย โมเมนต์มาเลย ไม่น่าใช่ฟันนี่เมน that นั่น was เนี่ย the thing that I'm immediately thinking coming over because yeah, usually Lotus attacker-sided. น่าจะยอม But ยอม again, ให้น้อง for หน่อยนะ Pacific folks, sometimes we're a little bit backwards on how we play maps compared to the rest of the world. But I don't know. I would suspect that this should be a pretty good opportunity here for Talon. They have a chance, especially if they pick up that pistol. Yeah. I want to throw everything out of the water because this is no longer a game about, Ye versus Governor or Governor versus Darren. It's about Scary versus Cruz. I agree. I fully agree with you. Coach Frost versus Lakia. That's the whole thing today. It's so, yes, exactly. And that's awesome. I mean, that's so exciting to see that, we know that there's a ton of talent on both of these teams. Oh, yeah. But to get to see เร็ว them ดีนะ so well practiced, so well rehearsed, ฮาร์ปไทม์ really diligent, was bleed and clearing space and clearing utility and trying to bait out utility and then Talon with some great เชียร์ทีมอะไร counter กันครับ It's phenomenal. สตรีมเมอร์เชียร์บีทครับ Round, looks like there might be a contest for Mound. Seeing maybe ชาวแชทก็นู่นเลยตามโพลเลย try to create a crossfire around Mound potentially. Saw a ping come out ทารอน from bleed on the other side, so maybe 46 Yeah, expecting a TP. yeah. No, he doesn't have it though. He doesn't have it, right. So I think they just meant more like let's make sure we can get into these Okay. positions. ไอเติม Walks สโมก over, teammates here to stack, and can peek off of contact. They want to make sure that that Talon doesn't have an easy mount. ดูขัดใจ I think it's just Scary calling for the crossfires, and they know that there's a player Governor แล้ว on ทารอน the เขา other เจ็บ side of จากอะไร that เน wall. ต That's อะ pinged out. Governor's going to be able to get out Yep. with help of those smokes. And I Ban love- is gone for a heck of a lurk. Yeah, Ben, Surf, making their way in, but he knows not to overextend either. As we players ใช่ สองกระบอกกันดิ on the other side. ตอนแรกมี I หนึ่ง say ไง that. Peeks out into an open angle. Two players catching him down. Yeah, trying to isolate that fight with that poison cloud, but Ui, it đột turns trời. out there were two in tree, not one. So Ban kind of gambling and not coming up. Victory. Ui. B hit, yay. Hey. Finds one, he's being chased down. Wow. Sends off the boombot and back pedals as well. Very much in control, although Talon might be most รอ secure คลิก this ขวา fight เลยว่ะ away. วันเนอร์ Lead has the numbers. อุ้ยทัมมิ่ง Waving อุ้ย โหทำมิ่งสวยจัด a little bit off. Governor has to push up and อุ้ยเทรดสวย อุ้ย สแกรี่ เทรดได้ to สองเลย hop away. Although he punches down Zest, โอ้ Scary โห goes back ชิ in บ for หายแล้วไม่ได้ปืนพกด้วย picking up the last one. It's gonna be the defuse for Bleed and the pistol pickup. Momentum on their side. Certainly. And obviously winning both pistols is very, very important. The pistol round and the follow-up were basically the difference in the แย่ scoreline. จริงต้องได้พิต่อเมื่อกี้ First half, setting yourself up for Yeah, some PF success. stuff. Good shooting there Say from on. Ye, able to use that boombot as well to escape. Really nice play. Nice. And then they're just able to flood onto the site and handle the last player. So far so good. Ye going to be grabbing that outlaw, seeming to want to outduel the outlaw specialist Governor. And I mean, there's no hope with just classics, but still going to be very powerful piece of Hey. utility in his เฮ้ย hands. นึกว่าจะคลิก โอ้ย เมื่อ โอ้ย กี้ อื้อหือ Yeah, but he's มีหยุด okay คิดด้วยนะ with it. เอ๊ะ It's ใช่ not ปะ really คิดยิงดีป่าวะเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ หยุดคิด The way that Scary's calling this and how he wants to contest for C.
คอนโทรลออฟก่อน knows that they are under a lot of pressure. They're working against a lot as well. It's a one heck of a rough round. I think Scary is very cognizant of trying to take advantage of their early lead and not give any free orbs over. A lot of contact here though for Scary. He's gonna have to be very careful. Got the ดูระ paranoia. บาย Goes in for the โอ้ duels. โอ้บายคอมโบกับอารามบอกไอ้ Feast. อะไรวะกุ๊กไก่ And a couple of โคตรคีน picked up. โอ้ Yay now onto the other side. Spike down. There's C. no escape for Talon. They have to go back through pillars. Otherwise, completely pitched down right อุ้ย now. โหเมน โอ้ย His way out. ดีจัดนะเมื่อกี้หลบ Jip Boy's the lone เอวอย่าง survivor S for Talon at this point, looking for the flawless our bleed. Retla gonna swing the corner. โอ้ยยิงหัวด้วย Nicely done there by Bleed. Yeah, I really like what they're thinking here. Not giving up those orbs on the mound. You know, pressing your advantage when you have it. Now here on this round with the weaker buy, probably not going to see that. Who knows? I say that, but you wouldn't expect them to be as aggressive with จ the มูกตัน competition. But you never know. Never know. It is just classic stuff. I mean, very cerebral as to how Bleed are controlling the map. That's what you have with the double Stay controllers. focused. Talon, though, having to pick up this round, having to go in for that big comeback. Looking for 4 rounds just to equalize. ไม่โดน They've spotted out Ye. It's ปีนี้ practically ต้องได้ถ้าไม่ได้นี่ similar setup as to โอ้โห what หนักเลย จบเลยอะจบเลยดีกว่า trying to จบเลยอะ จบเลย rotate เพราะว่าบีขึ้น10แล้วอะ in case there are any rotates. น่าจนเล่นไม่ได้แล้ว Full armors, no tags. Accomplished by Ye. Ye เฮ้ย so ใกล้ เอาดีเย่ Fowler. โอ้โหเห็นภาพแน่นอนใกล้หย่อนระเบิดไปก่อน1 ลูก Trying โอ้ to ตอนโดดถอยหลังเข้ามามี satchel คน away. เนอร์อยู่ Governor will be able to find him first as they peek on through this poison เจเล่น cloud. เสียงจัดเมื่อกี้ Burst them down. Only a Scary couple เอาว่ะได้ว่ะ But other โอเค than that, sight captured by Talon. 3-2 ไม่น่าพลาดทารอน Well timed against ทีนี้ Ye. จะโดนตัด 3-2 ไม่น่าพลาดทารอน Ye got a little ใช่ antsy. Decided to go for it. Pushing แต่ปืนได้อยู่ from ปืน spawn now. Bulldog and a Guardian in hand. Zest and Darion, can they do any more damage? นักแข่งทำไมหน้าใสจังนั่นน่ะสิ Go in เขา for มัน it. น่าจะมี At พวก very least ดู maybe แล find แหละ the first hit and then make ไม่ใช่แบบ things a ไม่ little แข่งเดียว easier. Gotta น่า stop ดูแล them สุข inside. ภาพ ปล่อยลงไปลดหน่อยไหม Nanoswarms. Enemy นี่ remaining. เป็นไร เฮ้ย A little bit of position, but still Enemy. bad. เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย Darion snaps onto its governor's head. Now Ui, anticipating yeah, a player outside of Mount. He spotted him. Goes in for ทารอน out for Chip Boys to adjust onto. He gets the ป๊า kill. ป๊า เอ้ยแต่ไม่พลาดไม่พลาด อ๋อ เนี่ย ไม่กู้ไม่ได้กู้ ไม่ทันไม่ทัน โอเคโอเค Talon able to ได้เสียว hold things off for โอ as เค long as ถือว่าไม่พลาดนี่ถือว่าไม่พลาด It's a round แต่ก็ เกือบ win. เกือบ เสียหาย อุ้ยไม่ดีแบบมันจนจัดเลยอ่ะ แต่ก็เสียหายอยู่แต่ไม่พลาดไม่พลาด For Talon there. It took everything to keep Darion แต่จน having มาก enough time to จนจัด to defuse ทารอน it. มีการเดียน Just came up สองกระ so บอก short. โอ้โห ชนะมาจริงไหมเนี่ย If he had gotten that kill a second earlier, he might have had ของ enough จริง time. But that spike was already ต้อง planted. กล้ากูไปไหนนะวะเนี่ย Already hopping up is Ye. เดยอนนี่ยังคม Trying to take an aggressive positioning here, but not one that you see all the time from raises. Usually they're trying to take space ahead, and they're going to let a little bit of a fake TP there. Try to see if they can bait anyone out. That was purely a bait play for Ye. Just ต้องกล้าส looking ตรี to มอยู่ see ปะ if they could get anyone to overextend to try to catch Scary on that TP. But nobody biting for the side of Talon so far. เจ๊6 โมงน่าจะมาตอน PRX A เล lot ย of มั้ง Guardians, ต้องกล้า as the money is already pretty weak for Talon, even after a win, because it was so costly. That's exactly why they have to. คอฟฟี่ขอบคุณ11 เดือน They นะครับ can't ขอบคุณ afford ครับ a ขอบคุณ lot ครับ of risks. They have to ทีม be ทีมอะไรจะมา careful. อีกรอดูเลย But in all of that time, Bleed gets to control that much more of the map. I mean, you can actually draw a line as to how much Bleed are seeing and controlling right now. Look at how they've got these positions up around เจเยสิง Rock จ and อ Rubble. Nade tossed. Talon has to step back for a second. 40 seconds left now. Think about what Buzz and Bane were able to do from this position Exactly. yesterday. It's got to be in your mind I'll be there you, as Talon. Like, that's scary. We've already given up so much space on Rubble. Let's maybe think about another site. B's open-ish. Zest watching it. The Hey. shot's down.
They got to run, they gotta get out. Okay, a great prowler there to make sure that he cannot chase. And Retla also found one over towards C. It was a bit of a fake with the แล้วเหลือ showstopper. 10 วิเอายังไงดีทารอน Not too much because Retla shut down that initial push from Cruz. 14 วิ Now 10 seconds remaining. Governor has the space, but the Albeco being held by Zest. He takes down the first hit. Jit Boys fires back, but Scary still very much around the corner. Spike has ไม่ to ได้ be วางมันเนี่ย and Scary capitalizes. อ้าว โอ้โหเทรดสวยด้วย Coming in for the trade. Bleed hitting double สงสารจิต digits. บอยเลยเมื่อกี้ไอ้จะวางดีป่ะวะ Fantastic work here from Bleed. Their game เสียงก็วิ่งมาแล้ว now is sky high, and Scary as the IGL is 18-8. He's been putting up some huge multi-kill rounds. 2-3 kills, feels like every time he's good for a couple. Retla solid. Zest gets one before he's traded by that Guardian. And then Scary knowing well that the clock is in his favor and the numbers as well. And Ominous and Legia there pumped up as they're looking to take Talon's map pick away from them. Still some work to be done. The Odin, let's go. Impressive fire. Discourages ขอบคุณ any ปุ๊กกะบิ๊กนะครับผม sneaky สำหรับ lurks สมาชิก if ขอบคุณ Ban ครับ wants ข to อบคุณ push ครับ up ก็ A อย่างจน again. Not much afforded as โหแล้ว well. ปืนแล้วเซตอยู่ A You're able โอ to get ดิน the orb this time on the eco round. For แล้วถ้ามา so ไซส์นี้ it's บอกเลย little โอดิน things. นี้ You're- มัน you're- จัด You know, you're doing better than the last eco already. Take what you can get. Yeah. I'm a you know, the glass is half full kind of guy. Nice. Looking for the optimistic, the little things. Where are you? I'm gonna be a little bit more of a realist Huh? for this one. How dare Like, Your like, prediction, like. hey, โกเด้งงง ไปไหนวะ Look, I'm โอ้แล้ว I'm กล้อง not จับ saying ซะด้วย anything yet. I'm not. Yeah, I don't really care that much either. I agree with ยิง you. It's just the predictions are kind of whatever. Viper down. It's fun to talk about, but also who cares who wins? Because right now this Spike game is down just A. incredibly fun to Oh. watch. Ow. Exactly. หันดูประตู To break down all โอ้โห the โอดิน โอดินอย่างมันอะ with เวลา the ยิง way กับ that Bleed ปื are นพกอะ controlling this, you have this Odin, this โอกาสสู้ได้น้อยจัด sort of 30 mobile seconds turret positioned มือ up หนึ่งโอ around ดิน tree. ปีคอเรียบร้อย Shut down so much. Whatever ยิงทะลุ Talon มาเลย tries to do, ทะลุจริง you're trying to take a poke. You're going up against this impeccable defense that Bleed has set up. คลาสสิกระยะแค่ผมจาก A มาตรงบุกนี่ต้องยิงกี่หัวกี่นัดอะ Round 3 that นัด they ปะ won for ไอ้น้อง Talon สาม was almost a โอ้โห loss. แล้วโอดิน So แบ the บ money was just in shambles. Now they had to go on a full eco with the Odin. Fantastic tool to use in tree. หลบแฟดเหรอหรืออะไรอะหลบแฟด KO Easy work for Bleed in that round, and this certainly feels like it kind of has to be the round for Talon because the money is going to be gone after this round if they lose, and then Bleed will be at 12. So, you know, it'll be some very weak buys if they can't find the win here. And a good opener for Governor. Catches Scary out towards the orb. That's right. Bleed trying to clip Talon's wings, but Talon now trying สแปม to แต่ละจุดน่ากลัวชิบหาย find their freedom. Dropping spike. เดินวัวๆใน Good หัว way มัน to หลุด start things off, Bring them and down. then they adjust back towards the transition across the map. โอ้เขาสแต็ก Bleed A เลยว่ะ have, kind of responded in kind to just rotate all the way over onto A, but they haven't really ทารอนก็เลยมา C responded all แท too น much, maybe trying to make use of the Odin still. Meanwhile, Talon gets a free red carpet into this C site. And Governor one away from his showstopper. If he can find another kill, he can really make this retake impossible. พอรีเทคแบบ Bleed right now, all of their members starting to head towards spawn. Now, Ban is แล้วแบนอยู่หลัง aware of it at รอ least, ดู but ให้ he's gonna be aware โอ้โห now. เอาไป That หนึ่ง helps when he gets the opener that easy. เอาไป Two ส for อง him. Oof. As they go อื back มเรา into ได้ it ยิน still. แล้วหลังอีก Just trying to cut them off as they try to rotate over. Talon trying to secure lah. as much as possible because they need as much as possible for the next upcoming rounds. Having these ultimates will definitely be a boon for them. Yeah, and I wouldn't mind a push from Darion. There's plenty of money for Bleed, so I wouldn't mind seeing him try to fork one over, get the orb, potentially. He's going to have plenty to buy. But instead, they're going to go for the save. Don't feel like giving any more Yeah, orbs over. But I mean, the thing is if you get killed by Governor or Jit Boys, they've already that's got their ult, exactly. so... It's not Bleed style to, you know, if we have the advantage, we don't want to give our opponents anything at all. But what a big round for Talon. Certainly. You know, If they lost that round, then yeah. what are you going to do? You're in a world of trouble if you lose that round.
So that's huge. And now it's game on. We're back in it. Once again, 4 rounds to equalize. They are working against quite a bit though, considering Ye and Zest have their ultimates as well. Lot to watch out for. The retake's potential coming in from Bleed is something that Talon has to consider. The song of the Odin. Singing on the other side of the map. Look at how they're expecting some kind of aggression. They're really worried that with the showstopper and the nightfall that maybe there was a combo play and the ult as well. Like, you got to think that Scary has his ult, so they might just try to, you know, take a page out of Talon's book and use that nightfall to combo into the From the Shadows. ขอบคุณดิสปี้โซแมนนะครับสำหรับสมาชิกนะ But ขอบคุณครับ in this case, Bleed doesn't really seem to be interested. Scary on his own. Very dangerous. Combo of those ultimates definitely is a scary thought. อ๋อ See the shrouded steps away. เฮ้ย Oh my goodness. โอ้ยเจ็บ ดูสแปม Blast across the other side. Governor down to มันยิง 18 มาจากไหน HP. วะ Pushes up now, but look at these scary smokes all across the map. The Nightfall, the showstopper. นี่ Ye has ท่าส come. วย ยิงตัวโล Burn ด้วยนะ everything, raise it all to the ยิง ground. ตัวโล Talon Last has shot, to last shot. pump the brakes, but they are running out of คน time. มีคนโดเนทมาบอกว่า Hi I am Pepper Leg sometime I want to join full team Need to get Vayne on so we can get that Viper's pit down. เฟเบเล็ก ไอ้ สอง แอมอะไร ทาง นะป๊าป๊า Pepper Leg sometime Being contested, yet was able to get it. Viper's pit here. เป็นเรื่องซัมไทม์วันทูจอยเลยนะ Look for the spike plant, but Want to join full team what Bretla is doing is กำลังนั่งอ่านมีคนแบบว่าปั่นๆอยู่เจออันนี้เข้าไปหลุด sneak on over. เฮ้ย รู้ เป็นเล็ก หัว sometime คิวเพย์ Has arrived up on top of A Heaven. Slowly catching on to the game plan now. เมื่อจอย Scary, ฟูเซน wow. วัด Just สรุปจะ throws in สรุปกูอยู่ทีมไหน Haymaker. Forces Talon to block on other sides. He just needs to be super patient. Wait for contact on the B side if he can. Jip Boys might force the issue. Oh, No, boy. he backs off. อุ้ย Don't want to walk into แล้ว one-on-one. สแกรี่ใจเย็นจัดเลยอะ Team as well. Tremendous patience. Dark cover still. แล้วค่อยๆไหลสแกรี่ Has to make a move since the spike is ไหล about to มา go off. Has spun out Jin Boys, the 180 turn. Perfect. Not quite enough. Zest with the Odin as well. Bleed. Everyone is here and able to protect เมื่อกี้ the defuse as ช็อต it จิต comes บอยที่หัน under มายิง way. สมมติว่าทหารมาแล้วกลายเป็นเพื่อนยิง Reaching อย่า map point. ในสถานการณ์สำคัญ Perfect retake. เพื่อน It's a หันมาดูว่าทารอนอยู่ในทีมเดียวกันอะไรเงี้ยหัน หันมาเป็นไวเปอร์ยิง It's เอ๊ะ just, เอ๊ะ again, the counter move from Scary is better. And he's ไม่ได้ so มี patient with it. There's a จบ lot เกม of ที่มี players who might ด่า get in that position and get antsy and try to take more space and think, okay, the closer I get, you know, the faster we're going to be able to crunch them. But no, Scary makes the right ขอ play. เว He's ลา waiting นอก for contact on the site because that's going to force อัน the นี้จัดที่ attention ไหนนะเกาหลี of หรือ most ญี่ of ปุ่น the นะ rest เกาหลี of Talon. At Oh. worst, in that situation, if, you know, Zest and the others in Ye แล้วจะมาญี่ปุ่นตอนไหนมาสเตอร์เหรอ มาสเตอร์โตเกียว อยากไปญี่ปุ่นเลย เอ้ยเดี๋ยว เตอร์นี้มันไอ้นี่ไม่เหรอ ไม่ใช่ Ascension พูดผิด Ascension โตเกียว But if he pushes too soon, as we saw, we could see from มาส what เตอ we ร์ were มัน seeing, เซี่ยง two ไฮ้ players ป่ะ we're นี่ looking for, you know, and then he's maybe in a very disadvantaged อ้าว คนขวา ไทยนี่ คนขวา โด ทาร ถ อน ล่มหมาล่า ไอ้คนซ้ายทารอนนี่คือแบนใช่ไหม perfection. As you จำไม่ได้เลยอะ Scary. He really, yeah. I mean, if we're talking about the duel, เซิร์ฟ แต่ผมเกาหลีน่าจะแพง เป็ เนี่ย นซิกแมนครับ again, ใช่เหรอ ex เออน่าใช่ teammates coming in from previously Zersha or X10. Now onto these new teams on this big stage in South Korea. A VCT เฮ้ยบ่อยดิ Pacific. ไม่ใช่แบนพูดผิด Scary is a guy that definitely has, you know, this game IQ to really consider these layers upon layers of moves. If Cruz, you know, pushes forward, Scary already has this plan B, plan C. Yeah. And even though I've been pretty impressed with Talon, Bleed is actually really dialed in. I mean, Legia wasn't, you know, every coach is going to tell you that their team is playing well, the vibes are good, but he wasn't messing around. It was, in fact, the truth, at least from what we've seen so far. Everyone's in it to win it. They're here to do their job, and they're definitely doing a damn good job of it. Talon with a timeout now, just trying to do what they can. Maybe even considering the next map. พี่เอ๋ว่าใน which อนาคต would มันจะ be มี Bleed's map ดูเอล pick. ที่เป็นมีเน็ต Don't want to เพิ่ม let ๆ this end in a quick 2-0, but they still have to watch out for so much. ดูดิที่เน็ตเพิ่ม Still Great nightfall. sounding มีแค่เลส away. ตัวเดียวว่าที่มี Nightfall เน็ต does connect onto two แค่ of เลส them, but look at how Retla โดนยัดแล้วเนี่ย adjusts. Still able to anchor. Sound robbed away, โอ้ but the ยังได้ mechanic หนึ่ง still very much in his hand. โอ้ผม อุ้ยจิตบอยอย่างคม Coming back in ค to ม do มาก the Lord's work. Shot Takes premium. down two. Makes a bit more Ela mi, noise, and dai bi. Surf
จิตบอยนี่ของจริ all ง the way คุม across the map. Stretches his legs over onto B. I'm very curious to see where Ye got that kill. Serve. I'm so focused on all that action going on. คิวจอย Ye วะ picked one ไม่ off, ค่อยชิน off screen. Jip Boys, Surf. ทำไมภาพมันแหลก Mid ๆวะ B planted, ผมเป็นคนเดียวปะ only 2 players, a lot of angles to have to account for. Already knowing that there's likely one still on A. It's High just, left. are they going to be able to identify Scary? Oh, โอ้ย โอ้ยเย้ ผม Great one-on-one. เอาละครับ Turns things into Bleed's เวลาพิสูจน์ตัวเองครับ เอาเลยปะเนี่ย All up to Surf. แต่ว่าเขาน่าจะรู้อะดิ He's got great mechanics. หน้าใกล้ Sometimes จอ decision แม่ง making. เสียอย่างเวลามองไปที่แบบแม่งต้อง He's stuck in เขียน the คอไปด้วย duel of his life right now and has โอ้ย as they swing ถึง into เวลาพิสูจน์ตัวเองครับ a micro flick and that's น้อง how ยังคม talent ยกแข stays. นเลยจังหวะนี้ yeah, that's phenomenal stuff. I Bleed plays that pretty well. ผมจี You know, Ye waits for Scary to get in Home. a position where they can give him the 1-2, the Pure ping pong. mechanics. Home- Pure home mechanics, key. yeah. Huge sigh of relief for Talon. ก็ทำไมจอเมื่อกี้สีสดจังเลยของใครอ่ะ That was looking over. สีสด What ส a, ด what a quick little transfer there. Beautiful, beautiful. They're still in it. No doubt about it. You are under attack. But a Keep lot of, alive long enough. yeah, a lot to do. You do have a No lockdown. charges. All right. Retla one away from a Viper's pit, though. Darian from the lockdown as well too. Orc gonna be grabbed by Ye, though, so he's getting pretty close to another showstopper. Oh man. ใครสะกิด Can't paper thin. I mean, Talon right now just trying to get a couple of jabs in to get a feel Oh, for T. how Bleed have adjusted. They're spending the lockdown here. Yeah, I think they should. Kind of like what we saw before with Bleed, where it's better to get the lockdown out early Ui, before you get Ban. the Cú ults xuôi. online. Oh, Ban almost got too scary. เดินมาด้วยกันแต่เป็น Just กู barely able เซ to ฟ take him down. But I like this because it gives you at least the opportunity to get this plant down. Try to do something on the map. Cruise, I love these lurks. Oh, เฮ้ยเพื่อนทำไร อุ้ย เพื่อนเก่าทำกันได้ลง might not be able to กำลังใจท่าเลยไล่มน like out call you perhaps in some rounds, but I will definitely be able to outshoot. อุ้ย Jip Boy's now coming back in as well, just to anchor the site. He's got the นับ dark ต่อ on ไป round วะเนี่ย again, นับต่อไป making sure that Bleed does not get ตรงนี้โคตรสตรองอ่ะ เวลาแบบว่า respond safely. วางบอมได้แล้วอยู่ Trying to have to play around the edge. No time, opts for the save. 92 Not wanting to give any more alt points. I mean, again, this game, it's going into its final moments. No, yeah, I mean, again, Talon is digging deep, and on the back of a tremendous surf clutch, they're able to string together another win. Just a simple lockdown play to take control. พีกไปอ้าวไอ้เพื่อน Really smart stuff. Just get that lockdown down when you อุ้ย can สแกรี่ยิงไป before it 20 comes เลยเหรอ into cycle for your opponents, and at least get that round win. At least give yourself that chance to get closer. Talked about the cruise lurks at the beginning of this Octavia. map. There you go, right Uy, there. chị bói The guy's không? very good at it, very smart, a high IQ player. ถ้าครูเดินไป And มีด now นี่แกจะ the หยาบ real เกิน concern. โอ้โหน่าจะโดนหักเป็นเดือนเลยจอดดู กันเดื โด อน นหักมาสวน Lockdown. ดูจากเรียกชั่นพี่อเล็กตอนนู้นเนี่ยน่าจะไม่ต่างกันจากทีมนี้ This ทีม could บอล get scary. ทีมบอลด้วยกับมีด And I don't, God, I hate that. I know, Sometimes it's his name, though. It's such a good name. But ใช่ใช่หัวใจตัว Yeah, พี่ it really is. I would not be Combo. surprised if Ui, ui, Levia ui. calls in a timeout. That's the other thing that I'm scared. โอ้ย But right Ui, now, ui. full skirmish โอ้ up โห front. เยเอาเยอะไง โอ้ย The showstopper gets shot down midair. เอาอีกแล้ว though. พิสูจน์ตัวเองอีกรอบ Down to it อุ้ย is แต่สแกรี่ again โล Surf in a 1-on-2. แต่มุมดี Timing. Very low HP, but he doesn't really know where Timing. he is. He knows he has to pick up the spike, but อ้าว โอ้โห Timing ก่อน without the consideration. ไอ้เจกแต้มข้างบนมันสปอยของช่องหลักอ่ะ Scary picks up the ไอ้ win. แจกแต้ม ไม่แจกบีทไปแล้ว เจ๊จัด Huge stuff here. รู้เลยเมื่อกี้พลพีคไม่ยิง Map pick away from them. Saw a lot of good things from a lot of players on both sides. Both teams played very well. ไอ้เพื่อน ผมไปอาบน้ำแป๊บนึงแชทเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงส่งแม่ก่อนประมาณ5 นาที
ตอนคิวทีถึงเอหรอที่หรอคนประเทศอะไรเอ็กจีอาจารย์ตัวเองยังไม่ไป คน22 ตาย 12คิวประเทศเกือบ2อ่ะคิวประเทศเกือบ2อ่ะ It's a duelist, and overall, it looked decent. It was a bit of a rocky start with the self-death to the paint shells, but aside from that, ทุกคนว่าจะได้เห็นเยนั่นเดนแมปบายเหรอแมปบายจะมีแชมเบอร์ให้เห็นป่าวะแต่รู้สึกว่าพี่จะมีนี่แล้วนะไกอาร์เวนดอลตึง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 ไปละเดี๋ยวมาเทียบเชียร์บีทครับช่องหลักโกนเนอร์โดนใจครับ ช่องหลักนี่มันช่องหลักว่ะแชทนะหมายถึงแชท
Breach coming out on bind. So it means that they just want to stop the push here of Talon, because the thing is, it's going to be the double satchel for a Governor coming in, but everyone else has to walk into the site. A well-timed fault line is going to be able to punish that. So the Harbor pick right now for Talon is going to be super impactful in keeping them alive. The High Tide for blocking out that vision, and of course the Cove to keep them safe from the peppered shots here from Lead. I mean, worth mentioning, this is Zest. I mean, this is another debut. He has never played Gecko. I believe DRX has yet to play Gecko, so he certainly didn't play it with them. This is the first time we get to see him on that pick. All right, this is the first time we're going to see Bind from either one of these teams this year. Let's go over to our casters. Thank you very much, Chubby Ninja, Kilios, and Asterai. They're absolutely right. I mean, we've got these new looks on some of these teams, as well as, you know, old compositions, but just some new improvements. So how will they look, the new sort of Bleed 2.0 or Talent 2.0 on Bind? Hold me. There's like so like Hold me. there's so much going on here. I mean, It really is. Ye in his first game on Raze ever. Now he's playing his second game. Darion, his second game ever on Breach. First game for Zest on Gecko, I think. I mean, this is very, very intriguing. You could convince me of a lot of things. Now, Retla is a pretty experienced Cypher player, shifting between that and the Viper as his main agent. So he's probably going to be pretty comfortable, kind of setting up across the map. And Scary taking a chunk of damage. Able to just barely get out of there, but Governor gets traded. Always going fast. He will be able to trade though. Zest just steps through the teleporter, although yeah, it doesn't really quite work out. I think he did throw out a bit of utility, but with the shots going through, Talon just easily dismisses him. Yeah, it was a contest by both teams for showers, and Zest tried to, I think he threw the Dizzy through the teleporter, try to get ahead of it, but Bleed was, or excuse me, Talon was already falling back, so Retla's gonna have to go pretty huge with his classic. Pertham, unfortunately, whiffs the first few shots. Cruz with the frenzy will be able to make quick work of him. Back onto Ye. Able to find the first one. Paint shells refreshed. Not quite in prime spot to pull out utility though, so falls over to Jit Boys. Now down to the 1-on-2. Darion climbing up the hill off of Belong. Has to think about where they could be positioned. You always want to check these corners. They could be inside tube. Of course, anticipating hookah or elbow as well. Such a nasty crossfire that Talon has set up. So difficult to deal with here. And they're not going to show anything either. Yep. They have to wait for the tap, right? Goes in for the fault line just for a bit of security. Running out of time. Talon playing everything to their advantage. Good spray from Cruz at the end with the frenzy, and they will be able to pick up their first pistol today. That's great stuff from Talon. Managing some kind of tricky situations that Bleed is throwing at them at showers. You know, trying to use the teleporters to get behind him, but everything's well accounted for. Yay, in a tough spot there, not expecting someone to get up over tube that quickly. And then that brilliant post-plant defense they set up to really hold that down. Just making sure the aim is good here for Bleed. It's all classics for them. As it's a bunch of Bulldogs and a Ghost for Talon here in their anti-eco. Yay. They're just playing up close. They're trying to hope that they come through this short A angle and that they can just launch some of their utility and get these classics, get these right clicks to pop. But right now, Talon is nervous, and rightly so after that first round. Pretty aggressive stuff we saw from Bleed, and so they're being very wise to make sure that there is not going to be anything like that again. Not seeing too much though. All right, sir. Able to get the information. I think he spotted enough players for the call for Talon. คนไปทำกับข้าว They have to be very careful about Redla inside of hookah though, especially with the camera as well. So Sky will be ลงกระทืบ sent ลงก down ระทืบ along with the guiding light. Doesn't quite catch all too much. Surf spots out the whole lot of them. Able to take down the first hit. Easy trade for Ye. Now it's just a bit of that retake. And all you give up there is so exactly. That's really not a big deal here for Talon at all. เพื่อเจอเลเวนทา Might ไม่โดน just ไป be 2-1 like one of ครั these บผม rounds where we die to the spike. เหลือเชื่อจัดไม่ใช่แค่เลเวนทา Talon rightfully pushing all the way Wow, down what a- halls. You've got that high tide just to block off hookah.
Governor able to spot out so many of them. If he has to, he can always Ow. go for the teleporter. A little bit too greedy for my taste. Darren will be able to take him down. Bulldog afforded over onto Bleed. Ban will be able to cut them down at their torso. Retla, ห้ามเสีย yeah, why Alan, not? Let's just Hansia. make use of the gun that they gave us. I mean, you can Yep. consider. Yeah, I was thinking about it, but Yeah, just go down. There's might as well go for the upgrade on the rifle anyway. But 3 Bulldogs carried over perfectly fine. Nothing wrong with that at all. 4 talent and yeah, well handled there. ดูว่ารักษา Sort การ of เงินได้ดี saying, เกาะ okay, ไปเลย well, ด้วย Surf, we're gonna leave you on your own. You've got the weaker gun. The rest of us are gonna go explore B. One enemy remaining. Wide open. Good job. As of course, when Let's go. you're on all classics, you're kind of expecting your opponent to overstack one side over another. Now Ye going to be going for the early operator. No armor though. glass cannon. He's going to have to glass cannon it, but it is Ye, so แท็บตัวเมื่อกี้ if แจ่งเลย anybody in the world you're going to feel comfortable with this, it's certainly him. It is, yay. Trying to get him a little bit of help with that Cypher utility to set him up if there's any showers pushed. But a hard hit through short A. It's going to... Dizzy's going to catch. Now, Talon just going to be able to brute force their way through. Try to get the plant down. Cove up. Wow. Spike เอ้า planted. Tried to push right into it. Retla will be able to shut down the initial push. Spike has been planted, Surf. but oh, Surf อุ้ย เซิร์ฟที่ไหน จากใครหรือเปล่า on the other sideเป็น of ง the งจัดเลย map ช็อตนี้ as they tried to Back. rotate. The Lurk's actually working out great for him Thank as a you. bit of a Yes, solo okay. player. Meanwhile, the rest of the squad just watching the important parts of the site, able to block off lamps. เกิดอะไร Retla ขึ้น trying to do what he can with some of these ดูดีนะเนี่ย rifles ได้ right โบนัส now. ลาวด้วย Yeah. เอาปืน ดู หาย ดี แล้วปืนหายไปไหนอะ I think he didn't โยน pick ไว้ it จะ up. เก็บปืนแล้วปืนหล่น Oh, no. ไม่ได้ So he's เก็บ only เข้า got มา the ด้วย plastic now and Oh no. had the idea for Oh. it, but unfortunately comes up empty-handed. Kyle. It's gonna be Talon with the bonus win now. Oh, What a What? way to start out on your opponent's map pick. that's brutal. Yeah, ปืน no, เป็น I ไหม mean, เอาเลย just doing ไม่หรอก what ครับผมเขาก็ลอง Bleed ดู did to ไฟ them พาว on เวอร์แล้วอ่ะ Lotus. You know, he's coming through and oh, insane. Ui. He got that dink on that last bullet ฝึกกันได้ before he had to Oh, readjustพี่ the เอ๋ยนี่แบบ second ฝึก spray. ไม่ได้คือดูสิมันไม่ได้ฝึกง่าย Yeah. Awesome. fucking noob Love it. fucking noob หรอหรืออะไร And the fact that you're not able to carry the พูดว่า output อะไรอะเซิร์ฟพูดว่าอะไรอะหมีอะ horrific. พยายามจะฟังให้เป็นฟักกิ้งโกนะ Little แต่ mistakes ทำไม like ผมฟัง that. แล้วเป็น fucking noob อะ Snowball because of the way the economy works, because of how expensive that operator is. Now it's just sheriffs trying to see if they can get the job done. Finished. All right. อุ้ย Vanny will Little start things fat. off. หัวไป Couple สอง coming in. Scary with the trade. Now the rest of Talon, you know, they haven't spotted out too many players around Fountain, so it has to be an 8-hit. Retla is prepared. เฮ้ยการโดดว่ะ Flight path โอ้โห over onto a couple อืม of หลอกเน้น boxes. หลอก โดดเป็นตัว L Just playing it safe อะไร for วะน่ะ now. I mean, I really kind of like Surf being on this Viper lurk. พูดอะไรอัพลุงบิม Yeah, he's doing great. That's with it. scary I mean, cool. Surf is a phenomenal player. No doubt in my mind that he's always been one of my favorites to watch from the APAC region back in the day. So exciting to see him on the stage. Retla trying to catch the jiggle out of the cove, not able to do so. Bleed was never able to pick up that Vandal on the other side of the map either. So they're just looking to probably die to the spike is what it looks like. I mean, this has been such a chess match here. Retla's got to be so careful. Oh, he gets Governor. He's กา dropping กา down. ด All right. Still a good little pickup nonetheless. ทำอะไรวะน่ะ Goes towards his alt counter. The rest of them, though, will have to die to the spike. Talon now onward with the 4th. Let's see what Bleed has in store for us on the next. 1 point น้อง away เพิ่งถึง from บ้าน some เหร of อ these ultimates ไหนมา for Ye and Retla. Yeah, วินจัด no, ช็อตเมื่อกี้ not enough money available. ผมกลับมาแล้ว for พี่ EA to go for an operator, ไป so ไหนมา gonna have to ไปเที่ยวมา do that Vandal full เชีย armor ไม่ buy ชั and วร์ใน then หมอ run away นี่ from the เมื่อกี้กู showstopper เจอ for มึง him. ที่สุพรรณบุรี There is เดี๋ยว the thrash ไปเร็ว available จัง already for Cruise, one away from a Seekers, for Ban. So a lot of ults coming into cycle for Talon pretty quickly. It's just can Bleed get a win here and make it less painful when that does occur. Cypher set up เฮ้ย มันเซตเฟี้ยวจังวะ gonna be on to B, but the มันเซตแบบว่ามัน always placed มันการหยุดเหรอ at the front of A. They're gonna use the thrash. โอ้ There's เย่ some space on the beat. Use that cove. Really cover it not up the dead, dog yeah. as well to really make sure that front end of B สกิล is คอร์สกันละกัน open. เหรอ All right, Governor. There is that alt or picked up, so Bleed I think definitely that's aware okay. of this. You will allow. You've got players kind of transitioning over, but take a look at what's happening on the other side of the map again.
เห็นบินจะเห็นหน้าพี่เต้ลอยมา If he can lurk, if he can catch at least one, Ui. that would be a huge thing for Talon. Mad. Wow, Scary kicks off his head instead. Now Zest initiating a fight of his own. Darren here in to support. Wingman just to push them back as well. The spike carrier dropped and Talon has to step on the brakes. They've lost way too much in this little skirmish. Yeah, nice hold there. Zest gets พี่บอ caught ก by ไม่ไหว the แล้ว dizzy and ต้อ still งสู้ able to หน่อย find one and get out. That's impressive. That is no easy feat. And as Governor and Ban like to try to take as much away from Bleed as you เย่ can. กับ here. เวนดอล You พา don't ของเขา want to give them that flawless because their economy very, very weak. So if you could do some extra damage, get those alt orbs online, even if you die, it's totally fine. Yeah, keep that economy weak, keep that river dry, make them go into the next round with Spectres, Bulldogs, or anything worse. Still though, making a bit of noise running in. Darren's just completely prepared for it. Ye as well inside his showers. They've got the positions under lock and key. Bleed up on with the first. ด่านนี้ต้องบลิมสโตน What จริ a ง nice round. What a much needed round there for จริงไหม Bleed. เต้ อะไรนะ Get ป๊า themselves แต่นี่ต้อ back ง in มีส this โตนเปล่า one. A flawless was just what the ด่าน doctor นี้ ordered. ใช่ครับแล้วก็ด่าน They're ส able ปิด to ก็ keep ใช่ all those guns, keep that ด่าน economy เอเซนก็ safe. ใช่ มีด่านไหนไม่ใช่บ้างดีกว่า ด่าน ไม่มี นี้ แบบ บินทุกด่าน What the start was for Talon this time around. เหมือนไอดีผมบั๊กอะกดเข้าไปมีแต่เอเจนต์บิมง That งจัด Talon showed with just their utility, just trying to fish out for a pick at the front of B, whether it be in the octagon or in hookah, doesn't come through. And ตอน Bleed โค just ส kinda แกลลี่ sits น่า back ซื้อ and เอเลน lets เล่ all น that utility be used, and then Talon's in โม a เมน spot ตัม where มา they บ have อก to เลย wait for some ไป of พร้อม those กับบี cooldowns คน to ห้อง come น้ำ back อ่ะ up. มีสูตรเดียว ยังไม่รู้กันไง None of that's ยังไม่รู้ available กัน in ถ้า time. รู้เดี๋ยวผมยกไปบีลองนะ อันนี้ Zest บอกไปเลย tries to take Arab, matters yeah, into his Arab. own hands there at the front of B, and then kills all over the map. Scary able to outduel Surf. Finally, somebody's able to shut these lurks down. I've got Ye Surf is all Ye. so deep, he's got a Whoa. Surf all Ye showstopper. ครับ He's crazy. อุ้ย My God. อุ้ยฟิกช็อต ไว เอสทำไมอุ้ยก่อนเธอไวจัด นี่ไง Showstopper for Governor might be able to อุ้ย do ยิ a งดี game กับ for เทรดได้ Thailand, but Scary still available for the trade. Not to mention, Darian is here as Bam. well to receive. He's coming Ui. towards the front and the back. Ui. Flips over at the right time. Ben Ui, able to take May him lục cạnh down. tài. We're back to a 2-on-2. Spike still down. The rest of the bleed Oi, players beam light up. in and Pull light up. available. But we've got some lineups coming in from Talon. จดเลยเอฟจ I ดเลย don't know how เมน long that can กูไม่ hold ได้เล่น things กิ off โค for ด่าน though. นี้ Retla taps the spike. Mosh pit has been sent over. Flushed out of Ui. position. But Retla still แล้ว takes รู้ on เล the ยว่า duel แก against โคพา Ban. ของมัน Low HP, couldn't stay alive. Cruz has to go in for the fights now. Scary making use Oh. of the sky อ๋อ smoke. เลย เออ ตา อย่างดี Shrouded in mystery. And Retla เล just ตาที่คน protects his ญี่ปุ่น เล team. สล่าเดี๋ยวไม่ใช่เลตา It's เลตาอีกคนหนึง gonna bleed back in 4-on-2. เลล่าว่ะ That's an excellent, ยังไงเร็ว excellent ตาวะ round for Retla. เลตามัน สลับกัน จะอยู่ไอ้นี่ไหมเหรอ Every all EFM bleed, ใช่ไหม because Ye died with the showstopper, so I When don't he know over- how in the world Ye just Ye fix shot. flips over to that angle like that. That's just years of Ui. playing Valorant, great game sense. เดยอนก็คม Ye. But Retla, the way he handled that box was perfect. The way เวลา he เย่ไม่ jumped มอง up, ไปนี่ got แบบ the ต้อง spot, โยกคอมอง jiggled that angle. จอไม่ก็จุ่มเลย Smoke was down for Scary to Ui. start the defuse. อันนี้แทบ and จับ then น he's ก able to ว่ะ kind of keep จะได้จับหรือเปล่า make it so that Cruz can't just spray the spike carrier down comfortably. ใช่แต่นกบิน Really ไป nicely บี handled. โอ้โห Really ฮา proud อุ of some ก้า of these micro movements. And it really shows how Bleed, some of these แล้ว players สแกรี่มีอันตี individually are able to, create so much impact. เฮ้ยมาไวจัด And fast and furious hit onto the site though. It's something เบรก that ไม่ให้เข้า perhaps Scary was not เบรกให้ able เพื่ to อนได้ expect, not able to anticipate. With the stinger of all things, they gunned down the first one. Now along with the Bam, high tides, bam, they've got a lot more trap, cover. trap, trap. Spike trying to go Home down. Darren Harbour sends out the Rolling Thunder just to โอ้โห toss in a bit of a wrench to their เจอเยอะไปหน่อย plan. เซ Still, ฟ the rest of them though able to turn around and protect all these angles. โอ้โห เข้าอย่างดี Able to turn the site Malon into a ว่ะ firing range. That just felt like แมปใครแมปมัน Bleed ไม่ได้อย่างเงี้ย never could get their comms in a place where they could อัน really นี้เทรดแม use ปเลย those ults the way they wanted. แมปเขา It แต่ was เรา too เอา fast แมปเขาเราเก่ง for Scary to hold on his own. He did get the orbital strike off, but by that point he was โอ้ dead. แล้วจอยบิดติด Right บอย after it มี came out, so น้ำพุด้วย what does it matter? It didn't do anything really other than buy a few extra seconds. Ye's kind of อุ้ย stuck อ๋อนึก in ว่า the เดียวกัน garden with Ui, an Surf. op and trying to do something never felt เป้า again, จับมาก comfortable enough. I thought when the Rolling Thunder come out, that might be time for Ye ต้องมี to พลังเยอะ actually go for that showstopper. นึกถึงตอนเล่นแมปไทยด้วยกันตอนนั้นเลยโชว์แมป Nobody on Bleed น้ำมัน really อยู่ able คน to เดียว coordinate, really to play together, and Talon's able to isolate a lot of those fights really nicely. Very Ui. well done.
Similar plan Don't on do a it. different site this Sắp time.เข้าไปที่หน้า It's gonna be Governor with a judge, but guess what? It's a bit of a fake as well. The rest of the squad headed towards Hookah. Redla still on the B site with his spy camera though, so he might be able to get a snuff of this. But with a Viper's Pit now, everything has just been bought over. The attention coming in from Surf. And then the teleporting was all a ruse, Bleed. What you gonna do now? ไปเลยอันติ แบบ มา เขาเราเก่งไง Just working this map so nicely right now. Just selling that เซิร์ฟผิว fake นะเนี่ย and not much. อดีต that ด้วย Bleed can really do about นั่นน่ะ this. สิ So, เล่นสโมกก็เลย it's ผิว gonna เหรอ take some absolute masterful play, but with the economy the way it is, it really should be a save that you're considering. I mean, okay, Retla gets one, he goes down. พอไหม Scary starts to push. วิ่งยิงหรือเปล่า Still doable. สนใจของดี Timer working against them though, just for a little bit. But they're still trying to go in for that fight. I don't know about this. มีโกอิงอเกน Elbow, shoulder exposed. แขนเสื้อโผล่ Easy shot for Governor. Scary down to 9 HP. That ult was wasted. เฮ้ยอย่าสแปม This Hey, Nong. as much as we were crediting Bleed for เหงา their เลย well thought out play on Lotus, their map pick a bind, it is looking like a different story. I think that should have been a save. In my mind, that was like, you know, GTA when you die and wasted that sound play. But you're absolutely right. เป็นค้างเลย It just reminds me of you know what Jesco used to ไอ้ say น้องหน้า back จุ่ at ม the จอแล้ว VCT desk when she was an analyst, talking about how if you are going to be a great team, you have to beat your opponents on their map picks, and that's exactly what Talon is doing right now. If they can keep this up, they will be able to push over into a third map, and they really could challenge Bleed. Yeah. No, I no doubt about it. They're light years ahead of Bleed on this map so แบบ far. นี้นี่เลือก They're reading every move ทารอน pretty ไอ้ย much บีท 100%. Talonเลือก Bleed had a Lotus couple good rounds, but other than that, you know, the synergy isn't there for Bleed like we saw on Lotus. The ult combos were. I think actually Ye did pull off the showstopper in that round when the Rolling Thunder came through. I just never saw it. It didn't hit anything. So. คนที่พูดไปด้วยแล้วใช้ทำท่าทางมือด้วยนึกถึงพี่เอกเลย Frost is really interesting. Yeah, really getting into อ่า it. นี่นะครับลำพูดแล้วก็ลำไป That's ด้ the วย way he is. That's the way he coaches, and you love to see it. He brings a breath of fresh air for sure. A very different attitude, mindset than a lot of other coaches. Very different personality that comes through for him as well. So, you know, Talon definitely reaping the rewards. ช่องหลักเริ่มชมกูเลย Style of the Cruise IGLing as well. โบร So far here on Bind, and no doubt about it, they have put themselves in a great position to take this map away from Bleed. Trying to stay on top of things, I think, is really what it is. It was a Bleed timeout. They're just trying to get an idea of how Bleed might want to turn things around. Actually going in for a game plan of their own. You've got the High Tides, you've got the Trailblazer. They're creating a lot of space towards this B วันนี้น้องจริง site. ลงครับผม Surf once more on the lurk. And just น้อ making ง sure that จริ he ง doesn't โคฟน่าจะต้องวีค3ครับ overstay his welcome all too much. Ye still kind of watching the angle though. And look how Retla โดนละ repositioned. โดนจิตบอยละยังต่ำก็ตัวนึ จิ ง ตบอย Interesting. นี่ไงไปแล้วหนึ่ง Boy is not going to be fooled by this push out. Retla good jiggles tracking. it. Yeah. Rella knows not to try too much. He might just lose his head. Meanwhile, the rest of the squad, I mean, look at how Talon are working the map. Dung, like you dung. mentioned, Paper Kid. One โดน pick, สกิปเป็นนัดดุ้งเลย space gained, Governor having the teleporter available, Surf still Ow, in position, but Surf. working off of the toxic Ui. screen. Ye able to burst Yeah, him la. down. อุ้ยมุมเลดล่ามันแบบ There goes the reckoning here. Wow. And a man. All right. I เกือบ mean, นะ Retla only had a sheriff. Good, huh? Tough spot from to be in. Scary. Speaking of tough ใช้เวลานาน spots, ไปหน่อย very difficult one. Ye tries to Yeah, TP. He's gonna win yeah. that. อุ้ยเย่ โอ้ย Good เอล shot เดีย from โบ Ye. Oh no. โอ้โห Still, though, แล้ว site มา has ไว been กว่าโน่ captured, and then the teleporter play coming in from Talon. Scary as well as Ye, they have to catch up to this, and they also have to try to work together on it. ช่องไทย Ye ใครพาก doesn't อ่ะ have that ป๊า much ป๊า left. I mean, Scary could just try to ไม่รู้เหมือนกัน use him as a bit of PGI. a human shield, a bit of a bait, เอาว่ะ but อุ้ย now พี่ the เย strike's เหลือ down. 5 Okay, actually just แล้วพี่ working เย off of ไล่กาม positions เก็บหรือเปล่า instead. He catches Cruz อุ้ off ยได้ยิน timing. ได้ยินได้ยินได้ยิน คืออะไรกล้าพากเหรอ Enemy remaining. อื ไม่ใช่พี่ไม่ อ๋อ หย พี่ อก บูพี่อาร์ตอ๋อ Reading them. He knew that there would be a bit of a แล้ว lurk. แล้วทารอนเขาเดินไงว่าตายกันทีละคน They ที were ละ trying to take position around showers as นั่นเลย well, and just out โอ้โห ไม่รู้จะดูอันไหนดี เฮ้ย ได้ยินเฮเว่น Jit Boys has his work cut out for him. อุ้ยแล้ว Able จิ to ตบอย catch ค out ม Scary on the first, อุ้ย อุ้ย and ของ still จริงของจริ incredible. ง The highest ace ไว้ใจได้คน player นี้ from the previous map brings his performance โอ้ over วิ่งเร็ว onto จัด the ดูดิ มี next. คู่ Talon
stays alive because of Jit Boys. As good as that was, in a way, for ก็จะ Bleed, เยคมจัดเลยวะพี่ they were in a weaker economic situation for sure. The end here, Scary has to come full stomping, and that just แม่ทำไม allows ยิงเสร็จ Jit มี Boys มอง to บนใช่ไหม isolate these fights. He just waits. He hears those foot อ๋อ stomping up that ramp. นึกว่ายิงเสร็จแล้วก็ Hold อ๋อ the มองบน angle, and that's not really the spot where you want to get caught as Scary. Of course, I mean you don't want to get caught anywhere, but in that position, that means that Ye can't get there in time to help back you จาก up ก็หลัก to make it a trade potentially, and it gives Untapped time again. for Jit Boys to reset. So some of those little things make big differences. เฮ้ย You could kind of already tell at the beginning when they weren't able to recover that op. Governor diving in with that showstopper, and yeah, wisely. โอ้โหเมาส์มันเร็วเหลือ ยิง เกิ ใส่ น เพื่อนเลย Just out. โอ้โหนึกว่ายิงอัดอยู่หอเมื่อกี้ On that fuse. It's okay. Maximum effect. Even spots จังหวะ off ชุ the ลมุน initial tripwire from Retla as well, so that gave him his flight path. Bleed now in for the big retake. And we've got every position covered. High Tide blocks off market. อ่างขาด Got the เฮ้ย pushes being เฮ้ย held. เห็นอะไร เซ อ่ะ เว่นเห็นอะไรอะ Governor through with High Tide. นิด Zeth เดียวก็ takes เห็น him แล้ว down. ใช้ของดีจั Now ด Darren pushing along with him. The shorty will not be able to connect. It's only a good bit of damage. Back to a 2-on-3 as they try to hold down Shower. อุ้ย Surf เกือบ โอ้โห doing what he can. อุ้ยเซิร์ฟเอาได้เนี่ย Cruz โอ้ able to ไม่ take ได้แล้ว down Zest, but then traded off by Darren อุ้ย again. ไอ้ที่มันไม่โดนนะนี่ Viper's pit, and he อ้าว tries to เรียบร้อย spray down Wingman, but that นึ just กว่าแก้อยู่ opens his position up for Scary to knock him out. โอ้ท่าน Yeah. แถวนี้ท่านดีสุด For อะ third สาม win. ดิ Thank God What? it was an app. บีเทข้างหลังสวย They จั were ด able to get that there. อันนี้คือแข่งไป มันเก็บคะแนนไปมาสเตอร์อีกรอบนึงค เจ็ รั ด บ อยู่ไหม Really สกอ smart ร์ stuff. Scary hits an absolutely nasty ไม่เห็นอะไรอ่ะ over that box. That, จริง like you ทารอน mentioned, ต้อง just ได้ด้วยนะ barely able. โคเรียนเซน ต้องชมสองคนข้างหลังเลยบีทเอา Pixel จัด out of place next to that cascade. That's probably the real kill that kind of broke things open for Oh, Bleed that allowed them to Sakayan start Habib flooding ko into rin. that retake. Crisscross, รู้จักโคตรเท่เลย the tripwires, camera, everything ที่ at ดูกับ A. พี่บราวนี่เหรอ The ใช่ครับ cipher ผม this time around is they're going to 3-stack พี่บราวนี่ว่ะ over พี่ towards บราว ดู B. กับเจนจีบราวนี่แล้วก็สปริต เจนจี สัมผัส Hey, this beat- ฮัลโหลอันยองอาเซโย Point of contention, I think, for Bleed with this comp, with no sky, ยองเซล a lot harder to deal with this long. ต้องทำท่าด้วย position. You don't have the trailblazers, you don't have these deep แบบ texture flashes. Kind of have to rely on using some up close and personal utility to try to get advantages, and we've seen that with Zest, a little bit of success, but mostly it's been a very difficult ทารอน position. ทีมคนไทยไหมไทยสามคน คอมโบตันแฟด The ว่ะ Gecko with the เมื่อกี้ Dizzy ก็ใช้ though, in place of the Sky, trying to make use of it. I've got But no at the very child. least, I mean, Talon just getting a lot of information off of it. Now Governor getting peeked อย่าง out. ดุ้งอ่ะ He's gonna have to try to back off. เจ็บจัด The rest of the team knows that they are trying to push up towards A though. So Bleed gonna have to readjust to this. The High Tide comes out, and Ui. Talon's pretty much looking for the spike plant. Surf watching the back corners as well. นี่ Governor's น่าสงสารด้วยแบน a bit of a menace. Spike planted. Cruz able to gun down Ye. ยังมีบีคอนอยู่ Oh, อุ้ย there's that เขา lure. เป้า คม Now แต่ยองคง going to คง push up เซ็ง from the อ่ะ back. The rest of the Bleed Eh, squad wang gonna liep have loi to lắm. go up the front as Ui, quick dân as they chủ vậy. can. They do have quite a bit of utility to get a bit more space. Zest still with a wingman available. As long as they can get a little bit more, there it is. Spike defuse should be underway. The rest of Talon gonna have to fight for this แล้วบัฟถอด now. หมวกมา Big encounter. ยิงหัว Cruz ยากนิด trying นึ to งค stay รับ on top of things, but Scary's just sticking it through. สแกรี่ Halfway นั่ง now, เกรงอยู่ เอาเรียบร้อย เกรง หัวแตก Viper's Rồi pit. lên. Oh, excuse me. Toxic Ao screen. sụt. It goes through, but Ninja unfortunately, defusing. not on time. Scary สมกับเป็น the บลิม defuse. สโตน Round before the switch. นินจาดีฟิวซิง I จังหวะ cannot ชุลมุน believe they were able to stick that defuse. There was all kinds of mollies flying there. They're able to just barely find that timing. Love what Governor's doing in this round. Having a much better map ตบไป so นี่ดิ far. สมัยทารอนนู้นตบ NRG ตบ NV That neural ตบ depth แก๊ง is เย็นอ่ะ really nice. Look at that. He's just Scary's just knows. He just knows. He's got the mental. Wow. He's got that calculator in his head Song going, rap, yeah, I can song stick this rap. defuse. I can eat through this molly. As Truly. long as no bullets hit me, fine. I mean, he's managed to kind of stick it close to halfway, and someone already had Surf's attention. So, พิษมันอ a ย่าง little นั้น bit อยู่แล้วครับ tougher. พิษมัน Talon, you know, although they Talon still have theมี lead,ความ Bleed ไม่ได้แรง can definitely come back from this. สงสัยอย่างหนึ่งพี่ เมื่อกี้คือโกเนอร์ไปเลิกบีแล้ว มันเข้าสายกันยังไง I นะ mean, the way the Talon are working the map The has connect been how? working out really well so far. But Bleed are definitely starting to adjust. I แปล mean, กจัด these อะเล retakes นไปเลิก games อ่ะ starting to find their way across, especially with Zeth saving that Dizzy, making use of the mosh pit to get more space. Yeah, they're starting to
get their coordination there, and they're waiting for each other a bit more. ถามคนที่เขาใส่แว่นบ่อยๆหน่อยว่าปกติแว่นอะเวลาเราใส่ใช่ไหมเราจะมีแบบว่าเหงื่อความร้อนอะไอร้อนมันออกตรงขอบตาเบ้าตามันจะจับแว่นบ้างไหมแว่นหรือว่าแว่นผมมันต้องมาเช็ดบ่อยมากเลยมันเหมือนมันเป็นน้ำๆตรงข้างล่างข้างบนไม่รู้เพราะอะไรเป็นเพราะว่าขอบตาหรือว่าเหงื่อขอบตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นกันบ้างไหมเป็นแค่ผมวะ แปะ How are you going to be just a little bit more patient? Darion just waiting. Try to set up a combo play with Zest. Trailblazer comes through. That's a pretty good indicator. There could be some contact on the way, but so smokes in, yay. มันไม่มีอะไรแต่เย่ทำไมถึงเย่เห็นเหรอ น่าจะเห็นมากตอนแรกอะ พี่สงสัย A bit of a starter step, perhaps. Yep. เซิร์ฟคงแบบเฮ้ย อยู่ดีๆก็กดเลยเหรอ Wow, that's เฮ้ยเห็นกูเหรอวะ that's all เซิร์ฟ แฮก ค เหรอ ง single peep. เฮกพีซีเลย There's ผม the ไม่ pick เนียน up. ตรงไหน Zest now able to Ow! score. Goes in for the thresh. Oh. Big connect. Darion takes down Ben. Cruz has to จิตบอยอย่างเนียน tuck tail and turn away. Oh, even No with joy the beat. smokes though, although Jit Boys is Low able to woody. sneak on the site, does he have the angles? Catches the first onto Darion. One enemy remaining. Guess ผู้ what? จังหวะ Darion สแกรี่ right ออก around คือ the แบบ corner. อุ้ย Spots ผม the heads. Quick work for Bleed. ไม่ออกจังหวะแบบว่าที่หันมาเช็คเลย 5 to 7 at the จังหวะ end โคต of ร the ดี first half. Yeah, Timing didn't evenดี have to use the orbital strike there either. It was just very well handled. น่าจะเป็นเพราะว่าบัฟลงบิม Particularly at that long B angle. So something we mentioned as a point of หรอ interest for Bleed on their defender ผม side นี่ช there อบเป็น was ข้างล่างอะชอบ eventually เป็นตรงเนี้ยเพราะว่า kind ตร of งเนี้ยเหมือน solved. เหงื่อมัน They ไต่ were ขึ้น able ไป to Towards find the that end, good combo. Yeah, it took a while, but ผ we ม got เป็น there. ใช่ไหม I mean, that's the หรือว่า thing about Vine. You always want to work around the teleporters, มันชน and แก้มวะ it was clear towards the end that that's Talon's game plan. You know, with the high tide, the อยากเห็นเอบิน Trailblazer, มาแบบ Zest เอ็นที่ started แบ to ทแท็กบินมา adjust ลูก to ซอง it, กระโดดเข้า knowing ใส่ to ที save his utility, use it for the right times, and even keep it for the refresh if he needs it จะ for ไม่ the ได้เห็นภาพ retake. นี้ So very good job for Bleed. But as weผม head ดัน over แว่น on to the ลึก next ไปเปล่าวะ round, how does this composition work ไม่ for รู้ the เหมือนกัน attack? You มัน got ชอบเป็น Yay ฝ้า on ตรง the เนี้ยตรง reach, ขอบล่างของบน ถ้าไม่ได้ Ray, พลาดไอ้ Yay on the ตอนที่ raise. โดนรีเทคจากข้างหลังอะ แล้วมันก็ต้องมานั่งเช็ดแว่นบ่อย เทสมันบ้าจัด So. It needs a little work. That early op drop ๆเลยถามเป็น really ข้อมูล hurt ดู them. ครับ That ว่า really มัน set มี them ทรง back แว่ a นที่ couple แบบมัน rounds. มีแว่นที่แบบว่าไม่เป็นไหม There were a lot of just again the แว่น little นี่ things แม่งก็ can แพงนะ snowball out of มัน control เป็นได้ไงวะ in Valorant. Your economy can go sideways real fast when things like that start to happen, and then kind of gets in your head a little bit, and you start making some little mistakes with your utility and things like that, and all of a sudden, you know, it's off the rails. And fortunately for Bleed, they're able to recover a little bit, but Talon's still a very, very good attacker side. มันไม่ได้มันหรอกมันเป็นน้ำเกาะแหละเหมือนมันเป็น I เห think งื่ the อ attention kind of shifts มัน towards เป็นไอร้อนอะ Yay for now, for me at least, on Bleed's side. If he's able to ไม่ find แน่ some ใจเลย defense, ถาม because ไป we ถามเป็น know ข้อมูล we've นี่ seen in the past that Bleed มา often โฟกัสเกม goes ต่อ in for these post-plant setups, scary with เดี๋ยว the แชท lineups แชท for แชท sure. ข้อมูลคิวแล้วคุยอะไรกัน The วะ main thing is they have to make their way เบร out ก of ครึ่ง the 5-7 So ป๊า Yay ป๊า has to be the one เป็น to ไง do that, alongside the initiators, Darion and Zest. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Talon, of course, looking to shut ไม่ that ค่อยดี down. สำหรับฝั่งไหน Yeah, this ฝั่ง is บี where I think this comp should really Talon. shine. Talon. I ใช่ think เหรอ the ต้อง Breach บุก and มากกว่านี้เหรอ Gecko combo, this เมื่ is อ where กี้ you're เมื่อ hoping กี้ to จริง really ๆเกมเล่นดี bully กว่า some of these tight angle ควรจะ entries ได้มากกว่า to นี้ sites, น่าจะได้เยอะกว่านี้ whether it be long B. Oh my God, Talon. Oh, and เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เขาดัน เฮ้ย they're so aware. That's what Bleed does. โอ้ยถ้ามีเนต Back ลง lane สักลูก trade. นะ กูจะเจ็บอยู่เนี่ยเยไปโดนอะไร Big มา impact. Yay down to Leon. 13 HP. อ๋อเยโดน โดนเนอร์ กลาง Governor sustaining a bit of damage as เจ็บ well. คู่เลยเลส But at least for now, ปืนบลีดก็สวย just ดีนะ playing out that time and getting a feel for things. Again, this is what Bleed does. You've got that lurk on Rentla towards A. Love the protocol from Governor there to respond to เดิน that ด้วยกัน fault วะ line with his paint shells. Perfect. เหมือน place. มีหลายกระบอกไงเหมือนมี Crazy. นี่อุ้ยกูจะได้รีระเบิด Does pick up the first. ดาเมจโคตรแรง Toss some paint shells. Here's เฮ้ย player rushing. นึกว่าจะโดนนะเนี่ย Sometimes Surf just runs into his opponent's crosshairs. ช็อตล็อกเกม At the โหด same มาก time, เลย the พี่ trades coming through. Cruz coming in to Then- support the team. Then- Rentla หนึ่ง One. surviving. ยังอยู่เอาข่าวให้ได้ But nonetheless, Bleed has beaten out Talon in that encounter. They have numbers advantage. And now sticking Ui, with sao Spike mới lon? Plant along with Wingman. Jit Boy's not quite able to Sao mới center dừng his Wingman? crosshair. อ่าน It's ขาด all ว่าช็อต down to นี้ Cruz. โอ้ And that starts แว่น off, ตา mind ดำน้ำเลย you, ครับ because ไม่ of มีตรง Yay ตาดอก playing it safe and patient. โอ้โหใส่แว่นดำน้ำเดินออกนอก Yay, By the way, only you with think back- HP when he got those 2 kills. Absolutely ridiculous. Just the little things. Oh, man. You've got the Wingman, Cruz.
เอาวะอย่างน้อยถือว่ามีสอง He thinks that someone is inside a lamp, but they're not there at all. It's shot down now. He's running out of time. Has to go in, but pretty soon it's going to be a big old peek against him. Way too many players to deal with. มันเป็นปืนพกไง Just เลย like แบบ that, ยาก it's หน่อย gonna Bleed picking up the pistol now. Talon so far today only able to pick ต้อง up ขยัน one เช็ดนะ pistol with. เยแบบ It's been คม very มาก good on the pistols for Bleed. Definitely swing the Oh, momentum. เลือด That's a 13 great shot. แต่ก็ไม่มีใคร And ส Surf แป just ม not นะ expecting เพ him ราะอะไร to get tucked into ป๊า that corner พี่เอ still. มันไม่ทะลุดิตรงนั้นถ้าเป็น ใช่ ปื เหร น อ พกอ่ะ As มันต้องเป็น well. พวกไรเฟิลอ่ะ อ๋อ Coming from Fountain for Bleed. And, yeah, ไรเฟิลก็ไม่ทะลุต้องเป็นเอเลส that's what they โอ needed. ดิน เย่เลย A little bit of smiles coming เอ in. เล and ส See if they can do some more damage, or if the egos, those การเดียนก็ classics, อาจจะทะลุ thinking about another teleport Oi. here. Yeah, they're just เฮ้ย gonna แผนอะไรวะ เอา work ว่า their จังหวะ way เก็บ through. เม็ดแผนเก็บ มา เม็ด เมนแล้วกลับมาเมนแล้วกลั เอา บ แล้วโดนด้วย วิ่งที่ขวาวะ Back onto Scary. อย่าช่วย Toxic screen. ม่านมาเพื่อเก็บเม็ดแต่โดนอีก Yeah, สองอัน exactly. Don't bang It's it. that- we've seen this toxic screen before, but the way that they're using it Man, to go สองอัน through เพื่ the อเม็ด teleport all the way across the map, back So onto funny. เฮ้ยเดี๋ยวม่านมาทะลุประตูเข้ามาได้ด้วยเหรอป๊าป๊า Rolled in, ได้ what, มาจาก อุ้ย หน้าหูกล้าบี Yeah, it's Do just đi. great. I like what they try. I เสียง mean, มาแบบ this is เข้า the หา round where you can kind of mess around with some เอาว่ะ goofy ideas like that. You ปลุก know, แบบ and ลูก see ผู้ if it ชาย works. Who cares? Scary's just ห้า like วีห้า getting รู้ hit ว่า by เมื่อ a กี้เขา toothpick. โยกมาละรักเขาหน่อย who flung that at me? แปะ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  Doesn't matter. เฮ้ย He goes in for the execute. เกมเห็นอะไรวะ Double classic, not too bad. Good bit of damage against Bleed. Just a bit of เย an บอกเมา execute, เมาสโมก a raw one. แม่งทั้ง The น้ำ only ทั้งควัน defense gets spiked down. It is still Talon, Jit Boys, and able to do a bit more damage. They've picked up the Bulldog now, down to low HP, but if they can rob some more of these weapons away, อุ๊ย that แตะ would be แตะอีกสักทีนึงนี่ not ก็สะ too ดุ้งอยู่ bad นะเอาจริ of ง an exchange. Oh, they're making use of that bench though. Last player Angle standing. favors Bleed อุ้ย now. คมจี Jit Boy still able to snap onto Ye. Tries to go back in. He knows Ye. they're stacked up on top of each other. เสียว บอย เสีย น่าว กลัว Fire, so it's easy for Retla just to cut ยิ him ง down. โคตรขีด Ties up the score for Bleed 7-7. Yeah, not bad though, really, for Talon. The kind of kooky ideas, you know, sort of pay off. Not in the way you would expect. You know, you're hoping to maybe catch them coming out of that TP or catching them. อ๋อได้ยินเสียงเดิน Site. And instead, they're able to just kind of Ôi. set Ui. themselves up into you all Bleed, contest it. Good job. Good job. Makes a go of it. Jit Boys found those two big classic kills. เจ็ดเจ็ด That's where most of the damage is done. Now Bleed. One Vandal. จริงๆผมเล่นหน้าจุ่มจออย่างเงี้ยมันก็โฟกัสเยอะนะแต่เล่นเสร็จแล้วโคตรเหนื่อยเลย That Bleed is going to be wielding this round. Flash. Blinded. Get some information, but you don't really know. Now with all that utility, you know there's at least 3. That's the go signal. Pew, pew. Just getting a bit more information. อุ้ยแล้ว Ties in. ถ้ายิง picks ห up นึ่ง the มีอันติ Eldorb. He's now มี one ภาพ away อยู่ from a showstopper. หรือจะไปเก็บ One เม็ด kill, and that could be the round for Bleed. Even though it is a mixed bag. Talon, on the other hand, though, just trying to adjust around this. เยลบแฟด I'm หลังรอลบ curious แฟดรอ about เล the ย off angle that Surf is playing. He does have น่าจะ support รอ from แฟ his ด teammates. The angles are pretty good for now. One teleport. แล้วใครไหลเข้ามาว่างงว่ะ There เพลิน we are. I think they're trying to sell a fake. ๆโดนด้วยเนี่ยเรียบร้อย จับคนช้า An attempt. แต่สแกรี่ไปได้แบ takes น out มา the one player. Now they're going in for it along with the wingman. Surf still alive, อุ้ย but it's going to be Yeah, Cruz die, who comes up hula. huge with a quick Ôi, double. sòng. Zest able to trade him out. Oh Picks my up the God. rifle. Surf Ôi. still Enemy undetected. อุ้ยเอาเราไป Fires ยิง off a bit of a blind shot and then goes back into tap. เพื่อน Teammates หมา ยิง coming เรียกไง out of hookah. They've got each other's back. And Zest เอาว่ะ เพิ่งเห็นว่าเยแทบจะ คนห จุ่ น้าม ขอบ จอ กูเกือบไปได้ So ที่สำคัญ Talon wise to the เอาแล้วก็วันเนอ teleporter ร์มีอัน plays. ตี Not กดตัว fooling พี them เพื่อนตีเหรอวันเนอร์ even the least. Darion trying to see if he could make some noise. เออว่ะ ของใครของมันปะ Draw some attention over to the other ใช่ side of the map, I suspect. But กด P อันติ Governor just holding ตัว that P angle ด้วยนะ with that ตัว toxic V screen in that same ตัว spot for a ตัว X มัน while. ขึ้นตัวพีเมื่อกี้ The มันขึ้นตัว eco พี round. อันเนี้ยตัววีของจิตบอยเป็นตัววีแต่ทำไมกูวันเนอร์เป็นตัวพี A little more dicey than it did. what Some good plays, กดยังไงวะ especially by Cruz มุม there, that observe double เหรอ kill. Huge. great anchor. Yep. อ๋อ มันไอ้นี่เปล่า ของ Good, Observe ไง protocols VCTP coming in ไง for the Pacific retake. เขาทำ อ๋อ ทำ โอ้ แบบเซิร์ฟไง ทำเป็นหิน A corner ทำแบบอีเมี left ยอีเมีย unchecked. อี Now you got both EMEA เออว่ะ showstoppers. Got the thrash นี่ for Zest, and the เก็บ record รายละ as เอียด well เล็ก for น้อ Jitboy. ย So a lot of good retake options for กิมมิก Talon. เป็นกิมมิก A lot of good entry ไอ้ options ยา for ไอ้เราก็ Bleed. สงสัยเขา It's เอา sort of เอา a ไว้ทำให้กับ tic-tac-toe คน game ที่ here, it ที่สง feels สัย like, เรา where, you know, who's going to be able to catch who?
If Bleed can catch some of the ลองนึกภาพเป็นตัว Talon players พี with จริง their ๆต้องเอื้อมมือ execute, potentially they could really break this round open. Talon, if they're able to dodge it, ไม่ต้องใช้แล้ว they อ could ติ play นะ for a really nice setup on their retake. You know, use that reckoning into the showstopper, get that info, get a good placement on it. Oh, here we go. Wow. Governor's going in for it. That's the first มันดุ piece, จัง the วะ first เจอปุ๊บเอาเลย มาแล้วครับ เอา And คื then น here he comes back in for the attack. Thrash being sent out to มุม get เดียวกันหรือเปล่า space. Governor very aware, but he spotted out Scary. เฮ้ย Able เอา to swing out wide. โอ้เสียหายจัด Knocks out Scary's head with the left hook. เอ And ล it's เอส gonna เนี่ย be เดิน now จังหวะโยก Ye ซ้ายโยกข spotting วา him. เมื่อกี้ While Governor has his option toปืน route เปิล back towards a short. The ให้ rest คน of เอวหวาน Bleed ซะด้วย stuck inside of the lamps and just trying to hold off อย่างนี้ some แพ้ of เอฟ these เลยนะ angles. Wingman goes back into showers. นี่ วิรอมานานเยบอก Ye still able to hold down his angle. Now back in to support the rest of the team. เอลเดียโบ Talon has to push up together. Timing has to work out in เฮ้ยอะไร tandem. เอ้ย It's gonna be the Homer Cove. โอ้โห With a bit of a แล้ว dizzy นับ toss for 9 Cruz. Bit of a blind and it boy helps ว่ะ out the rest of Talon as they pick up all these kills. สามไทยว่ะ Defuse now coming สาม in. ไทยจัดให้ Talon with a 9-7. I think Jit Boys was flashed up, and that cove came down just in time. But the thing that changed the dynamic of this round was this crunch play with the showstopper from Ye. It's a great start for Governor. Yeah, you lose Retla. Not the end of the world. Enemy remaining. But what hurts is that you've got this crunch play with the showstopper from Ye. You got Scary on the other side, outside of showers. It's Scary in a แมป rare 3เนี่ย moment of whiffing. You do not see that very often. That cost them that round. Not when they know that Governor's on the other side too, especially, yeah. But I mean, credit to Governor for the mechanics and pacing at which he makes these plays happen, especially on the defensive side. I think Bleed starting to โอ้โห they're playing คม that slow จีอ่ะ game. ให้ยิงเร็ว Very จัด holds the angle, catches รู้แค่ the นี้ first player. Shit Boys comes back in to do the same thing. There we go. That's Pacific Valorant right there. Getting aggressive and playing off angles where your opponents might not expect it. My goodness. So good. If anyone's love watching that. for the first time, that's what we do. That's what we do here. We are. Although I will say, เบียวสามครับ Lotus looked a little more Yeah. normal. A little. เฮ้ยเซิร์ฟเห็นปะ Just a But bit. it's been a little bit wild. เห็น It is a smaller map, so teams Mid, definitely mid, mid. wanting to get ahead of things. Ye making use of whatever he has to pick up the alt orb, just whatever little wins that we can pick up. Zest able to ข retrieve อ a อนุญาต weapon. วาง And a thrash to deal with potentially, even if you're able to get this 30 plant down. seconds left. Yeah, you do have an orbital strike. Oh, I'm worried about time. Yeah. เป็นวิกฤตเพราะว่าไอเซฟได้ปืนเล่นนั่นแหละ I think yep, I was going to say. เอาแล้ววางไม่ได้ Pretty sure that Mosh is in a Cool good foul, spot to that stop way. it. So now you got to get a player there. Get it down, Zest. Gonna be Johnny on the spot to make the That's go the of it. thing. You Yeah. got Mosh, you got Orbital Strike, you got Incendiary, the Molly from Scary, and you know he has his lineups. So Oh, we Talon Surf. wanted to get ahead of it. They're pushing up front. Surf with a heads-up duel, able to take down the first, onto the เป้า next. แบบ Zest with that rifle is ไม่ gone now. อะไร And ไม่อะไรอ่ะ Jim was ใครเป็นคนคู่กันแน่ actually ไม่ได้อ่ะ able to make แย่งงาน the วิงแมนด้วย Scary wasn't in position to pull any of these off and just wanting to save the utility for a further round. But like goes further just to อยาก some ได้ guys อยากได้ away even more. But regardless, a pickup for Talon. Yeah, it's pretty easy when you've got good mosh pit placements to make sure that the plant isn't comfortable and that you're able to get ahead of what you're talking about. Those ปืนนั้น post-plant ทำไมพอ setups มัน that เดิน likely เดิน Bleed ยิง is แล้วมัน thinking about เมาจังวะ in ปืน that ป๊า scenario. No เป้า real มันไป hope ไหนก็ไม่รู้ to even กระสุน find a กระ good จาย opportunity for an orbital strike. You don't want to commit it if the round's พัง already เป้าพัง not in your favor in terms of numbers advantage. Definitely would prefer to Okay. save it. Operator for Governor though. That's right. กระดาษชิดแว่น Wow, ใช่ไหม picking down B long. Does not want to give Bleed any Samurai leads in this destroy. race. No. อยากไปตัดใหม่อยู่ Absolutely not. อยาก And ได้ now ทรงแว่นกลม เฮ้ยเยมันสเต็ปนี้อีกแล้ว มองแต่กำแพงผมงงว่ะ somewhere pretty quickly they're going to figure it out. They're over on A. Well, Ban ate a lot of that flash. นี่โดนพลิกแห้งมานี่ It's okay. No one was there to punish it. So, you know, We didn't see that. yeah, no harm, เป็น no บีได้ foul. แมปหมดเลยเนี่ยน่าจะ None รู้ of us นะ saw it. Get it? Because it's a bird, a foul. Oh, wow. Good Dang. job, favorite. มึง Yeah. แข่ง that ได้ was กับ a ไม่ good โย one. กจริงดิ Dang. And I can hear Achilles Ui, groaning from chẹp. the other. All right. High tide was sent Oh. out. Jit Boys, unfortunately, off timing. Retla finds the opening pick.
อุ้ย Surf comes back in for a bit of a trade. Oh, they're Wait, trying to man. run over. Wait. There was that flashlight Oh. coming out Oh. from Darian, but just a little bit off timing. Now Zest with a bit of positioning, able to catch down on ผม Surf. เซฟ Re-peeks and catches Bien,ด้วย Cruz. As a thrash. One-on-one. Governor only has an op. Oh no, turns away. There's the thrash out now. Oh, but it my leaves God. him เฮ้ย open. Governor's going in for the knife. Oh, swaps. โอ้โห Zest realizes it a little bit too late. Like you could stop me. And เกิน just ไปตอนนี้ punched and อันติไกลไปหน่อย punctured through by the sawed-off shotgun. It's gonna be Talon now, 11-7, 1 point away เกือบ from ได้ that เสียวอ่ะ point. ช็อต Yeah, ตัดสินชะตาชีวิต I think the inexperience on this agent Uh-oh. showing for Zest, where he thinks he has the time to get away with the thrash, and he ไอ้ช็อต actually นี้คิด does ว่าเซิร์ฟไม่รอด not. นะตอนแรกกลับมาได้ If you're, yeah, well, he should. I mean, ดูมัน again, ทำหน้า as soon as that thrash came out, like, because my first thought was he has the thrash, but then he pushed the angle, หน้าบ and รา then he saw the player, and I'm like, now you can't thrash Yeah. unless you go to short, unless you go towards the teleporter or something where you give yourself the space to really do that. But in that corner, เมื่อกี้ because ถ้า it's so ถ้าช็อ fast ต to ตี้ไม่ rotate ตาย your เกม U-haul. เปลี่ยน Just แต่ run out with the Yeah, knife. yeah, yeah. No, I mean, Governor. กระเบน Can't กระโดดมันกัดตี cancel ระเบิด your กัด thrash โดน man สอง out. คน You ด้วย have เมื่อ to กี้ commit to it. Yeah, exactly. And that's why. Well, and you แล้วถ้า gotta สมม go ติว่า from a ช็อต safer ตี้ไม่โดน spot. แต่ Like, กระเบน and กัด again, โดน that's ตัวเอง kind of อ่ะ the newness to that Oh. agent, I เมื่อ believe, กี้ that น่าจะ cost มีอีกสอง Zest คน there. Where he just สมมติว่าถ้ากระเบนกัดโดนคู่อะ แบบโอ้โห because มี you ม don't have that internal ถ้ากัด clock. โดนคู่นี่ขึ้นอยู่ว่าใครควักปืนไว้ ได้คอนเทนต์อยู่ But otherwise, I mean, again, you know,เป็นหนัง I คาว want บ to อย say เลย it's เนี่ย just ถ้ากัด Talon ดู also doing a really good job at making Bleed work for their spike plants. Every time that, you know, Bleed tries to go in to capture a bit more space, Talon has these positions, Talon has these utilities where they're able to take down at least one player in that process. Yeah, they're able to disrupt the wingman. They're able to get a player. It's all of these protocols that they have built into place that are making it very difficult for Bleed. And that round, I thought Bleed had a really good opportunity because even though the town was so far pushed out of Long V, they should have a ton of info. They should be able to realize that it's A. They gave up a lot of space. They gave up showers control. They gave up the crossfires. There were a couple early kills for Bleed. It looked like they might be able to get it done, but it's the post plants and the, like you're talking about, the disrupting of the plants that are costing Bleed dearly in this half. That's right. So again, both sides, I mean, feeling a little bit more evenly matched, despite this being Bleed's map pick. Talon able to show us what they've got. You know, whether it's the compositions or players being ส่วน experienced มาก or not ส่วน on มากเห็น certain ก็นั่งสองไม่เกิน agents, นี้ there is a bit of an adjustment period to both sides, and Talon just doing a little bit better on this one. Serve now. Individual mechanics. Finds the first pick. Yay getting the entry off of Hookah. ไป Cruz has แล้ว been taken หล down, บ and ไหน that ดี would ไป be a วะ big pickup ไอ้ปู for Bleed. No punish on that TP from Retla. He was pushing towards you. จังหวะชุลมุน เฮ้ย Get out. จังหวะ Arrow ชุล spotted. มุน Calls out for Jit Boys. แต่เลดล่าได้เซิร์ฟไป Does find his own ยัง as เอาไป well. อีกหนึ่งอ่ะ So in for this, it's going to be a 3-on-3. They have to rotate over just quick. Still kind of considering if there might be a double back into A, so Governor stays tucked away. But here comes the hit. Good high tide though. It blocks off so much. They try to peek together as a squad. ม่าน Look แบบ at how Van and Jit ม่าน Boys แบบ have นี้ the ม่าน angles โคตรสตรอง covered. โอ้ Perfect off. ม่านแบบนี้จะ Perfect เข้า up, ยังไง one up front, Match point. and they just nail him all down in the head.โคตรเฉียบ You can see แบบ that เขาเราเก่ง ขึ้นแทนเลยครับ there's a little bit of confusion. It's kind of a timing push through that high tide for Bleed. They're calling it down. 1, 2, 3, go. But there's That's a just, low it's one, just a huh? little bit off That's a kilter. man. And Ye also comes out a little bit late himself. So they're not really able to kind of mentally realize that somebody had tucked themselves into that cubby either. And it's things like that that just Bleed doesn't seem to really Slight have coordination, yeah. Yeah, coordination and also like kind of mental awareness. You know what I mean? Like those are things that take time. And you can see Truly. this is still a little bit of a work in progress for Bleed. So because it is map point, Bleed with a bit of a half buy, that mixed back, they're just going in for it. Trying to find what they can, but Look at this at the flank. same time, I mean, you've got these ultimates on the side of Talon. Jit Boys has been doing such a good job Scary. at timing at some of Scary. these. Scary, wake up. Scary. I เฮ้ย think he's heard it, but, you know, not quite in a prime position to peek out, so he wants his teammate to go in for it GG ว่ะ first.
Unfortunately, that doesn't quite work out against Talon, who are doing such a darn good job right now. Rolling Thunder was เย่ committed, ไม่มีปืนเหรอ but อ๋อ to มี no effect. ติดอยู่ในนี้ออกไป The ไหน rest ไม่ of ได้ them assaulting all the way from the back of A short as well as Heaven on ตำรวจรอไม่หม A. ดแล้ว They've captured Truck, they've captured อีก Lamps. ชื่อไม่นะ Bleed still stuck inside. เย่บอก Not อย่า quite ทำ able ดิ to ฉันเลย get any spike plans, not quite able to fight back. Ye with nothing but a judge. โอ้โห Shot through, sniped Whoa. down by Sám lên. Governor Cruz with a simple shot to the head. And that's going to be Talon Esports soaring and sending us into a third. แค่รอน Yeah, อี looking สปอร์ต phenomenal here. A nice bounce back. Both teams ไวเปอร์ที่มีทุกบ้าน เอาว่ะ เขาวาดรูปเดี่ยวโคตรสวยเลยอะดาบช่องหลักก็อยู่ที่งานไงจะแจกแต้มไว อยู่ที่งาน This happened earlier. This happened earlier. It's all good. It's been Yeah. exciting times. ทีมไทยทั้งคู่ มีคนไทยทั้งคู่แบบ our guessing game thing reveal, and I'm a little upset that Achilles and I are deregulated yet again. But on the flip side, ขอโทษ Talon has been ฮ่าๆเกม showing 3 both of these teams now are just เดี๋ยว taking the ลามมาถึง Origins map pick. นี่เลยเหรอ It's just another one of those days where teams can't win on their own map picks. They Yeah. just ฮ่าๆเจ็บ you know, อ่ะ losing as soon as they have that advantage. But I mean, this is a very good bounce back for the side of town. This is what we were kind of expecting to see from them, more so on Lotus. Governor, way more proactive, way more involved in these rounds, in this map comparatively. That's the kind of impact that you want to be seeing from them. Yeah, and I gotta say, I feel like Cruz has also kind of stepped into this one because it feels ไม่โดนเหลือง โดนครับ มันกระแอมมากกว่าครับ ขอไปยิงแวบไปยิงในเกมหน่อย ระหว่างรอ ฮ่าๆแลกแมปหลอนจริงแค่ ฮ่าๆแลกเหรียญ โอ้ยหลอนโอ้ยโอ้ยเก็กโค อยากเห็นเยแชมเบอร์ ขอเถอะ ขอเลย จิตบอยโหดมากเลยว่ะ โคตรโหดเลย
VRX ดิ20เลยเจนจีอ่ะก็ใคร21เดี๋ยวตึงผมว่า NA หนักกว่านี้ไงT1เลยนะพี่20นี่น้องจริงเลยไงVRX sometime อ๋อไกอายังไม่ได้ยิงเลยคู่หูเจเจกลับมาแล้วฮะรอได้เลยมาแน่มาแน่จริงๆเลสธรรมชาติเกิดเพราะบูมบอทและบาร์แพ็กเฮ้ยมาแล้วเกม3แต่วันนี้เป็นวันดีครับผมได้ไกอา
นดอลมาแล้วมันสบายบือสะดือโบ and both sides got ด่าน killed มัน with โคตร the สนุก bullets. ไอบ็อกอะโคตร Yeah, I mean, even with these team comps, it's still hard to determine who's where this is gonna go. So I'm just gonna leave it in the caster's hands. Paper thin and Quack, take it away. Wow, gee. Thanks, Chubby Ninja, just giving it all to us like that. But in all seriousness, I mean, this is okay. It's kind of interesting. We do have a pretty similar composition. You've got the initiators, Zest still on the get-go, but the solo harbor. I mean, this is something that Talon did last year a little bit when Patty Pan was playing that agent. I'm not sure how well it worked out though. Well, I mean, Patty Pan is. It's hard to say because of the way he plays individually. How much the agent, in fact, is actually going to be. Different player. He's not your typical harbor player by any stretch. So certainly scary. More of a somewhat traditional controller type. เย่จับเจ็ตว่ะ But it is going to be, I think, pretty difficult. You know, typically The Viper, duel list. with those toxic screens, with those poison clouds, able to control space, I think a little bit more effectively because of the decay and things like that. But Talon's just going to walk about high angle, but he's been spotted out. He has to get out of there. ถ้าตกตายนี่ลั่น Jay on his own. อุ้ยโดนแฟด Oh, under a lot of pressure. Ui. Can't dash away, but ooh, still able to put them down at their เอาไป feet ครึ่ง with ตัว that ตัวครึ่ง Sheriff. โอ้คือ Good punish over by Jit อุ้ย Boys เห็น and เห็น Cruz แขนปะ along with Frenzy. เห็น Darren down to 12 HP. ทามิ่ง Has to try and play it safe. Cruz still being a โอ้เลือดน้อยจัด menace with that นับ Frenzy. หนึ่งก่อนเลยครับทารอน Jumping all over the place. แบบนี้ใครครับป๊า Taking away แบบนี้ four โอ้ remaining โห bleed players. ทารอนปะแมป Bleed ทารอน players ปะ full. Not quite ปลาอย่างนี้ able มันจะทานร้อน to แล้ว do all too much. Quick round, a quick hit coming out from Talon. Yep, and it catches Bleed very off guard. Darion, just too many players to really look at from that angle in that situation. Talon kind of has แต่ with เป็น this เจ็ด push. ก็น่าจะให้แบบ โอ้ยถ้าจริงกลับมาฟอร์มไม่ดีก็โดนดิ Some people are looking high, some นัก people ท are กเต็ม looking ไปหมด low. Yeah, Ye gets one, but there's no real ability to bail him out in that spot. So now Talon, after a rough start on Lotus, seems to really have found some fire. All classics again for Bleed, gonna force เจอทาย that ถูก A บ้างไหมเอ้ย and leave Retla Foulเลย on พูด his own over in kitchen. ยังไม่จบแมปเลย Just a ghost, alright. Stack up on A was the right call for Bleed this time. But ขนาดเกมแรกโกเวเนอร์ยังโดนชกเลย ชกยับ Certainly don't want to run into พูดว่า this, ไงครับผม this ฟัง force ฟังไม่ทัน stagger. With them prepared. You know, you might be able to, you could in theory maybe wait it out or do a double pump, but this is certainly the move that most teams are going to want to make in this situation is to say, okay, well, that felt a little bit like it was going to be more guns there than we'd like to deal with against an eco. and a good call to leave Surf here because he's got nothing but a ghost. It's the same thing that we saw in Bind. So Yep. similar. ยิงเป็นดูเอลลิธรรมชาติ He actually is going to going for a bit of an adventure. เฮ้ยเห็นปะเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น เห็นแล้ว I มั้ง don't know if Ye saw Oh. it. It might have, yeah. เลิกเกอร์หนุ่ม And that is the call for Bleed to rotate over. โกนเนอร์หรือว่าโกนเนอร์ โกนเนอร์ถ้าไม่ใช่ Wingman goes in for the spike plant. ไม่ใช่ดูเอลลิจะเป็นจะเล่นตำแหน่งอะไรอะป๊าป๊า แบบเมื่อกี้เดินไปเลิก เลิกเก่งด้วยนะ อ๋อจะเป็นอันนี้เหรอสลับกันเหรอ Able to be covered Keep from going, there. yeah. Governor gonna use the updraft to get up on top. See if he can do any more damage from there. Angle. โอ้ Toss. อุ้ย พูดอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย พูดอะไร เอ้ายิงทุกอย่าง เอาสุดเอาสุด Get out of dodge with the tailwind. It's not Reaction. possible for Bleed to win this round เฮ้ย with utility. They've got the โอ้โห code, they've หาย got แล้ว the ครับ เฮ้ย Well, not สแกรี่ anymore now that Zest is dead. หายแล้วครับ But Scary just picks up a quick double with the ghost. เยอะเอาให้ Continue อุ้ย to ได้ push จริง up ไป the ครึ่ง front ตัว from เอา Ye on the โดน angle. อย่างนี้ Scary continuing to land แล้ว some กูอิง nasty กูอิง shots. And Jit Boys down to อุ้ย half HP, not quite กวนจัง able ว่า to มัน take ยิง down เลย the spike. User. ทริฟตี้ เอาไว้ The squad pushing up to กำลังสงสัย ศักดิ์สิทธิ์จริง ว่า with some โกวเนอร์ไม่ลง sharpshooting. เมื่อกี้จะดีเหรอ Bleed actually turns this around on its head. เพราะมันเปิดมุม Crazy แบบ stuff ว่า there. That ghost that they're picking- โดนทั้งข้างล่างข้างบนแล้วก็ไก you ล mentioned ๆอ่ะ was picked up on Bind. Didn't really amount to a ton คม previously on the other map, but here, Scary. Oh. Oh my goodness. คลีน Absolutely nasty. And this cove, really interesting here, as that's the only sort of blocking ability, right? That's out there on the map. So there's no sage wall or anything. ไทย like แท้ that. It's just going to be that cove to block bullets. And if you can kind of find the right ไทย timing แท้ทั้งคู่ on เว้ย these retakes, going to give you
เติมไปเมื่อกี้เรียบร้อยเลย ไทยแท้แพ้อีโค เย่จังหวะนี้ ตั้ม ได้มาหนึ่งอยู่ อูระบอมด้วย ตอบกลาง บอม บ้าน ด เล ก ย ข้างบนด้วย Have to back down, but look at the angles. แล้ว that เย the เล็ง players are holding. เฮ้ย I mean, what มัน are ใกล้ you จัด gonna do? Pistols. Serve does have a guardian. ได้ยินเสียง จะโดดเก็บว่ะ Now you're really afraid because there was that Ninja. kill from mid from Zest, and you got to be cognizant. You can either looking in this direction because they're really afraid that somebody's going to keep pushing this angle. ขนาดอีโคพี่เอ๋ยยังเอาให้ Find a punish onto that, but there will be ศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะ no such push just yet. Now finally Zest making his way over. อุ้ยเซตมันเห็นนั่นน่ะ I think he saw him. Yep. หืม Dizzy Ooh. out. Redluck can peek off. แพรวพราวพ่อหนุ่มแพรวพราว Governor able to shoot down the Dizzy in time. โกเดอร์เซฟอยู่บ้านบ้างเลยไหม Alright, we're just gonna เซก็เล่นเซฟเหมือน ยิ้ กั ม นนะ ยิ้ม look at this. This isทำไงดีสัตว์เอ้ย Showing off the Talon skin, You but guys he want got the wings? opportunity. He knows the Oh, hey. opportunity. Oh, that was 30 nasty. seconds left. That Good was flick. โอ้เมาส์ไวจัด Very โอ้ย talented player. I love it. พัด Just ใจนี่คือตำนาน Do it again. Do it again. He knows the observers are น่าจะ watching. โดนไล่ออกหมดเลย You guys สิ wanna buy some ถ้าโดน skins? ขัด That's โด so นไล่ great. ออกหมดเลย That's it. Still, Look, it's gonna that be. just ถ้า won โดน me โกเวอร์เนอ over. ร์ขัด That น่าจะโดนไล่ออก hard นะ over เปลี่ยนไลน์อัพเลย You're gonna buy Hello, a Bella. I might have to buy the Talon capsule now. That Governor just made me a big time fan. Do it more. Do it more. I mean, why not? Ui, Right? home. It's just you're down the last player. Yeah. The fact that he managed to ปืน get นี้ that มันต้องยิง flick ใจเย็นเหมือนกัน is นะ still pretty darn impressive. Yeah. เขาพูดว่าอะไรอ่ะ I know Couple อะไร big อ่ะ kills in that round for Zest, but he ไม่รู้ loses ฟัง that ให้ทัน classic, and at least อ๋ he's อ๋อ got a ผม good, เปิดเสียง good attitude about I it. know, mean, and the bang. Look, you're stuck in spawn. Youชื่อ know แบงค์เหรอ you're ชื่อเล่น like 99% dead. เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเอ เอ ลเดีย ไป โบ หาเลยเหรอ Back to it. ชีด Just tiny Chặt, little chặt. exchanges. Trying to take เยแดดไป space หา up over by คิดดู Green, เป็น but ฝ่ายกัน unfortunately, feels that it's a little bit too เล่น hot ดี for อยู่ their นะแบบ liking. ได้สนับส Yeah, อง you เงียบ get ไป Around. Yeah, if you get close enough there, you might be able to get a thrash around the corner or something, but not quite able to find it. โอ้ Talon, ผมแล้วมุม Shitboy จิต is บ able อย to take โค Ye ตร down คมแบบนี้ under the tube. Catching Ye trying to cut him off, but Rella just has to get out. There's no hope for Yeah. him. Still has his utility around the site though, so now finally lets them Spike go. planted. Unfortunately, the spike goes down first. So it's going to be that retakes game. I mean, it's really cool that Talon has the option to leave either Jit Boys or Serve on Lurker that Num. lurk. And they're able to provide so much value because of it. I mean, taking down Ye in เปลี่ยนบ้าง that เปลี่ยนบ้าง fashion. เมื่อกี้ Now the rest of them just holding from these linear angles. The spike is planted out in the open for them. Darian, though, trying to spray what he can. บ้านหันษา Trade out against Ben. อุ้ย Serve now. โอ้เซิร์ฟ Up in an เซิร์ฟ elevated คม position จัดเลย เห็น ว่ะ ไหมข้างหลัง Comes back in. remaining. Jit Boys with that lurk finally อุ้ยดูเซิร์ฟ showing ดิ its effect. โอ้โห อุ้ยน้องหมีเอาคมเอาเรื่องอะเนี่ย Talon again, once Oh, more,น้องหมี like we คม saw in Bind, สกิล working ยิง the นี่ match. คือแบบ Yeah, really เหมือนไม่ nice. ใช่ยิวจอย แบบ And good post plant protocols here. คมจัด The thrash, excuse me, the mosh is going to be used to make sure that Enjoy the what wingman they do, can't Eldis. get the defuse. So even if the cove was available, it really wouldn't matter. And there was also the thrash that Cruz never had to invest, so he's going to be able to hang on to that. Zest is going to have his online as well. Scary has the reckoning. So some big tools. Yay with the op. That's kind of something you always got to be thinking about. No doubt that that is a very, very dangerous weapon in his hands historically. Since he's come over to Pacific, it hasn't been as kind of destructive as you would think. But he's gotten a lot of information here. The thing he's got to worry about is a player coming from Belt because Darion just โอ้ left. โหเล็งใกล้จัดน้อง They're เย expecting this B hit, and it looks like Bleed has read this quite well. Yeah, off of the timing's not seeing เย too ไม่ much กลัว around ขวา it. เข้าเลยเหรอวะ Ye- ผมงงว่ะ Ye is still just able to post up. The rest of the team trying to find and extend their control of the map towards this B site, but Bleed are pretty much in position. I mean, it's good anticipation coming out from this ตา this เก่ง team. เลยนะ High tide at the right time as well. There's a bit of a flash. เยกำลังยิง But อยู่อ่ะ Talon are at อะไร the เย right. โดน I mean, Thrash getting connected as well. Chả lo Scary là- has to do it all on his own. ไกลไป Wants ไกล to do ไป it all on his own. ต้องไวกว่านี้ Able to push up front now. Still has to cove, but not quite able to take that duel up againstบอกกู Ben. It's FK gonna ว่ะ be โทษ Ye ทีเพื่อน with the operator left.
Might not be aware that Surf is right around the corner. He has เซิร์ฟ no เห็น idea. ด้วยนะประเด็น He has zero idea. ถามจริง Kind of wrapped around each other. That's yeah. นี่คืออะไรกัน ดีๆมันก็ขนลุกซึ่งกันและกัน That there was kind of a misguess by Surf as to where he had gone. They were kind of expecting him to head towards Snowman, but ไป instead ไหน it's วะ actually just a full-on hold back towards the A site. But what a setup here from Ban. That flash for Shit. Governor was absolutely เป็นการ brilliant. ล็อกหลบของน้อง Caught เย two players with it, got 2 assists, and then got another kill as well from Yellow. That is a phenomenal round here from Ban. Like really made this round go. That kill right there on the Scary to secure it. Fantastic work from him. I mean, it really shows like ด่านนี้ both ด่านบุกด่าน teams, กัน you ครับ know, with these new rosters just trying to adjust ไอ้บอสเป็น things, ดาวบุกไปแล้วเหรอ they've managed to, you know, right a lot of wrongs. And coming into this series, this matchup, Talon has shown that they can always adjust and adapt, even when they มัน are ดูสถิ working ติมา against, คือ you บุ know, กเป็น tougher เยอะ rounds. มัน Although มั they นเป็น did ด่านแบบ lose Lotus, ต่อไป they managed to come back ต้อง towards a little bit retake at the end. And now on towards Icebox, not โดน backing โพสต์แบน down โด from น the อะไร fight. They're in เละ for this. Yeah, and look at this. Governor has an op with the Blade Storms in the back pocket. You got KO ult for Darion. Chip Boys with a Viper's เดริย kit. อน Zest. Darion. Never able to use that crash in the previous round, so still could be quite a back and forth with some of these ultimates. Flash to get some players off an angle, give themselves a little bit potentially more information there. As I heard some of those footsteps that were pinging out Darion's position there. They're going to readjust. Didn't like what they saw onto A, and they're going to be walking in to Ye's op. Let's see how they handle it. Oh, Ye's backed off. He's expecting that dizzy. He knows he doesn't have much help. Heard it. All right. มุมเย Anticipating แล้วจะกลับยังไงครับเนี่ย กลับยังไงครับ coming out on top. This has to be a one and done. He's got no help. เหมือนจะไม่กลับป้าเนี้ย No I mean, it is tailwind Ye, but- either. He's, Yep. angle's a little bit too open for my Oh, liking. boy. Oh, flicks over. He just ถ้ายิงโดน scoped out at เขาไม่โดนปิ the ด wrong time. A little bit unfortunate. But very lucky for Talon as they push out. Viper's Pit deployed. I got the spike. And domain expanded. I don't know how Bleed is going to อุ้ try ยเจ็ to บเจ็บ retake โอ this. เนอร์เลือดเหลือ Some blind sprays, but look at how Talon are evading every single one of these bullets. You got the Thrash to try to Saw push you, through it, little just capture a little bit more homie. space on it. อุ้ย But Talon are very Hey, look aware what of Noah this, and tried. look at howคน Chip cover Boy ดิ just instantly peeks off at the off angle ยาก to อยู่ cover his ยากอยู่ teammate. ยากอยู่ Bit of an op shot, but เซฟ nothing all too much apart from that. Bleed save. has to, yes, exactly. I'm a bit concerned now for Bleed because that dizzy should have at least caught the attention of one more player from Bleed to slide over to try to help Ye. And then Ye gets caught by the 0 point, and he's in a world of trouble even if he had the dash. Just a really difficult position for Ye to be in on his own. And the flood take for Talon, you know, able to punish that situation. ผม So ไม่ค่อยดีเนี่ยตอนนี้ I บิ๊ก think if I'm Bleed, if I'm Scary, you know, you got to be a little bit more on the ball. The comms have got to be a little bit better. If you see that Gecko utility, that should be one of those key indicators that there's a good chance that there's an execute coming. That Gecko utility is often, just like Sky, going to be kind of that leading utility that you have to be aware of to make your rotations off of. It's a little bit odd sometimes. Placing alarm bot. And just to recall, I mean, really quickly, Icebox was also one of the maps that Bleed played towards kickoffs. They had some good performances on it, but it was also on this map that they kind of dropped to global esports. So some questions in my mind right now. They were the ones that left this map open, though. Talon picked the attack. So it's up to Bleed to really adjust around this. They have to show us that they have a strong enough defense. Yay, back on the โอ้ย operator. โอ้โห But look at แผน how นี้ Talon just บินมาพร้อม surprises กับ and น้อง bursts through. คุณ Governor with the blades now at the ready. Hops on Hey, hey. over through the high เครื่องแรงเครื่องแรง เอียง cascade. ตัวเข้าด้วย Punished by เอา Scary. กลับ Good job as Scary tries to backpedal. เสียทรงเลย But unfortunately, Kiting will not work out today. Surf able to pepper him down. The rest of the squad now trying to come back in, but working against the numbers, perhaps just looking for some exit frags, unless they can find an opener. It's going to have to be really quick couple kills if Bleed is going to be able to press this. Good positions. Oh, look at Cruz. There's nothing.
there's nothing you can เซ really ตลอง do ว่ะ here. เซตขอลองว่ะ You can Wait, already seeไม่เอาดีก Ye ว่า is basically in an ไม่ได้ angle where he's going to be saving. ไปละ Gonna want to back out. These pushes are not being accounted for by Bleed. You know, there was an early 0 point to check at the tube angle right as Retlo was placing his alarm bot. And then they're able to kind of push through there, จิตบอย get some big 83 picks, and open up some space. จิตบอย And นี่ again, Bleed just isn't able to react in time. So เดือดเนาะ I would like to น่า see จะ a บวก timeout right now. From 20 Bleed. กว่า You need to รอ start ดูจบแบบนี้ getting this team on the บว same ก page 20 in กว่า terms คืออะไร of เหรอ where ปะ they're going to be shifting their ค่า weight แบ on บ the map, how they're going to be คิวเดทอะ controlling อืม some of ตอน this นี้2 แมป space. บวกเยอะมาก The fact that แบบว่ายิงทุก round แมป timer is not ticking เอาทุก down แมปจิตบอย ตายน้อย leads me to believe Governor a great opener. Yeah. I mean, we've Enemy seen down. Governor, still very impressive stuff. You're absolutely right, Paper Thin. Timeout being called. แอสปาร์บวก Lost ส 3 ปอร์ rounds in a แพ้ row. Now trying to find that lead right back อัน in นั้น their hands. ผิดที่แอสปาร์ ออฟนี่เก็บไว้ได้ทุกตา ปืนแพง ปืน As แพง animated as ever. I do Certainly. wonder what the mood is like on the Bleed comms right now. ทำไมเย because ถึงไม่ได้เล่นไอ้ท่าน at สักที times นะ it's- the way that this team operates, everyone has their role. หรือว่า and คู่ you มือ expect การ them ใช้ to เย kind of มันไม่มีไอ้ deliver ท่านใน and นั้นแล้ววะ perform. มันอัพแพดมา If someone's not able to, how do the rest of them feel? How do the rest of them kind of ไอ้ลอง work ดู their way around that? มั I น mean, ไม่ you ได้โกงเหมือน cannot เมื่อก่อน let your mentality just fall apart and crumble, Yeah. especially when it's the third map. Right. And I mean, some of those things that were going well for you on Lotus, look at Lagia, he is in pain. It's What's going on? it's falling apart pretty โดน quickly. ปิดเครียดจัด You can see ค่อน the ข้าง pain เค on รียด his face. Probably isn't real thrilled with what's going on เซิร์ฟแบบแรก in นี่ the เนี่ยครับแม comms ป or 2 in ตื่น anything. ละ You know, Ye still with that operator, still able to carry it over, but you got one Vandal otherwise on Zest still, and then it's a Guardian, a Bulldog, and a Stinger for Darion. But I want to give Ban a ton of credit. I think he's doing a great job on this KO so far, setting up some of these plays for Governor. So some good synergy with your KO and your Jet, something you really like to see. You're gonna, on the other end of a lead is also attempting to create a little bit of KO Jet synergy of their own, พี่ potentially. เยมุม but นี้ตลอด again, Ye มุ gets ม pushed ซ้อม up here so far, so this belt control has to work out. Darion with only a Stinger, so dangerous. These positions that Ye wants to opt from. Yeah, the range for the Stinger not exactly the best thing. At the very least, Talon aren't exactly around A just yet. Now the alarm bot's been placed quite a bit further บุก forward ช้า from Bleed จัด on B, so I think อุ๊ย trying to give เห็น themselves opportunities to make those rotations อย่างนี้น้องพลเห็นไหม a อ่ะ little bit quicker, but น่าจะเห็น Talon's been pretty good about เห็นกันละกัน when they want to pull the trigger, there's not much hesitation. Very interesting. เอารู้ว่าหลังเหลืองอย่าง That's a นี้ voice line cover. There it is. หืม โหเลยได้ดึงอีก Good call on the null command I've as been well, half-out. so teammates can pick him up. And there is that go Ow. signal. You've Oh, got the ship double lurks in Oh, the geez, form of that's a Chip lie, Voice huh? as Good well leg, as good leg. Surf, and they're kind of watching each other's backs. This B All squad, players Oh, Team Bravo, yeah. เลือด doing what they need to do and shutting down some of Yeah, these correct. rotations. Ye's Oh, operator oh. has been taken off of his hands. This was from Bleed's timeout, but Talon picked up the win. Talon is just so on the ball in so many different ways. That combo there with the utility from Ban to really เล็ด create ล่า the ยัง space ศู that น they ย์หก need อ to ยู่ get that execute going. Scary, I don't know, man. That's not scary. Excuse me, sir. เนี่ยจอแบนสีสดจังเลยอ่ะป๊าป๊าเทียบ By 2 here. It's very impressive when he's like lurking like that. Yeah, and Chip Voice Up too. to you. Surf wins against Ye. That's the one I'm thinking of as well. It's just everywhere. They're winning these battles. I mean, they're just มุมนี้เย they are รอบ เอาอี ที่ กแล้ว 5 ล้าน fired up. They're completely on point. Okay, And same มันต้องได้สักตาเหรอ same วะ plan. Same setup. Scary's still holding on to the reckoning. รอบนี้ขออนุญาตเล็งใกล้นิดหนึ่ง What are we gonna do? Talon, on the other hand, is still pumping on these brakes, holding a bit of defaults. กู At จะ least อ for อฟ the first ขอบคุณทูน่านะครับสำหรับกล่อง seconds. ขอบคุณครับ Bleed not making a move, and pretty soon, once more, it's that Alpha and Bravo squad. You got Serve holding onto the spike this time, though. Wonder what crews Ban and Governor are trying to pull off. Trying to sell a bit of fake, perhaps? Picked up the Alt Orb? นี่ต้องเชียร์ทีมไหน ทีมไหนก็ได้ครับ ชิว ถ้ากู ๆ ได้ อิส วา ระ ง เสรีในนี้ The funny thing is somehow this is ทำโพลไว้ให้แล้วว่าแชทเชียร์ทีมไหนกันบ้างส่วนใหญ่ these
this aggressive position on the A. จะตามเสียงส่วนใหญ่หรือจะสวนกันเนี่ยผมชิว Very cautious. Might be his time to shine. เอ้ย เอ้าแล้วตัด Gets up ตัด the ตัว first คีย์แมน one. ด้วยดิ Reloads, pulls out. Spots her right up by the top of belt. Now Governor creating a little bit of presence up around the B site. Reckoning has been sent and spent. left. The rest of them now going in for that quick mid ๆใช้เวลา to B, คุ้ม but ดีว่ะ the angle is being held by Bleed. Good little flash. Bad. Oh wow. โคตรNot เฉียบ spotted ตั at ด all. นี้ Actually, just taking down Fast Redline forward, really Chad. quickly. เฉี Very ยบเกิน safe. Yeah, Oh. okay, well, Zest is going to catch him. จับคนจ้าหนึ่งนาย Good คน hold. คนไปก่อนรอด We're justคน now ไป gonna ก่อน have รอ to ด buy เฉย time for the rest of the team to rotate over. Meanwhile, Talon are in อันนี้รีเทค prime ยากจัด position แบบ to เสียแมป actually คอนโทร hold ล some หม of ด these แล้ว spots. Look at Ban up by Kitchen. As soon as he spots the barrel, Hmm. he tries to peek Oh. out, but unfortunately nothing doing. Ban with the Ban doubleว่ะ kill to put Talon on top มัน of เดิ the นยาก board. อะมันแบบ Ban is playing so well right now. กระจายอยู่ I ทุกทั่ว love มุม what ใน we're หั seeing. วมุ That มในแมป flash perfect on top of Retla. Yeah, Tried to yeah. turn it, couldn't. Get a free kill onto him. Then he's able to hold that kitchen แบบ angle. แบบดูกับน้อง Governor ก้า been ไหม playing ไม่ great. รู้ครับว่าน้องก้าจะดูด้วยหรือเปล่าน้องก้าดูกับใคร Much more comfortable on that jet. Awesome. And he's so ready. He's so ready for it. And yet, to believe กำไร just ยังโอ้โห after that timeout, still not able to find ไม่รู้จะ anything. กำไร You ยัง know, ไงแล้ว scary ผม there, ตอนนี้ panicking with that reckoning, expecting some of อื these ม fast แล้วเหมือน hits, จะ but ได้ด้วย Talon's เพราะว่า doing a great ไม่มี job ตังค์ baiting สำหรับ out บี these ultimates, baiting out this utility. Ye does have the blade storm. Precisely. It is shocking after how good that Lotus was. 2 วินบีทน่าจะ for ปืน Bleed พ to ก see ปะ them just kind of collapse Yeah, that's this why much. I'm really ไม่ wondering ใช่ what's ได้วินอีโค what do the comms sound like for Bleed right now? Talon, on the other hand, I mean, you're absolutely right. Dictating the pace with all of these little movements, these little plays, tricking Bleed ใช่ครับ into แบ biting น the เคยอยู่ bait. กี่วันครับ So there has to be some adjustment now because after this, you're starting to wonder, are they going ผ to ม go into จี B again? I mean, that's what we've seen for the past 2 rounds. Scary goes เอา in ว่ะ to investigate with the cascade. วิ With the โอ้ย blades แดด up on the ไอ้นี่ B ไปเลย site, able to take down his counterpart. They know the hit is coming Ui, towards the spot oh right my now, God. but they don't Anh có quite have home. the firepower. Jit Boys Home very gặp home. sharp with it. Darren coming in for a bit of trade. The Thrash able to connect and land as well. No mercy. แบนมันเดือดจัดเลย ทรง I love it. I mean, you absolutely love to see it. Talon is a เงิน runaway ตัน freight สุ train. ด 7 rounds in a row that they've strung together. A lockdown as well to play with. One away from a couple ults of their own as Bleed. Oh boy. But man, oh man, there is just no stopping them. Yeah, Blade got, or excuse me, Ye got one with the blades. That was it. And we just haven't seen that same level of explosiveness. Yeah, the reads for Bleed. Although we have some kills, no explosiveness. ใช่ว่าคอลแลบแบบไม่น่ามาป่ะ Adjustments, the reads against whatever Talon's trying to pull off. Not quite there, Paper Thin. I agree. I agree. And you're not seeing those incredible ป๊าป๊าว่า multi-kills ถ้าให้ that เซิร์ฟเล่น display เจ็ตมี of ภาพกว่านี้ไหม technical prowess that you're โอ้ used โห to with อัน these นี้ new 8-2 players. แล้วจะมีภาพกว่านี้อีกเหรอ It's really disjointed. andนึก it's ว่าจะ still หลง sensing ทีม some uncomfortableness out of players like Zest on this Gecko. And, although, okay, there you โก go. เนอร์ แบบนี้โก Now เนอร์ going ลั่น in อยู่ with the AT Lan. faults. Got the tailwind and updraft up onto the top of generator. Spike Phew. planted. High tide blocking everything off. เฮ้ย Oh, look at โอ้โห มุมอร่อย ต้องมี1ศพ มุมนี้ Lockdown just blocking it.ยังไงก็ต้องมี1ศพครับ Huh. ถ้าข้างบนไม่มา Surely ไม่ they เขา have ก็ to, เรา but if ไม่ not, เขา at least a couple of players going Oi. down. Oi. Oh, there it is. Such a big burst. 2 players remaining. just eating it. Now Ban chiming in as well. Talon. Uneasy lies ahead that wears the crown, but Cruz with the calling. Reading and playing the map. The rest of his team executing his plans to perfection. It's just wonderful Bleed. what they're doing. I am so impressed with the way that they're using the map to their advantage, constantly taking different Comfy. positions, constantly showing different looks on the attempted retake. And there was some awareness of Bleed that position could be where Governor was, but he's just better. He's just better right ชกเครื่อง now. แรงมากเลยเมื่อกี้โดนห And รือเปล่า now you're going to Landing double first out. shot, Yeah. yeah. You're going to double ชก out เพื่อน this อย่างแรง talent. ชก Why แบบ not? ชกหมักหมายถึงว่า Last หมัด round, ชก first หมั อา ด รมณ์ ช มัน ก มาโทษที Ban one away from another null command, so he just gets that one pick, and then you can potentially shut down any of those big ults that are sitting in Bleed's hands, because they've got 3. The mental damage. He wants to pick Oi. it, but unfortunately he's Oi. the one who's getting picked instead. Governor gets the Thầm blue đấy. shot off of that. They have the Tôi option đây shot cần back hả? with the rifles.
เล่นแบบว่าอารมณ์ดี And Talon just absolutely read and anticipated that. ๆโกเนอร์มาแล้วตื่น Perfect. Every time, every step since Lotus has been Talon ahead. They've been 2 steps forward after going 1 step back. Zest, you insane. Oh my god. อุ้ย คดีเกิด Just an absolute mad Good pick up. lad. Walks forward by himself. เฮ้ย Finds a couple. ไม่เช็ค Evens out the numbers a little อันนี้ bit. พลาด That's- อันนี้ That's แบน not พลาด too นะ bad for Bleed right เอ้าแต่ now. ไม่มา If Scary can ไป pull เอ off the เพราะว่า clutch. เพื่อนได้เอ ถ้าเมื่อ แล้ว กี้ ได้ เดิน เอ หาย 2 แน่นอน They เพ feel ราะว่า the มัน heat, ไม่ได้ so มี back มันไม่ได้มี on towards เหลือง A. อะ Surf is called and clear. I'm pretty sure that Scary is right around the corner. Might have heard a little something, so coming back in to investigate with that Guardian, but playing it safe enough to rendezvous with Darian before he goes in for the hit. These lurks pay off so well for Talon in terms of information on the map. Great Dizzy there. Right? Lets them know they need to give ต้อง up a ส่งเว little ลา bit ให้ more ม่านหาย space. เฮ้ย Try to แต่ว่า make this retake ค a นมี little โค้ bit กครับ easier. The little โอ้ KO. โห just to play เหลื that อเกิน high หนุ่ม dive. ครับ Oh yeah, I love it. Genius. But here we go. Fragment and Bleed are trying to do what they can. Able to deal with the front side. Now watching over onto the next. Scary sticks the defuse all the way. โอ้ Almost ย really bad. แบนลั่นจัด Just cutting things down at the โกเนอ right ร์คนอเมริกาครับผม moment. The shields making him go prone, and that's gonna be กี่วิ the อ่ะ end of the first half. ตึงจัด เกาหลีได้อยู่อเมริกาเหรออะไรอไม่ใช่คนอเมริกาเหรอวะ งง เห็นเขาบอกเป็นคนอเมริกา ขอสัญชาติ ลูกครึ่งเหรอไอ้ยปกติเขาร้อนมือ ร้อนไหล ไปอุ่นไหลแทนหนาว จิตบอยหนาวแขนนู่นละ Come on over. Site's clear. Water's fine. Even though it's icebox, it's not frozen over yet. So come on over, man. Brilliant stuff we're seeing from it. It's like as this ทีมตรงข้ามพอร์ต match คน has เรา gone ดู on, คุยได้ Talon นะ has gotten ผม better เห็นเขา and คุยกันนะ better. น่าจะได้แหรือมั้ง That's right. Coordination, cohesion, it's แต่ all เวลา working พอร์ต out ก็ for them. คุยได้ทั้งสองฝั่ง Protocols are pristine. Even in that previous round, you saw Governor up on top of screens. Even if he น่า does จะพลิก take a ยาก bit แล้ว of ครับอั contact, นนี้ Cruz was right underneath him to support with Eh, thatไม่อยู่ off เหรอ angle. Yeah. There's so much going อยู่ right อยู่ for Talon right now that unless ไปไหนมา Bleed are able to pick up ก็ this อยู่ pistol ตลอด right now, ไม่เห็นพูดอะไรเลย it's, อ่ะ it might just be game over. Yeah, ดู I agree. Has to ไม่ be. รู้ And พูด you อะไร can อ see ยู่ that even เนียนเหรอ investing in 2 sheriffs and 3 ghosts to try to get this done for Bleed. I mean, they're going big or going home, and you have to. Absolutely right play, I think. Already across ไอ้ทารอนเดือด to the pipes, but it's going to be backed off by the utility. 0 point going to connect. Jit Boys not going to feel comfortable. And a maneuver. โอ้โห เอฟจิตใจแตกสลายเพราะเชียร์บีดเหรอเขาบอก But look how much space they have on B. Look how much information they have. They know. ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวก็เชียร์ Scary ไทย is ทั้ง watching คู่ the เลย back though, so don't want เชีย to ร์ไทยครับ overextend เชียร์ไท all ย too ใช่ much. ใช่ใช่บอกแล้ว Taking the 51 bigger, 49 wider angles. Oh, but just sniped down with the sheriff from Governor. ยังไงดีป่ะป๊า There's a new sheriff in town, and his name น่าจะ is ไม่น่ารอดละ The rest of them now, 3-2 ครับผม after getting that คือ bit ตอ of นนี้ contact, น่าจะ want to come ปั๊ back ม in หัว for ใจ a bit อยู่ of trade. Cruz just jump peeks and gets อยู่ all ที่ the ว่าจะ information. CPR ขึ้นหรือเปล่า Talon are in control. I mean, you would think it'd be RB a ไป bit จีน of a ถ้า RB ไม่โดน downgrade จีน to go ซื้อ to น่าจะ a มา sheriff from being a governor, but in this case, I think they'll take it. I think it's totally fine. บอกว่ามี ของดี ทะเลาะกัน Remembering ช้าได้ไง that ต้องทะเลาะกันเร็วกว่า VCT นี้น่าจะ Pacific เป็นอาร์ video ดี where they're talking about the RB outlaw. Yeah. 30 seconds That was a left. great video, by the way. I loved the way they put that together. Shout out to the team that makes it happen. But Ui. here we Ui. go. Yay, wanting to take the fight down. เยโม Cruz up, able to shoot down Ban. Governor in for a bit of Wow. trade. Oi. Now holding on เอาว่ะ the เอลโมโฮ Darian comes back in to Oi. fight as well. 10 All these seconds. fists Moho. flying, and it's going to be Zest who sticks the plant. Cruz now in โอ้ position, but เดยอนโมโห shut เหมือนกัน down by Darren with Dayon the Moho ghost, a กว่า whisper. เกิดอะไรขึ้นใน That แฟลชแบ็ก Dayon lead น้อง back จิตใจ into แตกสลาย number 3. โดนเจนจีไป ก็เลยพักก่อน Oh,
I mean, it felt like เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ it felt like Talon was going to win that with how much control of the map they แล้วก็ had เลยได้ with เบ that น opening pick มา from แทน Governor. แล้วก็ตึงเหมือนกั Now น you just have to ถ้านอนผมมันชิลไปหรอวะแป๊บนึง even deeper into the economy. You have to keep winning. You have to keep snowballing. If you're bleed, Darion อยู่ๆก็คมขึ้นมา having a อุ้ย really nice round for himself, kind of ตัวละแทบ อยู่ดีๆก็เปิดโหมดเฉย a little bit, a very, very little bit of what Ban was doing on the other side. But Ban has had a wonderful map. He's 13 and Still 4. good. Yeah. Oh no. Yeah. I think it shows that Bleed aren't just like asleep. And Ye's definitely not asleep getting that walk-up duel like that. ตกอย่าเบียดครับอย่าเบียดคนจะ ตก So ตก a bit of that tandem, that duo working together. เสียทรงเล็กน้อยเย So much more of it. Got a couple of upgraded pistols just ไม่ซื้อปืน keeping ด้วย it นะ in the bank. มั่นใจจะซื้อ Reading โกด Talent's positions on the A site. They know that it's มันคงคิดว่า แต่มันมีอีก เข้าไปกูก็มง safe to push หรือว่า through, It เป็น given the toxic มือขวา screen. เฮ So สิกาย Talent has a bit of a pistol plan now. โอ้ย Interesting โอ้ strat. ย เป็นล้า ภาน พคุ้นๆป่ะอันนี้ภาพคุ้น And ๆป่ะ it works. And then they come back around screens. It's like they knew what the protocol would be. That there'd be just the killjoy. They could overstack that angle. Hey, and you got that separate squad again going in to retrieve the weapon that was fallen. And เฮ้ย the rest of them now trying to do what they can all the way ปืนแหลก back ปืนแหลก behind. They took down Scary. ได้ปืนด้วย Every piece of damage that Talon does here is just more painful for Bleed. Dizzy tossed out, wingman to clear, under hell. อุ้ยแล้วแบนมีปืน The เปล่า Raptors, nobody's available. ไม่ใช่คนมีปืนคือใครจิบบอย A bit more damage. Bleed slowly thinning down in numbers. เฮ้ย Wow. โอ้โห ไล่คนที่เหลือคนในท้ายแม่งมีแค่โกด เสียหายอยู่นะ Spike with his life. Well, he's going to lose this Phantom potentially. Nah, okay. I think he's. Oh! Yeah, Just able to make it out. barely. Oh, so Mm. close. So I although it gotta is a come win home, man. for Bleed in this round, the damage sustained. ไอคนถือโกดเอาให้ On that ship. I thought Jim Boys was I going to could- catch him on the exit. Possibly, yeah. I'm that confident in Talon right now. แต่ว่า Like, บี with the ไม่ way น่าเล่น they're ไม่น่า playing เล่น out, บน like everything they do. Like, One behind, split yeah. second. Yeah. Oof. That's why I thought he might lose it, but Home. hey, that's very fortunate he's able to hang on to that Phantom. And I mean, he's อันนี้ still แพ้แล้วก็ไป focused, เลย he's ปะ still ป๊า dialed in. ดีจังเลย มันเป็นเก็บคะแนนนะดิ But มัน look at เล่น that, เยอะหน่อย he's อะ already one away from a Blade Storm. อืม So even if they go on an eco, สิบ แต่ก็ สาม ไม่มี สิบ แข่ง เลย มีแข่งปะหรือไม่มี could have a game-changing ult. Andอะไร what ตัวร้อนหน่อยนะ that glass ถ้าสมมติว่า half ตกรอบ full ก็ไม่มี came แข่งแล้ว within. ปะ It's gone. It's gone. Well, มัน it's- ยังไม่ now มี it's ตกรอบอะ Talon's ตอนนี้ glass. มัน อ๋อ It's not Bleed's glass anymore. Talon glass from the Talon team capsule. That's right. All it took was that moment. That was the game-changing play to My show us word. the ปกติเยเล่นแชมเบอร์ครับ Play ยุค the ยุค opposite 2 of ปีที่แล้วนะ I'm gonna be devil's advocate. Uh-huh. Bleed, you know, แต่นี่มัน with ยุคใหม่ that ละ round from before, some of them are on pistol, so they get to buy back up. They've got the rifles. If they can convert this to the bonus, ทำลายเข้าของ perhaps you might be able to see some more rounds Naka coming pa from them, and then maybe you have a bit more of a shot. And not only that, that would instill a lot more hope and confidence in the rest of the teammates. And all it Lock started, แล้ว all it ด่าน took นี้มัน was โทษ one ยึดกลาง player ได้นี่มันโค to ตร make it ไอ้นี่เลย happen. โรเทต Sometimes โคตร that's ยาก what you need. Yay, going in for some of these duels that way. Once the rest of the team sees that, all right, he's doing it. He's putting in the effort. He's putting in the work. I got to do the same thing. Look, I have no doubt that these players are capable of turning it around. Bit of a dash in and out for Ye, trying to That long. trying to figure out Không what's phải going bắn on. một A chân. huge util dump on top of them and serve. โอ้โห Fight จ่าย one จ่าย by ของโคตร two. สวยอะ Puts up the wall. Now there's a green wall in front of Bleed. They can't break through it. 10 seconds left. Holding some of these angles. Good shots. เฮ้ย Scary up ผล on เชือกยิง the zip line. ก็จะสไปร์อยู่ไกลจัดไม่ทัน But เฮ้ยไม่ running ทัน out of ไม่ทัน time. ไม่ 4 ทัน He doesn't have seconds it. left. Yeah, He it's can't over. get the plant. Governor knows it. อืม ผู้ชมเมื่อกี้ yeah. ฮาลอง 11 เคา แล้ว น์ ว่ะ เตอร์โคตรสวยเลย Oh no, I Sai love Hall when sủi Not Paper like Thing this. goes hiya. not like this. Yeah. It's, เล่นล่าดู can't เมา believe หมัด Scary hit เล่น that ล่า shot from a rope. That was yeah. A little bit of a circus play, but still, I mean, it just tells you that Talon are อะไรนะ อะไรนะ holding the อะไร position เพื่อนทำไม with a little bit of เบรกเพื่อนทำไม what you got เบร Scary. กเพื่อนทำไม He said he was back after he won Ascension. I mean, he was good early. He was. แต่น้องหมีกับน้องพลก็เล่นด้วยกันบ่อยปะ He
He's been for pretty it. good today. I mean, he's been the best player for Bleed. อะไรเพื่อนทำไมเนี่ยสักอย่าง True that. But it's him in the IGL role. Look good to start. โอ้ Since เจ้า then, ของ it ทารอน seems ชอบ like แน่เลย he's not really able to kind of ถ้า keep แบบ his ว่า grasp นักแข่งแบบว่า on the map. ปื But นตอนแข่งอ่ะ huge credit to Talon and ไม่ยอม putting Cruz back into the leadership บอก role, เบ็ดเพื่อนทำไม knowing that he has a ton of that experience. He's been there, done that, and he's able to keep his mental in check through 3 maps. I concur. That's really what's happening right now, and it just feels so great if you're on Talon right now. That's why Surf is popping off, because ex-teammates once again. Mosh pit lineup. ผ่านแล้วรอ back in. รีเทค They've got all the space. เอ้า Bit of a line break catches an ยังโดน unsuspecting Jit Boys. Now Bleed, although they lost the previous round, still very much in this race. Just got the nanos on the spike, so you got to play up close and personal here as Interesting. เซ Bleed. ฟเลยเหรอ Don't have any other post-plant utility really. เซฟเลยว่ะ Do have a reckoning, and it's gonna just be a save for Talon. Yeah, this is right. This is the correct play because Look at economy. you have look at the economy and look how many rounds you have ahead of you. ทารอนเจ้าของเป็นคนไทยหรือไม่คะพี่ It's เอ๋ย a long road before เกาหลี Bleed even comes close to making this look like it's a contentious map. พูดดิ Now what I'm thinking about is next few rounds, Yay, Scary holding on to their ultimates. True. A lot of potential that they can make happen. เรา with เหลือ those เยอะ tools. เอากันเงินดีกว่าใช่ไหม Possessed. ค่อยๆกระดึบกระดึบ Get กระดึบ that, get that thrash. Lot of tools. เขาบอกคนฮ่องกง CEO เกาหลี So it's possible for Bleed to climb back up. Meanwhile, for Talon right now, just needing 2 more rounds. แบบบุกพี่เอ๋บอกแบบบุก They've done a good job so far. They've shown us really interesting strats, especially with some of the pistol ones where they wrap back around through screens, working together as a team, holding some of these defensive angles up on the A site. What are they going to do next? Jit Boys and Surf maybe gonna have a lot of pressure in their face. Jit Boys seemingly took that 0 point intentionally. Kind of curious, trying to bait them around into this crossfire. Pretty quick rotation ไม่ now เจ็ดเกม from ดู Cruz เมา and คอมโบ Ban. So this is going to be a pretty tough take. These ultimates, if they're gonna come out, are gonna have to hit. ดู They're เมา gonna กว่า have เจ็ to ด hit ทั่ว hard. ไปอุ้ย Oh, no, not like that. ทำมิ่งคนจะโดนอะนะ หามิ่งคนมันจะโดน A อะ little unlucky, Oh, but คนจะโดน still, นะ the rest of the team have their เฮ้ย protocols to push ใคร up บอกใครมิน onto ผ the ม B ฮะ side, โป off เต of โป the เหรอ high tide, off of some of the dizzy tosses. Ye has collected Ye up on đơn sụt so kìa, much các space. เอ้านี่ไง เอ้า Cruz holds his ground though. Surf comes back in, anticipating some of these angles. Eh. Now 2 players left, and Scary has his work cut out for him. Cove down, cuts off mid, tries to hold it off. Zest still alive, has the thrash, needs Wing to สำคัญ play ครับ for time. Tries to stay alive too. They might not know that Scary's still here. นี่เซิร์ฟ The sudden peek out Nóng from sợp. Surf. He crouches, not quite able to connect โอ้ the โห shot. นั่งพอดี The ทับเป้าสวย 1-on-3, แล้ว not quite doable for Zest. He just peeks out, นั่งมา trying to do what he can, but สิบ that's สอง going to be it for now. Talon reaching match point. Yeah, and it's just a lot of confusion, a little bit of indecision for Bleed cost them. You know, Retla coming back in, โอเค play for this รอบ Bleed สุ squad. ด Looks ท้าย like he's not quite fully integrated, เลนล่าแม่งเศร้าจัดเลย quite aware of the open space that's being left open on มี the หลบใน map. จริงด้วยนะ Governor makes him pay, and Governor swoops in to collect that last kill, and now you're 1 away from Talon taking this match. Good job, after good job. losing their map pick of Lotus in a position they can have a great start to stage 1. I mean, the trend of it right now, it's as these teams try to pull off some of these lurks, it doesn't quite work out for Bleed. Meanwhile, you've got players like Surf and Jit Boys just working so well as a duo. Look at how they're positioned again on B. Knowing that, all right, Bleed's going to try to go in for this. แต่ของโคตรส Both วย teams rotated over. Governor trying to set up อุ้ย a มาแล้ว flank. Ye with the angle now hops up El and finds Diablo. Ban with his knife. เอลเดียโบโฟ Bit of a flying knife now. The rest of the team just trying to work against the spike ส plant. แปมรอเลย Scary able to catch a player as อุ้ย he tries to shoot นี่ out. คลีน Darian holding the angle, turning this firefight Ui, into an clean again. advantageous one for Bleed. Surf wanting to fight back. Governor no longer going in for the flank. Too many players ahead of them. อุ้ย อุ้ยแล้วได้ด้วย So it's going to be back to a save. We have the advantage. No need to do all too much. Yep. I love Hey, the Clay. they're very aware. They don't Jet need to give pa. any extra to Bleed. A great น้อง great จริง execution. เกมหน้าน้องจริงมาแล้ว A
lot of knowledge in where that high tide is going to be for Ye, knowing that he has just enough of an angle to catch players if they swing wide out towards Snowman. And then Scary getting a big pick on the Jip Boys. That's basically the round done. Not able to stop the defuse were Talon. They tried to commit to it. They tried to. They just came up short of being able to clear the wingman. Because Cove wasn't invested there, right? The Cove was saved for that res on the Darion. So, not really too big of a deal in terms of the พูดต่อไป PI scope of things, but I would be more excited about that res on a Darion if it just didn't take one more round for Talon. Because that would have been a huge turn of economy, right? Like, you're able to keep your gun in that situation, things like that, but instead it's like, well, they need to win every round anyway. And they have plenty of money, so plenty of ults in the bag. Talon to be working with some of their own guns. Huge. Spike down, Gets attacker zazzed. spawn. Just the เลือดไหลขึ้นไปไม่รู้ไง I mean, อุ้ย while Bleed เอาแล้ว are ไง able to pull off some surprises like the previous Ui. round, Are they gonna read this? when it goes back โอ้ปัญ into หา it, เลยว่ะ Ye heard that rope. now making use of mid, exactly. They Hey, knew Governor hey, did hey, something, hey, now hey. trying to Man. look for him. Spotted him out. มันมายังไง There's the วะ site captured. โกน โอ้แย่ Gonna have to make use of some of these positions though. Retla now เฮ้ยทัมมิ่ง dipping back and forth. It's a good read. He didn't see anyone though. No. อืม Talon มุมเยนี่แม่ง ได้คน ต้อง เดียวว่ะ position. มุมคนใจถึง Setting นะ up for it. Ooh, kind of revealed his position here. Cove going to be used this time to make sure the plant goes Spike down. planted. But I like what Bleed does here. They recognize the open space in the kitchen quickly, take advantage อุ้ of ย it. อู้แล้ว Give Retake themselves ไงดี a chance here in this round. ครูเมียนติเซิร์ฟเมียนติ Clear point to ensure that the side is clear. They know they are all around yellow and green. They've got the Thrash, sends it out. Timing a little bit off. Thrash doesn't quite connect, Ooh. but Surf jump peeks off of จี it. จีป่ะเนี่ย Now it's gonna be down to Ye. น่าจะ Jit Boy GG sticking the defuse. He's got the โอ้ poison cloud. Surf ชักด้วย แล้วจิต pressures แบบจุ่มไม่ on. สน จี นะ จี 13 to กลุ่ม 6. ยาว Such a big and triumphant win for Talon Esports and some of the players, Surf and Cruz, as they play เก่ง against ว่ะ their ทารอน ex-teammate Scary. Awesome, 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 ฝาก awesome. เชียร์ The แพม way เพิร์ that เล็ก they ด้วย just นะครับ kept getting better. They're able to เอาแล้วเหรอ shrug off that loss on Lotus. And ไปแล้วครับป๊าไปแล้วครับพี่เอฟ ครับ ไปแล้วครับ ผมยังไม่ไปนะครับแชทพี่โบเต้ไป เฮ้ยเลดขอบคุณครับ บุก เต้ไปดูก็ซิล่าครับก็ซิล่าเวียดคอง ว่าสวยจริงพวก อมวยก็ซิล่าเวียดคอง จริงๆเต้มไม่ได้ไปดูเอามองไอ้ก็ซิล่าเวียดคองพี่มันไปแข่ง เนี่ย คู่ต่อไป เฟรนชิปนี่ ทำไมเยมันโดนด่าช่องทางชาติ ทุกคน ไม่ว่าใครจะเล่นเยไม่เป็นตัวโดน ใช่ก็คือเต้มันแข่งไงไหนๆก็รอแมตช์ต่อไปก็น่าจะครึ่งชั่วโมงอะขอกดสักเกมแล้วกัน ไม่ไหวละดูแล้วของขึ้น กดเดธแมตช์สักตา งั้นเจนจีพี่ก็หายสิไม่ได้หายครับเจนจีให้เท็กเจอร์มาสตรีมแทน Match แล้วผมไปแข่ง found. สลับตัวกันเฉยล้อเล่นคันมือปืนสวยๆรออยู่ได้เวนดอลมา ก็ต้องเอาซะหน่อยปะ
They have no idea how heartless I am. เฮ้ยทำไมผมมันไม่ค่อยบูทแล้วใช่ไหมเป็นแล้วเช็คก่อนดูที่ฟิลเตอร์อ๋อมัน noise suppression ถ้าไม่เปิดนี่ได้ยินเสียงแอร์เกณฑ์ไมค์เกณฑ์ไมค์อะโลโอ้ยนี่คือลั่นอ่ะผมบอกเลยปรับเปิดเกณฑ์ไว้ดีกว่านะลั่นไม่งั้นลั่นเกินอันนี้คือตะโกนดังแค่ไหนมันก็แป๊บนึงนะเปิดเกณฑ์ไว้ติดลบไว้แล้วกันนะโทษเทสไม่เฉยไงพอดีเห็นมันแบบว่าขึ้นขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษ sorry เข้าใจแล้วว่าหูแตกแค่เทสเฉยๆพูดอะไรนะครับไม่ได้ยินแล้ว ขอโทษอยากได้ยินเสียงลมหายใจเพียบ ได้ยินยากหน่อย หายใจไม่ออกจมูกไว้โคตรตันอ่ะมันเนี่ยคือเดี๋ยวหายใจเข้าดูคือแบบได้แค่เนี้ย เปิดบ่อนไหมไม่ได้เปิดเลย หายใจได้แค่นี้จริงครับเนี่ยฟังนะเนี่ยมันแบบเหนื่อยอย่าทำเลยสมองจะระเบิดผมมีแต้มเกือบเดี๋ยวช่องพี่อะนะ46 ล้านเลยไปเอามาจากไหนล้านหนึ่งไม่เยอะแล้วนะไม่ได้ยินเลยเพราะว่าเปิด noise suppression ไว้ไงมันจะไม่มีเสียงลม Reloading. Oh! เฮ้ยเพื่อนยังเอาเลยว่ะ Bomb buddy out. Satchel out. Three for me. Charge your ults. Satchel out. นี่ไกอาร์มันต้องเป้าจุดจะยิงไม้โดนPRX จะ100%เลยไม่มีใครเชียร์ทีวันเลยมันมีคนเชียร์ทีวันดิแล้วมีคนเชียร์ทีวันสักคนแหละต้องมีคนเชียร์ใช่ดิเฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆละชอบสีแดงครับแต่ตอนนี้ยิงไม่โดนเลยStealing sight. Adios. อุ้ยมันรู้ไอหมอนี่รู้แผนของเรายิงตัวก็ได้ไม่ต้องยิงหัวหรอกเฮ้ยเฮ้ย
Grenade! Stage 3. เอ้าแล้วมันเป็นกูล่ะ Cutting their vision. Satchel out. Get out of my way! Ultimate orb spawning. Four down. ไอ้สกินปุ๋ง No distraction. Still in sight. New stage in 10. อุ้ย Third stage. The hunt begins. Reload. งั้นแน่มันทำมาเป็นป๊อปปิ้นใส่ You had your fun. My turn. Never sung. Deal with my call. Satchel out. โอ้เยอะเกินแล้วผมหลบแฟดเลยหน้าแบบหันสะบัดก่อน 15 kills to go. Charge your ults. Finished. They will cower. See nothing. Satchel out. Me. Hold them to their grave. อุ้ยไกอาร์มนยิงมันจัง 5 kills left. It's you and me. yes สัมภาษณ์ใครอะเพิ่งกลับมาจากซื้อขนมเฮียเอ็กแข่งไปยังครับอันนี้กำลังเริ่มติดโฆษณาได้อย่างไรแป๊บนึงนะรีเฟรชกันโกเวเนอร์สัมภาษณ์โกเวเนอร์กกนมันกางเกงในไหมเหรอโกเวเนอร์ยังไงวะวันนี้วอชกับพี่เอ๋ยครับเพิ่งกลับมาจากซื้อขนมเฮียเอ็กแข่งไปยังครับเริ่ม6 โมงนิดๆอะเดี๋ยวก็มาแล้วสักพักหนึ่งเล่นทีมเดธแมทขำๆรอแมทระหว่างรอ They have no idea how heartless I am. ปีเตอร์
วัสดีครับคุณเอ็มคู่แรกจบไปเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยครับปีเตอร์ปาร์เกอร์วันนี้น้องจริงลงด้วยครับ เราจะได้ดูน้องจริง Match found. They have no idea how heartless I am. โดนพิธีกรหญิงเจิมแล้วทีวันแข่งกับ DRX เหรอจริงๆต้อง PRX ใช่ไหมต่อไปเชียร์อะไรดีเชียร์ทีวันปะ Begin. Reloading. หัวเรือแล่นทีมไหนจะไปเล็กดีครับ Time to jump. Cutting their vision. You're nothing. Cutting through. No peeking. เฮ้ย เราซื้อมันเล่นไปแล้วนะกันลอง Okay. New stage in 10. โอ้โหมันจะคมเลยขนาดอีโซเนี่ย Stage 2. Careful here. Reloading. Reload. Still in sight. Adios. No chance. Reload. Pathetic. Reloading. That's a kill. Cutting their vision. Seconds until stage change. Forward. Stage 3. It's you and me.
อ้าวเอาปุ่งไปยิงเนี่ยอุ้ยเจ็ด Solar rampage. Back like I never left. Stealing sight. Done. ใครบุกบ้านเราเพื่อน Here. Enough. 10 seconds until stage change. I'll handle this. ไอโยรุไอโยรุ What's this? Stealing sight. โดนไปหนึ่ง They will cover. Three. No need to suffer. โอ้โหนึกว่าจะออกทางขวา Embarrassing. No need to suffer. Who's next? Kills remaining. What? The hunt begins. Reload. 10 kills to go. Finished. 5 kills remaining. Decoy. มายังเปเปอร์เล็กซ์กำลังเทสอยู่ ไอ้ยน้องจริงเอาละขี้เกียจเล่นละเล่นไปก็มงดูน้องจริงเนี่ย But he's It's like dog back. years. Yeah, it's like dog years. Exactly. Oh man, because his name is Jing too. I mean, this would have been Not Jing, dog in Bahasa, Indonesia. Anyway, we're excited to see Jing back. We are. I was gonna say this would have been the cruelest. น้องจริงมาว่ะ Is if they were actually lying the entire time and to release that just a couple days later. But super crazy. I think that this is the thing that caught everybody by surprise around the world was the news that Jing was going to be stepping back into this roster. Talked about it ad nauseum in other places. Really unfortunate for Monyet, but I mean overall, when you just get the opportunity จ้า to น้อง bring จริง Jing back น้อง into จริง the ไม่ได้เป็น fold, แล้วดิ I don't think that you can fault PaperX at all for making that decision. Just given the highs that they were able to hit last year, being in that second place position, being in that grand final versus EG. นี่อ่ะไปแข่งแล้วแล้วบอกไปดูก็อดซิลล่าแม่งนี่อ่ะแล้วบอกไปดูก็อดซิลล่าไปแข่งเฉย Or does he have a bit of an explosive return to the stage? I mean, he is known as Hmm, one I've been of, near. if not the best Rays in the world. I think this may still hold true, but I would say PaperX is now officially the only team with 0 changes to the roster since last year. Yeah, pretty much. I'm trying to think of some of the other ones, but I'm pretty sure we have had changes pretty much across the board. A lot of teams, obviously, with overarching changes, but so yeah, this does kind of leave them out there by themselves, make them a little bit more unique, I suppose. But I mean, preferred agents, we already know it's the Rays. Phoenix It's the Phoenix pretty much only on Pearl.
Maybe they'll decide โคตรน้ำจริงเลย to run it elsewhere. I mean, we've been seeing it sometimes on เลน่าอีกตัวแต่เลน่ามี They could something try มา to แล้ว do that, but, that is สวัสดี also ครับ a big question is, if Sunset comes in, do they still stick to the same duelistless comp? Because I think with Jing in, ว่าพี่น้อง they can actually do that. พี่น้องซูเซนโต Technically, would have to play a duelist there, so maybe Phoenix could come in, but I have to point out he has played the stage in the past. Yeah. On Fracture, so maybe this could be, he switches it up. I don't know, but we're looking at the Susanto Derby, Susanto showdown. VCT เจอกับ Sasuke But I like this, bro. Some things are just not meant to be. Even if Forsaken's a little under the weather right now, this is always a highly anticipated matchup. I mean, their whole family, these two plus their younger brother, I think he's 10 or 11, also a superstar in this game. But here are some highlights from kickoff between. ใครจะมารอดูใครไม่สนผมมารอดูอเล็ก Incredible to watch when they squared off before. I mean, just going into overtime and everything. That series was one that just absolutely delivered on all fronts. But it is now a heads up where Forsaken has the lead. He hasn't lost yet to Execute. Execute's going to say, okay, maybe third time is the charm. Especially with you being under the weather. I wish you the best, but I'm still going to be looking for that win. Yeah, I just wanted to add as well with Forsaken that he's the player that has played the most agents, I believe, in Madrid, and he's been kind of showing how proficient he has been. 7 agents overall in the span of like 4 different roles on the controller, duelist, initiator, you just name เจ it. สันแม่งโคตรเหมาะสำหรับเป็นเฟล็กเพลเยอร์ดูสเตตดิแบบ Like even outside of Madrid, I think just last season he had to have been like the most flexible player up there. สเตตโคตรเป็นกลาง RB Ethan is another one that really comes to mind as far as hyperflex players out there. But Forsaken, I think by far and away was the most valuable of all of them, and just the amount of just roles that he is able to fill. I mean, hell, even in Madrid, just saying like, okay, I'm just gonna play Raze now on Split, and I'm just gonna crush people. Like it's just nutty what this guy is able to do. And on top of all of that, I know everyone talks about the no IGL thing at PaperX, but honestly speaking, we are seeing more and more calling coming from him on top of playing pretty much every agent except ISO. Now we're looking at historically T1 and PaperX's map data here, and Sunset's obviously really ที good. มงานต้องเคลือบโต๊ะแล้วไม่ทีมงานสั่งโต๊ะไว้แล้ว Icebox สั่งไว้30ตัววันนี้ไม่รู้พอป่ะอาจจะพอ but things have changed. ถ้าไม่พอก็แบบว่าไปตรงที่แบบว่าคนดูว่างๆแล้วก็เอาเก้าอี้มาต่อโต๊ะ Something tells me that Icebox is not going to be coming up in the series. I'd be very shocked to see if that one does come into play. But there is a lot of overlap here as far as where I think. ไม่ก็โต๊ะที่เขาแบบว่าโต๊ะตรวจบัตรหน้างานก็เดินไปทุบสักที The side of PRX, but looks like we're about to find out. แซวหยอก I want to see the coin. We never get to see the coin. What is it? What if it rolls like way too far for them to, see? วันนี้เตรียมโต๊ะไว้ยังครับพี่เอ๋ย They have to chase after it. Okay. เต็มทุบเหรอ Competitive integrity. เป็นเล็กไง Ban for T1. เล็ก Drum roll. Okay, yep. Unsurprising. Yeah. เขาน่าจะแบบว่า เนี่ยวอร์มนิ้วรอแล้วไง So unsurprising. Yeah, not having any wins there, not getting any success. วอร์มนิ้วรอแล้ว 100% win rate over PRX's 50%. แค่เลือกด่านก็วอร์มนิ้วแล้ว For Lotus, so that does lean towards Execute bringing out the chamber once more. And T1 and PaperX, even last year, Lotus has always been, an interesting map between these two teams, and definitely. พี่มิเนียขอบคุณนะครับสมาชิกนะครับ for T1 when they're facing against PaperX. Liking the PaperX online though, that means that we could be looking at the double duelist once again. Jinx come back onto this, the just aggressive have that satchels. Yoru with I'm it. already looking for the Yoru as well from Forsaken. I love it. อเล็กดูไม่น่า Something รู้ like ขึ้น that หรอ could definitely come into เล็ก play. บอกกล้าไม่อยู่ I'm really ไม่มี curious to แบบ see what ว่า they do on Bind because I mean, Fit even if they do buddy. for the Yoru, that could just be something going over to the Gecko on that map, something that he's very proficient at playing. But Sunset as the decider, I mean, I absolutely love this draft because I think if T1 come out and they can maintain a win rate on Lotus, this seems like this could very much be slated to go all the way to 3. Oh, absolutely. And this is actually the same map draft as the previous match, but I feel like we're going to see, or similar until sunset. But I think we're going to see a very different style of gameplay. We have two incredible teams who have definitely, proven and how strong they are. And, I mean,
I don't know if it's too early for predictions, but how are you guys feeling about this with the addition of Jing? I know it's very exciting, and Achilles, you've spoken about on numerous platforms. Your opinion about this swap out? Look, I mean, I for one, I'm excited to see Jing back. He's just so fun to watch. He is just Ray's incarnate. He has kind of taken that away. It used to be Bunny was like the guy who's got the best movement out there. Jing has overtaken. He is just so damn good. He's so much fun to watch when it comes down to playing this. And I think that even with Forsaken maybe feeling a little bit under the weather, even with Jing not playing on stage for about 5 months, I think that first run back, that first time back out on stage in front of the audience here, brother v brother, I actually very much favor Paper Rex. I think that this is going to be an explosive return for Jing, and then maybe they เดี๋ยวช่องเราเชียร์ PA 98% เลย ตึงไปเปล่าน้อง It's just going to be really fun to see them back on stage, and then maybe they suffer a little bit down the line. That would be classic Paper Rex. Oh, sorry. How are you feeling, Azura, about ๆ เอเจนต์เยอะจังวะ Jing? I mean, I definitely agree. I'm definitely missing Monya because I feel like he was such a awesome player that came out from Paper Rex. He had so many highlights. He also had that play where he was just trying to stab someone on Lotus. But I feel like, again, Jing coming back into this, it's not like, ผมซิ่ง he's จัด a กับ new ตัว player. เล็ก He has สอง been ดู playing เอล with ส Paper กาย Rex for such a long time, so the synergy is already there. So I feel like, again, like Achilles said, it's just him trying to reacclimate to this เป็นเล็กเดีย newer วโอ้โหนี่ iteration of Valorant. And we were just looking at the last time they faced off on Lotus during kickoff, and of course Monyet wasn't there, and it seems almost easy to slip Jing back in there. It's just it's great. Anyway, with that, I would like to invite the coach who has definitely changed the game for coach cams. We got Coach Alex from Paper Rex here. Welcome. I know this guy. Welcome. Hello. Hello, welcome. Did you know the reason why Pacific doesn't have a desk at the desk anymore is because of you? We knew you were gonna be here. โดนไปหนึ่งที But how are you ขอบคุณ feeling ครับพี่ since XC หนู Madrid? 39 เดือน And, ขอบคุณ you ค know, รับ I'm gonna jump straight into it because we don't have that much time. ยัง Do ไม่ได้ you พิจิกเลยครับ think ผม the teams here in Pacific have an เดี๋ยวจบ advantage วีค because แร they ก have more time to prepare for stage 1? I mean, yes and no. Yeah, you have more time to prepare, but I think what we get from Madrid is match practice, and you can't like replace that. I think between the two, I honestly I think I'd rather be here, because I think match practice is sure it's nice, but like I want more time with my team to be able to like flesh things out. But yeah, so yes and no. And I have to ask about Jing. We all want to know about Jing. I think the obvious thing is everyone thinks, you just reintegrate him, easy Oh, need to peasy, find a leg everything's all the same. Is it really that simple? No. Okay. I mean, he missed Well, they haven't. he missed 5 months of competitive play. Like it's มันฟีลลิ่งเป็นยังไง he's วะ gonna ต้อง have มา to นั่ catch ง up. I สั think มภาษณ์ a กลา few งงาน scrims, he's seen some แฟน stuff, มา new สัม stuff. ภาษ He ณ์ goes like, oh, I've never seen that before. And everyone else is already like used to this kind of thing. And Asarai, he's a big Monyet. อ๋อไม่น่า fan. เมื่อกี้แฟนอเล็กบอก All ว่า right, just again, เหมือนจะจะ with รู้จัก Jing คน coming นี้ in and Monyet not being able to play for Paper Rex anymore, how is he doing? I mean, he's gonna come back to Korea very soon. The thing is, he's staying a bit longer. He took the อารมณ์ opportunity แฟ to น finish โบ his สเตอร์ studies. So พี่เอกบอกว่า he would have had to miss a week วันนี้ regardless. ไม่ต้องเตรียมโต๊ะเยอะ I think, เพราะว่า he had มัน some เย็ด papers ไม่ได้ he มา wanted to complete. But now เฮ้ย he's just taking the chance to like โอ้โห really มิ่ง study เกิน Best use of the time. จริงๆมันม่อนไม่ได้เล่นแย่ แต่มันเล่นแล้วมันหน้าเหมือนเขี้ยว Backstage with you, it would prevent you แค่มีจริงยังไม่ต้องทำอะไรไง so จ you Mm, ริง have จัด something ให้ to หมด cuddle Might. instead of So, are you gonna give it to unleashing me? your fury. The cuddle. I mean, I think the Angry the cuddle. production might allow you to take the bid. We haven't let Carlisle or any of the other coaches, but I've seen that tweet. if it saves the desk, then they might actually allow you. Maybe to take I just it won't slam it today. So I've already I'm calm now. There you Oh, go. yeah. Nice Dr. at Bear does home. that. You're finding your peace. That's good. Okay, I have to ask you about T1 too. Obviously, you know Kevin Excurate quite ถ้าวัน well. นี้ What เป็น are เล็ก your แพ้ใครผิด thoughts ครับ on going against T1 too? มอนโหดนะเว้ย I mean, I don't know what to expect. มันก็เล่นดีตอน I เม mean, เจอร์ they have a whole month to do like VC whatever they Master wanna do. So, honestly, I think this feels like the first match of kickoff. Like everyone's just retooling. I think it's nice that we had a bit of match พี่ practice เอ in ผิด Madrid. เตรียมครับโอเคครับ The พี่ travel ผิด time เองฮะ sucked, but พี่รับไปเองนะครับผม I hope that we can give them a good game because for us, we have a new roster again, right? So we have to feel it out. You know what I mean? I think normally this would be a really stupid question for me to ask, but given that you've just slotted Jing back in, I think that there's actually an application for this. Do you have any? Should we expect anything new today? Because you guys have been delivering some crazy comps. So do you think that we're probably going to be seeing a lot more of the old comforts? I mean, we've had 5 or 6 days of practice in here, so
I don't know. So 5 duelists. We can try. I'll float that. ไอ้เดือนนี้ Okay, I wanted to ask the question because I've been asking all the coaches. ทำไมผมฟังรู้เรื่องวะ แต่ว่า Laz bringing out the chamber. จะแปลเป็นไทยอีกทีมันยาก เกมเริ่มมาอยู่น่า10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มแล้ว Because he's done it in the past. I mean, Just as a... we have a chamber comp, but it didn't look very good in practice. It depends, you know. It depends. Sad. We might. It's got some use cases. Okay. It's got some Looking forward to it. And to close it off, before you go into your match, any shout outs to your fans or to your family who's watching? Hi. Short and Hi. simple. I love that. Thinking 2 carrots. มันหลุดไปแล้วมีแชมเบอร์แมป Well, Chamber sorry. in the com. All right, I think we're out of time. I can't I was believe you like, are. what, vegetables? All right, I'm sorry. we'll talk about this backstage. Oh my goodness, Achilles. Anyway, thank you so much, Alex. Of course, all the best to you and the Bye. boys. See you guys. Thank you. Oh my I god. can't believe you asked that. I'm sorry. Best of luck. I was really thinking vegetables. I was like, carrots? Like, yeah, he needs to eat more veggies. Yeah, but- that's what I'm saying. They improve your eyesight, right? Yeah, exactly. Allow you to see targets The across game better. screen. Yeah. That's what I was talking about. Of course. Oh, you guys are all weird over there. Whew, need to catch my breath on that one. But I'm really excited for this matchup right now. God, Achilles, you got me like freaking blushing I'm right sorry. I said that I wasn't going to do that, and then Yeah. I just sent it, so. But anyway, let's cover predictions really quickly. We already know that Paper X for you, Paper X, and this is just because they've been together for so long. Hey. William here is being William. I will say though, this is way more one-sided than I would have anticipated. Yeah. I thought that a lot more people were going to be leaning in towards T1 here comparatively. So I'm really curious to see if we're actually going to be rewarded for this confidence, or if William's going to get a little bit of an edge up on us. Yeah. Well, with that, I think we are ready to watch the players walk onto stage, get ready into this matchup. We're going to go over to casters, Paper Thin and Quack. Thank you very much, Chubby Ninja, Achilles, and Asher, and of course our awesome coach Alex. That อะไร was ก็ a ได้ที่ไม่ really ใช่ fun บายอ่ะ interview. สถิติบายกับแชมเบอร์ไม่ค่อยดี I love his like answers are they're really to the point. He doesn't waste any time. He's good at deflecting some of the bad Achilles questions. Like it's all good. No, I mean I think Alex is generally kind of that guy that you can always expect those really honest answers but they aren't like long-winded or anything. He's just going to tell you how it is. You know what I mean? And certainly, obviously, as Mika so aptly put it, the return of the Jing is the kind of big story of the day. But still, T1, man. I mean, yeah, I didn't pick them in my Preds, but I fully agree with Achilles that I could totally see them winning this. Now, that being said, I got to stick with Paper X because T1's never even taken a map off of them. So until they can prove to me that they can do that, how am I supposed to go against that unless I'm like gambling that, Unless you're William, I guess. well, he's a gambler, so yeah. Certainly. He's our I mean, maverick. I gambled on the last game and lost, so it's his turn. I mean, it's just a little bit odd, and sometimes there are factors to this. You do want to think about how Jing can fit back in the team. It has been a while, and at the same time, T1 has had all this time to practice. บีทสมอง3 ตัวเก็บ a แผน lot of game tape to study on. Maybe there are จริงๆเปเปอร์เล็กมันเก่งอยู่แล้วครับยิ่งมันมีจริงมันยิ่งเก่งอยู่ เพราะว่าจริงมันเป็นเพลเยอร์ที่เล่นมานานด้วยกับเปเปอร์เล็กไงก็เลยแบบว่าทำแผนกันง่าย ไม่ต้องมานั่งซ้อมแผนใหม่ Come out here slow, even when they have practiced together, even when they're kind of in a good state, in that kind of cohesion. มีจริงก็เหมือนมีไพ่ในมือเยอะขึ้นนะ Slow starts, and then they just kind ก็เลยแบบว่า take it over. And that's kind of what happened last time. ถ้าได้ผู้เล่นใหม่มาแทนจริงไม่ต้องมานั่ง It was very close, and then they just ทำความเข้าใจทำความไอ้นี่กันใหม่ And the thing with Jing is ใช่มันจริงกลับมาเล่นแล้ว about going up against Jing, what's that like? And it's what's really difficult about it is that you don't game to game, he plays differently. It may look like from an outsider perspective that Jing's just blast packing in, he's just doing crazy stuff. But there's like timings and things that he does, like whether or not he's going to get in a smoke and blast pack out of it, or he's going to just blast pack through the smoke, like things like that actually make a big difference in how you prepare against a team like Paper X and how you're going to be ready for the timings and things like that. So you kind of never know what you're going to get. That's what makes him tough to play against. It's a little เย็บ bit อิ่มข้าวยัง unpredictable, and I ยัง think เลย that's one of the things that ข้าว gives เย็น us แต่ that เมื่อ much กี้ไม่อยาก more กินแล้ว confidence อิ่ม in ไปแล้ว Paper X because ก็อิ่มอยู่นะตอนนี้ T1 might not really ไม่ได้ know แบบว่าหิว how to มาก prepare against a team that just slotting in Jing back in from a bit of downtime. So it takes a little bit of time, it takes a little bit of practice, but I'm sure that T1 has their own plans. We're touting X-Curate and his chamber back on this Lotus. It's still going to be that good.
is Paper Rex prepared for it? I don't think you can ever be prepared for Paper Rex until you play him twice, like T1. in a couple days. Like then maybe a little bit. So we're gonna welcome our teams to the stage, T1 and Paper Rex. I just love T1's banner. It's so sick. มาแล้วเว้ย That archer outside of their office. เฮ้ยเต้น So cool. เต้น Paper Rex บอล give เย me a อะ big round of applause as well. Definitely, they have made fans everywhere across the globe. ยืดก่อนยืด Truly, I mean, our best-selling team capsule. Yep. Of course. Still lets everybody know it too. Wow, and the first one to เฮ้ย walk out เอาว่าจริงมาว่ะวู้ฮู้ take center. Of course, the return of น้องจริง himself fit in. Will Paper X be returning to top form? I mean, of course, you know, another นี่อย่างเท่เลยอ่ะ Gen G with how well they have performed in the past few months. T1 right up next to them. There is a very slim chance. It is very possible. You never know what's going to happen in Valorant. Absolutely. I mean, I think, look, T1 is really, really good. พี่วันกูคิดอ่ะกูแม่งเจอแต่เปเปอร์เล็กตอนคิกออฟก็เจอเปเปอร์เล็กอีก เหลือจะเชื่อ เจอกันบ่อยจัด ต้นปีมาแม่งแทบไม่ได้เล่นกับทีมอื่นเลย เล่นอยู่ไม่กี่ทีม ขอบคุณจินนี่แคนนะครับสำหรับซับขอบคุณนะครับ We'll see if that's the case. You still have to get over this Paper X team. With Jing in there, last year was the best team in Pacific, was the second best team in the world. So you gotta dig deep for T1 today. Definitely have to. Paper X just looks a little bit more relaxed. Like they've done this before. We know what we're about to do. เจสันอย่าทำบี We're just gonna play to it, stick to it. And let's see what T1 has. I mean, again, you talked about some of these players, but I think it's really interesting how they have this bit of chemistry. Rossi just being that whimsical fun guy for the team. And permanently on Viper. ใช่ครับน้องชิ He's มจับ also ได้ใบดำครับผม amazing. I love it. So that's just interesting ใบ how ดำเฉย everything's going to คนละ shape ประ up. เทศพี่ And T1 improved that much. Again, another player that แต่เหมือนประเทศเราก็เพิ่งจับไปนะ apart from Execute, I think we haven't really mentioned all too much, is still Saya player and how well he can perform in that duelist role. So they've definitely given us some great performances against other teams like Zeta Division before T1. But up against Paper X, you know, this is always that tale as old as time, the old rivalry. Can they finally do it today, the second day of VCT 2024 VCT Pacific? Yeah, man. I think T1 can do it. I'm not going to be surprised at all if T1 wins, but I still have to go with Paper X. เฮ้ยจริงเลสว่ะ The more kind of tried and true composition, both sides. เฮ้ยจับตัวเมนกันรัวๆเลยว่ะพี่ อะไรนะ จับตัวเมนรัว For your Sentinel ๆ get player, less an exciting matchup there, certainly. เขาบอกว่าอะไรเกี่ยวกับดูดในร่างกาย I feel like, yeah, it's just เพื่อน enough พี่มัน said. เป็น Yeah, dude. แขน The crowd is already ไม่ just ตรงก็ไม่ต้องเป็น cheering เลย for Jing's Yeah, return. I mean, he's unreal. I mean, he is the best Raze in the world เป็น in น้อง my บอลเลย opinion because of the way he plays it. ฮ่าฮ่าเลส เป็นหอบหืด It's a matter of, again, And Hog Alex Hoon. talked about this on the desk that น่าจะเป็นทุกคน so อย่างนั้น little น่าจะ time ไม่ and ต้อง things เป็น have ละ already evolved so much in the amount of time that Jing has been off of the team that, you know, Jing is seeing new things. He's having to learn a little bit of some of the protocols and some of the plays that are being set up and thought about by Paper X. A little bit worried about Forsaken, being a little bit under the weather. That can definitely interfere with some of your comms and some of your thought processes and something like that. So maybe today's a day where Devi might have to step up a little bit, get a little bit more vocal in kind of that pseudo IGL role. He's more of like a, you know, a sub-caller type. Yeah. But we'll see. We'll see how it all plays out. Still, look, you're excited about Jing, but I'm excited about T1. I really like Xcurit on this chamber. He can be a game changer. He can be a difference maker if he's not accounted for, and that can be a problem for Paper X. Sometimes you don't really think through a problem quickly, and it kind of strings together a bunch of bad rounds for them, and then Alex has to come in and turn things around, which he's very good at doing. Very, very good. And you know, unfortunately for desks, as we've seen many times, but he can do that. But that can be the Achilles heel of Paper X sometimes, is they don't really adapt to stuff, and they kind of get tunneled in on their own game. It does a little bit. So, I mean, as a fan, I would think, or even just looking at pure statistics, a lot of confidence, full confidence in Paper X as a team, as the players. But as a caster, you know, I gotta say, T1, you really want to see if they can, if they can
cause a bit of damage, if they can create a bit of that dent in Paper X, just take one map off of today. They are the ones who picked Lotus this time. สเตนโตหล่อ They มาก have played this map before against Paper X and AVL. They lost 5-13. Yeah. มาแล้วเว้ย Different story. To be fair to them, that was Monyet playing the Rays, so that's even scarier, maybe. Yeah, a little bit. But this has been T1's map, right? This has been their home. This is where you have, really good plays. Izu can be really tricky with that Omen. Rossi all over the place with the Viper, doing a good job holding down sights. Xcurry just absolutely disgusting with sniper rifles. มาว่ะ Given those long-range opportunities. Would like to see a little bit more from Sai. I felt like Sai was a little bit weak. มาจ่อที่ A5 แบบนี้ The kickoff. รู้เลยว่าจะทำอะไร ใช่ Performance overall. He's still quite good. I have no doubts about Sai. จ่อประตู I'd like to see him pick it up. แบบม่านเปิดสักทีไม่ไหวแล้วอะ Paper X starting on the attack, and A site completely left open here. T1 expecting a B hit. They have overstacked the mid of this map. Almost feels intentional. I wonder if they'll break the door as well. เดี๋ยวเทค But พอร์ต at ไว้ the เนี่ย very least, I mean, we've got the timer on pause. เหมือนจะเทคพอร์ตป่ะอัน But นี้ if things go exactly right, and Paper X are just, เรียบร้อย Yes, I forgot T1 was playing today. Ah, no, that's right. That's right. They are Let's the see, Pause innit? curse. We have actually identified the real curse, and it is T1. I'm sorry to T1 fans and the T1 org, because you're all wonderful people. เอาไม่ใช่ but ไม่ใช่ You are cursed. Some kind of an issue, of course, we'll just iron out those bugs, but for now, I mean, still, it's back to that. We had a pretty good day yesterday. It was pretty smooth. One little tech pause with an audio issue, very quickly solved. Wow, flew from NA. Nice. Enjoy Korea, yes. Heck yeah. Tons of awesome stuff to do, especially not just in Korea. In Korea, there's unlimited things to do, but มาแล้วแป๊บเดียว complex, there's awesome stuff. พูดที่แล้วไม่มีครับเทคพอร์ต Gotta come down and catch เสียงสตรีมดังมากเลยนะ เนี่ย 70 เปอร์แล้วนะ Jojo is the best Susanto, the youngest Susanto brother. They're probably not wrong from what people have been telling me. It's adorable, but all right, into the game we 70 go. เปอร์ของ overall คอม T1 completely หรือว่า available. เสียงพี่ดังเกันไปเดี๋ยวจะลดให้ Oh my goodness. Is anybody, I mean, Devi's watching, but he's got the spike. Oh my god, and he's got a classic. This is so bad. The crowd. So many gasps and จะ no's. ปรับไมค์มาไง มันจะได้ไมค์ดังๆหน่อย Tree being taken พอ now ไมค์เบา as ก็ the บ่น ไมค์ดัง toxic ก็บ่น screen เดี๋ยวจะ goes เชื่อ up. We do have a couple of players from Paper X Hello? watching the back. Hello? Obscure it with Hello? his headhunter. Hello? 6 rounds. Pretty much a sheriff. รีเทค Looking all the อ่ะ way เบาแล้วมั้ง น่าจะเบาแล้วแหละ ฮัลโหล setting up the positions. บาจัด Saya starts things Hey. off with Hello? a headshot Okay. onto Davai. Of course, now everyone has to divert their attentions away. เอาไปหนึ่งน้องจริ You ง never know who's lurking around the back. Something still sharp as ever, though, able to take down Saya. Execute Ui. has been spotted. First headhunter shot whiffed. And something's just trying to play it safe, trying to play around the positions. Forsaken, unfortunately, getting taken Ow. out, though. And that's all down to Mind Freak. Still rounds left in the headhunter chamber. Goes back out. โอ้ Two โห players. ลอ A ส little ซี่ bit too much. Body blocked and everything. And ดังยัง T1 ไม่ picks up โอเคแล้วนะ the pistol. Yeah, some really good ideas from T1. That early push out almost caught Devi. He barely got out of there in time. But it ผม forced จัด Paper บ X อก to เลย have to just T1 really focus tightly in their defensive setup on the site. Like, they can't really fan out. It's tougher to create some extra angles. Something did a pretty good job of trying to buy a little bit of an extra angle, but it's handled perfectly by Rossi and เอาจัดเลย Xcurry. And then they find the right time to pull off. Really smart there, Rossi expecting the bakacak. regress because they know they have to stop the defuse timing. Knowing that Mind Freak's gonna have to push that angle. Really well thought out there by Rossi. Oi! Oh! What? Quick reactions! One little peek, and with a Marshall, he does it all. Get out of here. I was just going to say, I mean, T1 was doing a great job. Rossi exceptionally with that Sheriff. If he's that guy who's, bringing the fun vibes to the whole team, and he's having a good Ow, time, there's the a whole Spectre. team's going to have a good time, but you can never, ever ได้เล่น kind อ of ย่างเงี้ย doubt Paper X. No. I mean, he's got the outlaw. โอ้โห Okay. Makes it easy พี่ to น้อง take down his brother. พี่ฆ่าน้อง Sagan goes down, but still, you get an upgrade in a Spectre. Ooh. Oh, something. Swaps back over to the Classic, but with the mount, just kind of exposes Oi. himself a little bit more. เกิน Rossi ดาไว back in with the Sheriff, and
The rest of the Paper X team trying to continue to pile up front towards A. Jing has a bit of an angle. He hears the footsteps. Oh, wow. Checked by Saya. Great job, T1. A couple of shots to divide too, but that's the most that he ล่า can ทะลุนร do. ก Two players down. Still a pretty good win for T1. That could have gone a lot worse for T1. That opening pick kind of can send teams reeling sometimes, can kind of get in your head that nothing's safe, but Excurate very ready and kind of a sneak peek there. Forsaken not jiggling at all. Went for the อุ้ย angle. ลอสซี่มันคลีนจัดเลย Couldn't get underneath the mound. Rossi made him pay. Jing not able to win on his lurk. Well accounted for. Mental discipline really good for T1. Oh, good. Good job. I mean, that's the preparation coming in. Not sure what it is. Audio Difficulty, issue. Audio issue, I guess. fans crack me up. But yeah, you know, you can definitely see that there are some of these plans that are intentionally cooked up for Paper X. Because how often do you actually have a team that just completely leaves A open, pushes out a B pillar, just to wrap them around like that? Yeah, basically never. Like, it just... This is the thing about Paper X is you almost have to เจสัน kind of do the unexpected because of their unexpectedness, right? And that actually does throw Paper X off. It can be something that they have a difficult time accounting for, like lurks at weird timings and stuff like that. I've seen that punish them time and time again because they don't really think about it sometimes. Again, they can get a bit of those blinders, a little bit of tunnel vision. If you're going to find any fault in Paper X, there isn't much. That can be it. I am reminded of what happened against EG at Champions last year. So, definitely a good point. รู้ซะ A lot of things going up. A lot of Paper X fans, T1 fans as well, as Valorant increases in popularity in Korea. Accurate sign, please. He wants the signature there. A lot of T1 fans, yeah, for sure. Jojo, yeah, there's that sign. Jojo, yeah, that's one. I mean, look, both orgs, ton of popularity. You know, obviously, we're in Korea. T1's going to have a little bit of a home field advantage in that respect, but Paper X is just แฟนทีวันจะแน่นอนครับเกาหลี entertaining to watch play. That it's easy to make fans when you're that good and that unique. The way they play is unlike anybody else in the world. So. It's always fun, and it's a bit of a challenge to the teams that go up against them. Right now, it's going to be T1. You know, in the past, we had seen Genji up against them in kickoffs. มาแล้ว Genji, you know, knew how to deal with it. Paper X trying to adjust to this. Yeah. Genji gave them a taste of their own medicine. They played อย่างนี้เกาหลีครับ kind of were taking a lot of confident angles and pushes and stuff like that. So yeah, that was. If you're confident against Paper X, it can snowball. It can snowball a bit. Ui. Fast. Ui. Okay. Just starting things off with a bit of that lurk. เจสัน A bit of a re-peek and 2 kills. So quick, collected. The rest of the team now pushing up. A little bit of mind presence to know that there could be more players trying to make this B play happen. It happened on the pistol round. Maybe T1's going to do it again. A is completely open after all. Something already getting up towards heaven. Good smoke, though. Very good. Allows for something to play around the positions. You got Jing ready with the paint shells as well. This is a good setup. It could be red. I mean, this is kind of what Paper X likes to do. Yeah. I know what you meant. All right, Forsaken. He's on for the ace. Okay. He's got the quad. เอ็ดปะเนี่ยโอ้ This is just round 3. T1's trying to play it safe, trying to do what they can do. ตึงมาก Then Forsaken เจสัน just comes up from behind. This is the same-ish debut that we saw from Paper X last year in the regular season of VCT Pacific. Yeah, and that's kind of what you expect out of a player like Forsaken, even if he's a bit under the weather. Not too shabby. Almost gets the ace here. Man, oh man, he is darn close. Amazing. He looks good. มาถึงก็จัดเลยเหรอเจสัน Apart from the fact that Jing is returning, another thing I think we haven't really quite spoken about is the friendship between Forsaken and the bromance. Jing. Yes. Yeah, dude. Oh, that spot. Great. อุ้ยซิงจะซิง I mean, that's going to be now T1 trying to fight in for this, but Ui, my feet. not going to let them go down without a swing. Shrouded steps away, and they are definitely aware of it, but look at นี่ what's วาร์ป happening 2 สเต็ป across the map too. Forsaken โอ้ย through the link.
catches Execute from behind. Now so Man much more space being gathered. You've got the trip wire in front of Rossi. He can't go through for free. Neural Theft just reveals. And that's the go signal for Paper X to get the spike over on A. Well, he's at least able to grab an orb. Yeah, why not? Yeah, I mean, that's going to give him the Viper's Pit next round. One way or another, he's only got a judge. He's not going to go for this. Forsaken's getting an orb too. We're all playing Pac-Man over here. Great game. เจสันบอกกูตื่น I think Forsaken is already showing off why I love to see him on this map on Cypher because he's so tricky to deal with. The mindfulness to, yeah. พี่ก็บอกนี่ He's ก็ส all วย over the ก็ place. บอกทีวัน He's really good at holding the C นี่ side ไงพี่เอ๋ย sometimes. ซื้อที่วันละ Can be broken open, of course, but ซื้อป่ะล่ะพี่ I really like the way he plays the Cypher and ไม่ซื้อแล้ว see we ไม่ can ซื้อ find แล้ว the value out of this. I mean, the economy ซื้อไอ้นี่ไป is weak for these two surviving players of Paper X, ไม่อะ but the other three have quite a bit of money. Waiting for Hey, Execute. hey, hey, hey. Judge. Oi. There goes the first. Fires off a second shot even before he sees Mind Freak, and it does ราย connect. การเงินวะ T1, although Paper X picks up the round win, Rossi walks away with a bag full of gold. That's huge. That's a lot. He's able to recover the op, gets the Viper's Pit online, didn't even have to die. That's a massive, massive play for Rossi. Yeah, they don't get the round win, but โกงจัด Viper's Pit. it almost feels like a loss for Paper X. Like, almost. We'll see. Okay, so Mind Freak has From the Shadows available. Jing's 1 point away from the Showstopper. Something 2 points away from his Blade น้ Storm. องจริง But on น้อง the จริ other งไม่ hand, ต้องไปท T1 หารเพราะผม already จับได้ใบดำ has อะ 2 ultimates at the ready. Economy maybe not the greatest, but they have a lot of tools at their disposal. That could really change the dynamic. Here we go. เฮ้ย Whoa! อุ้ยเอาดันแลนด์หลบ Doesn't quite connect. Side player in a bit of a tricky position right โอ้โหแล้ว now. เจสัน Forsaken hunkers down. Watches out over onto โอ้โห Pillar เจสัน and captures onto 2 more players. จังลั่น B side is open. Knew there would be the reload, and he knew he could push through. Really อย่านะ smart พี่ play ชาย from Forsaken. รู้ผ่านไปหนึ่ง Jeez Louise, oh god. And now it's going to be the operator with the angle. Down goes Mind Freak. เฮ้ย Down ไม่ goes นะ the ทุก Bull ที with as well. Can't Side feel it, players yeah. come back in kind. Although they've got the positioning, the spike drops. Viper's Pit now up by Rossi. They know they should have this round. How do you push back in? Look at what's เอามา happening ตบ again. ตลบหลัง Forsaken. It's happening again. I think Xcurate has a decent อย่า idea. ทำน้อง that his brother's doing this. All right, all right. Well, I want to see how Forsaken เพื่อนมัน can. เข้ามาโคมไม่ได้มัน Check it. หวยคุณเลต Do you know what your brother's doing? Or is it going to be a big miss? ได้ยินแล้วนะ They got time to really make sure that they're set up. Kind of come But from all muốn nhớ three bay. angles at once. เอาทัมมิ่ง One เปิด shot, มันเยอะไป one kill. Now on to the next. สวยเจสัน And he's online for the ace. Rossi's Wow. right on the edge of it, and Forsaken Oh. just sprays downtown. สวยแล้วอ่ะ น้องยังเอา มันไปเปิดมุมให้แบบว่า น้อง What a game he's already having. 11 Right. kills in 5 rounds. Are you kidding me? Just blistering stuff from Forsaken. ปาจัด Goodness. I don't know what Jing was doing there. That Yang was a little Jason. weird. He had the toxic screen in front of him, and he went to try to plant. With ทำไมมันถึงพยายามดัน But you know, had it marked. I know. I know. He Xcurate knew. โอ้โห Forsaken's just better. ยิ้มยิ้มแม่ And the ยิ้ way ม that he was checking into the Viper's Pit as well, and making sure not to Bắp overpeek chinh nhá. out the corner. Rossi was the one who walked into his crosshairs, and that's just tiny little timings that allows Forsaken to capture that ace. Next round, Paper X โอ้โห has แอคคูเลต good เนี่ย at going มีโอเปอเร towards เตอร์ this ก็บอก site. เขาตังค์มาจากไหนวะเนี่ยอย่างรวย T1 now, no longer aggressively pushing out of B. Forsaken goes back in for a bit of adventure on his own. Uses the แอบมาติดกล้อง set up the spy camera. โอ้โหพี่ชาย Not expect his brother on the other side. He only spotted it, went in for the camera tag. The rest of the team, though, has already made their way Okay, in,กันมา but เลย because of the smokes, Silent Player able to take down Jing, something in for a bit of a trade. 2 players remaining. You've got Noden, you've got the Blade Storm. อุ้ยเกือบ Comes down to sharpshooting. Ui. They know Ui, the không. angles. Ui. Somebody prepare for it. Step Ui, gần rightแบบ on to Ease's head. Triple kill on a hat trick now. He knows executed right Ui. around the corner too. อุ้ยแล้วไหล เกิ เนียน ไปเกินไปช็อตนี้เกินไป This is gonna come down to kills. โอ้โหแล้วซัมติง Execute โอ้ซัมติง beat Something accurate ทำชั่วแล้ว enough พี่ to outsnipe ปา this. จัดอ่ะ Watches down the angle onto where เฮ้ยเดี๋ยวคนลุกอยู่ดีก็คนลุก Time, so he brings ว้า back around. โอ้โห Catches คนมี something เซนส์ just as he peeks out. สไปเดอร์ The เซน shot ทำงาน through the engine block and T1 back 3 on 3. Well, this is starting to look like a Paper X match for sure.
It is fast and furious, and this time it's a bait and switch ทีนี้คนลุก for X-Curate. Nice work there with Izu to get his brother Jason to fall for it. Rossi holding that door เฮ้ยมันไม่ nicely. มีอิน And โฟเลยนะ something almost takes this round. โคตรเฉียบ And อ่ะ these huge multi-kills for Paper X. You can ผม see ว่าน่าจะเล็ง wow, หน้า X-Curate นี่นานไป left ก็เลย that แบบ he ว่า is- ไม่คนลุ He's ก got that serious look on his face. And off of the win, a timeout. หัวปากกาครับ แต่ ยังไง ให้ถือทามมิ่งถือว่าไม่นานมาก ถือว่าไม่นานมากนะ ใช่ ประสบ They การณ์ have โอเค an equalized score. They want to bring it to a bit of a ศึก lead. พี่น้อง They are sensing that Paper X, are coming in with a bit of an adjusted strategy. In the past, maybe it's the hyper-aggressive stuff, but this time around, you always want to watch out for Forsaken on this lurk. Yes, I'm pretty sure that's the biggest part. มีอย่างหนึ่ง They can't have เควินมันอาจจะเห็นสไปซ์แล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ไปเก็บส tearing ไป them ซ์ apart. And certainly for นี่ Alex, คิด he's ได้ probably อยู่ trying to get them a little bit more dialed in, trying to get them a little more disciplined because they're getting caught in some weird angles. Rossi's doing a good job finding some ตอน moments. นี้ไอสุแย่ละ So you got to be ready for X-Curate top. Got to make sure that ไอ you're ซู not บอก locked มา out in ทำอะไร front of ที่ him. นี่ We saw it ไอ very สุ early on when it was an หาย all-off แล้ว and ครับไอสุ basically ตอน the same นี้ gun in that situation, right? Where Forsaken just kind of wide pick, wide peeks it enough. So you got to be kind of more diligent. Some of the smokes and some of those things, and it is going to be time for that tour de force to come out. And this is the double op setup. Saya player can pick it up as well, and we see that all the time with T1 on this map. Very potentially deadly stuff. I think there's also been a call for Forsaken to be a little bit more careful about some of these corners where X-Curate is definitely marking him. Something on with the judge that was a very interesting thing. They've managed to go in and flood down the B site. Spike has been planted. Jing with the showstopper. Although it doesn't รอดเฉย good bit of damage. Rossi comes in for the trade. Mind Freak trades right back. Paranoia sent out by Izu as they try to push back out from the door side. Shrouded steps into the smoke. Now they're trying to play around it. Divide อุ้ย definitely จะไวไหลยังเนียน goes back in. Just โอ้โหจะปืน run it that doesn't quite work out. Something comes back in off of the information just to try to collect Ooh. the kills. Point blank range. Side player connects the shot. อะไรวะน่ะ Over the classic and lands a great old one onto Mind Freak. Is that a no scope? Just point blank op. Absolutely bonkers stuff. The pace of play is กระ insane. โดดมาเอาเปเรเตอร์ตีหัว I นะ mean, this is just, oh no, the one-way Forsaken there. Just walking right underneath it. Yep. Yep. Unbelievable. Disgusting. Disgusting. That's why, Silent Player still is that duelist that can always step up if needed. เมื่อกี้ He โค้ช wasn't ทีวันตบ maybe ให้ไอสุ as loud during kickoffs, but he definitely still had great performances, especially against Zeta. ดาวไปดาวิบ Up against Paper X, it might be a little bit different, but right now, today, this is shaping up to be a bit of a challenge for Paper X too. We know how good he can be. And there's just no breaks on this game. I mean, this is just a They full-on say it. C hit. There is no hesitation with the Blade Storm to lead the way. That's Trying to something play else off the back with of the these bow. Seekers. T1 are just trying to respect Paper X as well. โอ้โห Walking through, did not check the corner where Izu is. ที่สุด Run นับ up หนึ่ง around ปุ๊ the บนับ side. ยาวเลย Jing ไงตอน trying นี้ to go in for the trade, but unfortunately shut down as well. T1 now having the numbers advantage, gonna press on with the pressure. You got the showstopper, the rocket at the ready, เรียบ and ร้อย it does land. Forsaken right underneath, not able to ยากแล้ว deal วะ with the close quarter duel. Now X-Grid coming out from the door. อุ้ย Swung out, they capture Mind Freak. หลับเลยดิ We've เซ gotten เป the เล็ก round, gotten the lead. T1 moves forward. Yep, flawless. For T1. อย่า Handling ช็อต the นี้ pressure เปเร very ต nicely, not สอน giving เชิง any รุ่นน้องเลยครับ opportunities for this aggressive style of Paper X. Just having a good read on when they can strike, โด when they can get some angles. Paper X isn't expecting ค it. รับ That's always again a problem you see sometimes with Paper X. I mean, Jing was trying to do something about it, but shot out of the air by Izu. Absolutely insane stuff. กำลังเทสเซตติ้งใหม่ของยิงเขาหน่อย เซตติ้งเลยพี่ Already เพราะว่า forcing ไปนั่ง that ดู time ส out. ตรีมเต็มที่ I มา don't blame ฮะ Alex here. He needs to มันมี right ไอ้ เสียง ทำเอาสองเหลือ มัน เอา บอก แรก ว่า definitely มันต้อง see ปิด if he can รอ input off maybe get him to work the map a little bit more. Maybe see if มัน they เคยไปแข่งที่หนึ่งแล้วรอ input เปิดออนแล้วมันยิงไม่โดนเอมมันแปลก get Forsaken to not walk in front of ๆก็เลยลองย้อนกลับไปคิดตอนเล่นมารูได้แลกปิดนี่หว่า What are you gonna do? I mean, they're brothers. จะบอกว่าตอนแรกดีกว่าเหรอ It is, yes. It is hard when you're like Jump- each other so jump it well out. like that. Like day to day, you're just like, who's gonna have the better read on the other?
But I think it's also, I อ๋อ mean, เมื่อกี้ทีวัน they do have these strategies, they do have the set plans. ยังอารมณ์ดีอยู่ but ตอนนี้ยังอารมณ์ดีอยู่ perhaps Paper X things, you know, you mentioned the tunnel vision overheating a little bit. They had the spike down on C. สองคนมากกันหนึ่ No งคน real reason for something to continue pushing out เอ้ย all รอ that อินพุต far. ครับผม You can admire the idea for Jing to try to ผม go in เปิด for ครับ a พี่ trade, but มา after กลับมา that, ปิด you ปะ know, ล่ะ without เอา the บิด numbers and the showstopper coming in from Saya player, it was just a bit of a tough round. I mean, I'm sure in his mind he's ที่ like, เปิด well, โปร if I เขา can เยอะ just แต่ get ตอนนี้ towards พี่ their กำลัง spawn and get to that raise before the raise gets the ไอ้นี่อยู่ showstopper out. Yeah. พี่ all ชอบ of การ that ยิงของ genius. เบนจี้อยู่ But that's Paper X, right? Like this is the way เอ they ฟ play. พี่เบเต้ไม่อยู่ It อะพี่ is high octane ไป gameplay, ไปแข่งนี่ไง ไปแข่ง to say เอ the อ least. And I don't mind the idea. I do แข่ง a little ไปเล่น bit สกายอยู่ want to see Jing pull back there and then play a little bit further back, but it's going to be tough Yeah. no matter what with that showstopper in play. That's why it's a little bit of a tough position to be in. But at the very least, you can say that they have forced the hand of T1. Yeah, economy's not great for Paper X. They had to invest just about everything they had into this round, and it still came up short. It's still a Guardian and a Bulldog. Forsaken อ๋อ still lurking. ถ้าคนเล่นเมาส์4,000 เฮิร์ต Not ต้อง too เปิด much. ครับผ This ม time the protocol's in towards C. Playing together, not extending too much right now. They've got Waterfall, they've got the door marked. They knew where that plant was coming down, and Rossi tried to punish it. Execute waiting for the door to tap. Waiting for the team too. Forsaken should be able to hear most of this. You can see that ผิด he's ละโอ้โห communicating งาน with his เข้า team งาน right เข้า now. But unfortunately blinded, not quite able to do all too ดาไว much. เอาสุดไง Devi on the other side, a bit of a tap with Phantom, Hey. but instantly traded. Spotted Execute through Waterfall now. Something. Wanting to take the duel, they know they have to watch out for Mount. Trades coming in. สุดยอดนัก The เทรด timer เป็น still เล็ก ticking away. A bit more of a standard อุ้ย round. พลาด As Jing alongside Mind Freak do นี่ their จริง job. And นี่ลีลาดี นี่ไง T1 not able to retake. Not unlike before. Yeah, and I คิว think จัดบอกเลย I think Alex LS. probably told him exactly what you were looking at in that previous round. ลีลาดีลีลาดี Don't go too crazy. Get the plant down, then settle in. Get these post plant. เขาเรียกว่าหลอกไฟเมื่อกี้ Get your trades in place, and that's what gets Paper X over the line here. A little bit cleaner in their reactions. Carpe having a really nice one. Getting สเต็ป three หลอกไฟ big kills. Just isn't quite enough. Execute with that op in a rough position towards the end. And there was some good movement there from Jing. Didn't overcommit to that angle. Didn't give Execute any real chance to take him down. Cyber cage up again. We're back into that same C strat. โอ้โหแอคคูเลตซื้อออฟรัวๆเลย T1 trying to adjust around it. Reinforcing the site now with Rossi and Izu. Side player joining the team. Trying to use that Prowler to set up Ui! Execute. And Izu out of the air goes something. Was that pre-aimed? I'm curious, but he definitely got that shot. Now Paper X has to rethink their decision. We can't quite Something go with into room. C any longer. Yeah, this is not. They've overstacked it, and then on this. Ui! Oh, Forsaken again! อุ้ยโอ้โห Wide swings just a little bit เสีย over เสียทรงจัด over ฝั่ง the นี้ crosshair. Execute not able เห็นเป็นน้องนี่ไม่ fire ยิง off เลย this นะ operator. Mind Freak on the ไม่เมื่อ lurk กี้ยิงไม่ลง this ไง time. น้องตัวเอง This is เห็น how แบ you บ play Lotus. น้องชาย You've got the น้อง hero ชาย that น้องชาย น้องชาย back into น้องชาย investigate. Great โดน awareness. น้องยิง With the op now though, picked up from his Ooh, brother, timing. not quite able to flick back over. He wide swung that angle, opened himself up to 2, and had to check. Oh man, 2 on 4. Jing has to show อุ้ย some. ดาไว Doesn't need it yet. Both players able to do so much. Now just pulls ไป out ก่อน the หนึ่ง showstopper โอ้โห for a bit of security. Tries to จริง flash back away into safety or hop away เสีย into สองอัน safety. ติดด้วย But ดิ Izu playing off of his คู่ teammate แรกเป็นไง gets บ้าง the อะพี่ information and plays ตาลอนชนะ 2-1 the position to บีบเป็น perfection. ไง 6-4 บอม T1. บีดก็ The adjustments from both sides are ทรง great, but T1 still ดีขึ้นไหม ตรงไปทางไม่ดี wields that lead. เอาถูก Now, she's Louise, Izu. Absolutely bonkers. I don't know how Tesla Rossi man. read that. That's Can't. insanity. I don't know if there was an accidental footstep or sound given over by Mind Freak, but that's just tremendous awareness there. And for ต้องบอกว่าบีดมันทะเลาะกันช้าไปหน่อยอะ ทะเลาะกันเร็วกว่านี้น่าจะได้ RB มา RB เซฟ But it gets to be too much too ผล far. การแข่งขันน่าจะเป็นอีก Forsaken แบบ just kind of pulls back and holds a different angle. He doesn't offer himself to 2 potential angles that he has to worry about, and that's what ends up costing him. The timing, just too much. T1 exercising that patience.
now adjusting to another site. C has been blocked off by the Viper's Pit of Rossi. So in towards A. Trying to play around the door. You've got that Prowler being sent out. Something just trying to land the shot. Hold the position. อุ้ยสวย Good swing now coming through. อ้าว But at what cost? You still got stairs to worry about. And Izu doing a good job at anchoring. Despite, you know, still calling him a bit of a rookie, he is providing that impact. โอ้โหเดาไว You're now landing these shots. Down A. อ้าวไม่ได้กลับดิก็จะมีวาร์ปอยู่ Trying to buy all the time he can. Forsaken. Got one. Forsaken's got to watch out for Rossi. Player Oh, standing. good dink. But execute with the โอ้ไอ shorty สู่โมง jumping over. จัดอะ Oh, he knows. โอ้โห Wow. น้องชุย He knows. He knows. He's been pretty good at reading. Just because he's losing to his brother sometimes in the duels doesn't mean he hasn't read it pretty damn well. อันนี้งานแปซิฟิกครับ Good grasp ถัดไปมาสเตอร์ coming ครับ in from T1. แข่งเป็นลีกนะเจอกันหมด I love it. I mean, but one of the concerns I have, and this is something แปซิฟิก I mentioned at the beginning, is that Enemy if you remaining. leave these sight lines open for X Great to pop off with the op, he's gonna knock you down. And they're not smoking off that stairs angle, or at least you know they're not finding the right timings after ต้ smoking อง it off. ตอบ And แทน X-Grade ความไว้ isn't วางใจ on ทีวันว่ะแบบ And they กล้า are เลือก on มา a buy and they are on B. ใครพี่แอคคูเลต เลยแบบ Okay. เพราะว่าแข่งแบบ การเลือก ครั้งแรก Carpe now. Oh Vision my god. โอ้บ้า sound completely robbed, low health, and it's just เนี่ยสามแมตช์ instills เนี่ยเลย the ว่ะ rest of the T1 squad with so much แต่ถูก confidence ด้วย that ตี they ได้ just 4 push เอง out and decimate Paper X. And it's อ่ะ this พี่ไม่คิดว่า toxic 2-0 screen เหรอ that cuts พี่คิดว่า off ไปเป็นเล็กช คิด นะ ว่าเป็นไปเลข frontline 2-1 players of Paper X again, and they don't T1 have any ability to มัน help off the โอ้โห back of it quick enough, and so you lose your two duelists. The Not squad's too bad. T1 yeah, 2-0 วะ split in half ฮะ because of this. 2-0เลยเหรอ ผม We FC saw it ทายา earlier, เพย์ Jing died Oh. trying to plant the spike. เอาไป but เป็นกลางดี they กว่าเป็ still น able กลาง to recover the round เป็น with ก this ลาง game. เหร I อ don't- It's gonna take some heroics. ผมว่า by Mind 2-1 Freak. แต่เป็น T1 ว่ะ Player standing. ก็มี Not เหตุผล today, not เพราะ for ว่า now. จริงมัน As เพิ่ง we กลับ near มา the end แบ of บ the first เต็มระบบ half. ปะอันนี้เราก็ไม่รู้หลังบ้านไงว่าเขา And ซ้อม eight ตลอดหรือ more เปล่าแต่ผมว่า shaping ไม่ up for T1. อเล็กบอกว่าเพิ่งซ้อมได้ 4-5 รอบ มันเลยน่าจะเป็น I mean, just T1 think about how it happens again. You got all of these players from the side of T1, and they are just 30 seconds prepared to toss all of these นี่ขนาดเจสันแบบลั่นทุ่งเลยนะลั่นจัด haymakers against Paper X. That Nightfall, the toxic screen that you were mentioning, Paper Thin, and now the rest of them just collecting on these kills. Look how fast Oh they boy. start swarming. Fortify. All right, he look at the first. Ooh. He knew that one was coming in from defender spawn, and that's why he turned around. But yeah, 3 players coming out from Mound. 8-4 at the end of the first half. Yeah, this is great stuff from T1. All it took was that one time out. They were pretty well on track after that. หรือว่าซัมติงมัน You know, 2,000 great เฮิร์ตป่ะ recognition มัน there เลย by แบบ Autumn, even after winning a round, that they needed Sing 'เหมือนเมื่อก่อน adjustments, that วะ they needed to kind of take the fight to ปรับตัวอยู่ Paper X at times. You know, get themselves into better positions, use their ช่อง utility บัน to เทิง their นี่คือเมาส์ advantage, ใช่ไหม kind of cut up ใช่ Paper X piece by piece. They certainly have made a bit of paper โอ้ mache คนญี่ปุ่น out เขา of ทำอะไร Paper อย่าง X นี้ so แบบว่า far. What the heck? ดูน่ารักอ่ะ คนลุกเลย FC ญี่ปุ่น คนลุกจริง What is that? หนาว น่ารักนี่คือ Yeah. สิ่งที่เขาทำหรือว่าหน้าตาเขา Does, you know, feel สิ่ง as ที่เขา though ทำคือเขา อ๋อ หน้าเขาแผ่นปิดหน้าเขาอยู่ just around this, Oh, okay. เห็นพี่พูดอย่างนั้นก็ต้องถามนิดนึง อ๋อ turning them ก็รู้อยู่ into พี่เป็นคนยังไง machine. ใช่ไหม There's ล่ะ so much that they เป็น have คน to ดี kind of work around. Meanwhile, T1 has had all this time to prepare. They picked this map intentionally, and it shows that they definitely know how to work their way around it. I mean, some of these setups where you have Izu watching for something as he tries to execute onto C. เอาเกมมิ่ง Execute ถ้าราคา onto ไม่ a สู lot ง of นะ these positions where he just knows, you know, whether or not it's his brother who's going to show up, or you know, some of the other players from Paper X. There's still a little bit of an adjustment period. Yeah, there's very few rounds that T1 was completely fooled. They read things pretty well for the most part. Some pretty spectacular plays from Paper X to really dislodge X-Curate. He's 12-6. He's having a phenomenal half. Saya player 12-8. Rossi 11-7. Izu 9-9. But some of those kills Izu has gotten have been really flashy. So you gotta like what you're seeing for T1. And now over to the attacker side.
Again, generally this map, that's the side you're going to favor. A lot of work to be done by Paper X, looking for some kind of mound hit here. They're just going to push. Wow. Oh, I don't know how Grace is going to work out. Something able to trade off for Jing, but unfortunately that Sheriff has been dropped. Executor now on the other side, marking Pillar. Able to capture onto Forsaken. Mind Freak on the other side with the Classic. Peeks out at the right time, but goes in for the reload. And Rossi just capitalizes. Something now with the swings, and all of a sudden Rossi, cold and alone, feels the pressure, needs to get the spike down at the very least. He has the timing for it, but Paper X has the numbers. Sheriff going to be grabbed by Devi, able to get a big chunk of healing. That could be a very, very important factor into how this round plays out, but Paper X kind of, gambled incorrectly here. This is going to take some time. Now they realize, uh-oh. Wow. Okay. So if you were in Rossi's shoes in this very situation, you can sense the timing of which Paper X might take to rotate over back onto C. He's going to make use of this. There were some pings across the map. He's going to hear the footsteps, so. What? Something with the swing. Just the widest peak. Strafes all the way over to the right. Let's divide. End it. What's that after image again? เจอป๊อปปิ้งเหรอ Trying to keep up with that. That's hard, man. I mean, you expect him to stop, right, at some point? Yeah. But he just keeps going. เอ็มซูมันมี Expect ดี him to เบา try เหร to อ shoot back. You know, you got to stop to get the aim steady to this game. Devi is just waiting. He knows it. ไอ้หมอนี่มันร้ายหมอนี่มันร้าย He's like, I'm just going to keep going, Devi. เนี่ยถึงก็ You ต้อง swing on the back of it if there's contact and get the kill. เทคพอร์ตไปเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ปุ่ม A ของ something ค้างไง เมื่อกี้ปุ่ม A something ค้างไงเทคพอร์ตเลย But for now, ไม่ได้ตั้งใจใช่ปะ with this pistol, they are now 8-5, able to buy back up on the next. That's right. On the defending side, I think it's that Pacific thing. We're doing Pacific things of pushing on defense. T1 just not quite. Yeah. No, you're absolutely right. These are only things that happen in Pacific. It feels like sometimes. I mean, this is what makes Pacific so fun. Is we're a little off the rails. ปัญหามาจากใครวะคู่ที่แล้วไม่เห็น I mean, come on. Two out of the top 3 teams in Madrid were Pacific. Yeah. รอนซีหลอนตัวกันเลยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม Still waiting for the one team to, possibly Shanghai or Champions Korea, maybe. It's happening this year. It has to. Look, this is all right. I'm just coming out there, going with the big prediction. Either Shanghai or in Seoul, there will be a Pacific team that lifts a trophy this year. Has to be. Just saying. That's a guarantee. Yeah. Yeah. That won't come back to bite me at all. Well, I guess we'll find out. But nothing could go wrong. Yeah, I mean, apart from that, I think it's also just really lovely to see how, Paper X, although it's taken a bit of time and they haven't had that much time to adjust, they're still able to just plug and play, go into the game, and you have some of these ideas where Forsaken peeks out of pillars, Mind Freak tucks, hides underneath that box where he T1 ไม่ is able Take to pick 1 out ใช่ and, collect on a few more kills. Yeah, there's these extra layers to what Paper X does that makes them so tricky, right? Because it feels like they're kind of just W keying at you. Like, obviously that's their motto, but they actually kind of don't at the same time. Do you know what I mean? Like somebody's gonna W key at you, but there's plans behind it. Like you can see in that pistol round, right? Something's pushing way out there, but he's quick to react to be like, "Oops, I คู่นี้ overdid จ it." บมีเล่นเกม And he ต่อ still ไหม has the dash, so he can อยากดูวะล่ะ But then there's the other side of it coming. And then อยาก there's เล่น another วาโล layer อ่ะ to เพิ่ง it. ได้ส Like กิน you มา said, there's the Forsaken there, and then Mind Freak as well, and they hide it. So there's actually a lot of strategy. แต่ว่าน่าจะจบมัน Paper X does. 2 ทุ่ม People 3 ทุ่มอ่ะ kind of beam on this team. ขึ้นอยู่ and they ว่า kind of Best go of a little จะ bit มีแบบ3หรอ upset in a way because there's actually quite a bit going on underneath the surface. They're sort of like เขาเรียกเขาถนัดเก่งตอนไหนใช่ครับผมตั้งแต่ maybe like เคาน์เตอร์ละ that's not good. I was gonna say a duck. You know how ducks are like really smooth on top of the water, and it looks like they're just
you know, like and then Right, underneath, just floating. but underneath it's like they're they're actually paddling yeah, a lot. yeah, Yeah, but it's yeah. not quite right. That's not good enough. I'll take it actually. Yeah, All right. Or you know, there's that picture of the iceberg where like underneath. Yes. Yeah, there's actually a lot It more. looks shallow, but it's actually quite deep. I think that's better. I like yours Precisely. better. Nah, I like the duck because ham quack. That's fair. You know, it didn't even occur to me. No. But yeah, I mean, that's exactly what PaperX has, but whether or not they can actually convert that pistol win into even more rounds, that's still something that we have yet to see, because another thing that คู่ they're นี้เล่น always ยัน going to do OT is แบบ to 3 sometimes overheat a little ขึ้น bit. อยู่ว่าเทคพอร์ตจะ shows that กี่ชั่วโมงอันนี้ today they have a lot of these set plans, they have a lot of counter strategies and prepared against PaperX. ใจอาสีฟ้าซื้อเพียงเนี่ยนี่อยากให้ซื้อสีฟ้าสิ That's นะ what it comes down to. Then T1's got the players to do it, no doubt. That they are just as capable mechanically. So it's just a matter of getting yourself in the right place at the right time, reading things correctly. So the first half, absolutely they had a good read on it. Absolutely, this is a map that T1 has always been favoring since this new roster was put together. You can see why. And I mean, obviously, X-Curate's a big part of it. นอน He has so many sightlines and options to really utilize that agent to its fullest. And I'm thinking maybe some other teams should look into it. Yeah. I mean, you can really see how they make use of that operator a lot, chamber especially, and you know, we're always talking about how we want to see more teams pick up the chamber, maybe Yay back on it. We haven't seen it so far, but X-Curate is one of these players, alongside Last, who has definitely shown us how to make use of this, how to use that rendezvous with the trademark, and he really puts himself in these positions where he marks a lot of these angles, and it makes it a little bit oppressing for some of the PaperX players to peek out of, unless they kind of have an idea that he's around the corner. Yeah, but again, PaperX doesn't account for it enough, right? To be fair, First thing it's the hard. one round with It's the hard. Yeah. It's hard, like, because like eventually you're gonna run out of utility. You know what I mean? If X-Curate is disciplined enough, there just isn't enough utility available and around to deal with him. That being said, I still felt like there were a few opportunities for PaperX to do a little bit more to try to make him uncomfortable. Whatever, that's neither here nor there, but I think a lot of teams can run chamber on this map. I mean, obviously, yeah, Laz is the first one that comes to mind. Still kind of do the same kind of things that T1 does. ช่องพิการคนไทยไปเรื่อยมากตามประเทศ Look, I think Chambers just 3 แบบเยอะเขามีการโปรโมทด้วย คุ้มแน่เลย แล้วจะมีแบบว่าคนดูเยอะขาจรก็เยอะ It is what it is. พี่เอ็มใช้เอียบัต1 หรือ 2 นะ ในงานที่ 20 น่าจะ2 นะ During the อันนี้กำลังจะโดนคัมแบ็กนะ 2จำได้ว่าเพิ่งไปซื้อมาใหม่ไออันแรกอะ ก็เพปเปอร์เล็ก2-0เลยละกัน Who's gonna be the one playing? พี่เคยตั้งคำถามว่า1 กับ 2 ต่างกันไหมหรือว่านั้นเมาวะ I ก็ใช่ kind ไหม of wish I had a chef toke here next to us. 2 อันนี้ 2 ซื้อมาใหม่ Well, I Force think check chamber with home. versus X-Curate chamber. I mean, that would be. Oh. That's just a dream. I mean, that's. มีทั้ง 1 ทั้ง 2 อ่ะ มี 1 อยู่ 2 อัน มี 2 อยู่อันหนึ่ง And that's ไอ้ okay. เหี้ย That's กลัว a เก้า good อี้ thing. แม่งหัก I mean, because then I think you know, mine. อุ๊ยนั่นไง ไม่เทพเขาต้องกลับมาได้เป็นแบบเครื่องกำลังร้อน นอนอยู่หงายคอนเทนต์เลย นอนอยู่เก้าอี้แม่งหงายเลย ตัดไฟ เผลอๆตายเลยตายคาสตรีมเลย แม่งคอหัก ลงผิดท่า You never quite know, but ขอซื้อ 1 ต่ออยากได้ของให้ไปมันนี่ดิ สายตรงเนี้ย and it just makes you think, สาย you know, สาย how ตรงเนี้ยมัน much PaperX สายตรงเนี้ยมัน has ขาดเลย prepared for this. แต่ว่ามันยังฟังได้เหรอสายตรงเนี้ยมันขาด Get Jake back into ส่วนอีกอันนึง peak form ไอ้ตรงเนี้ย for ขาด this roster ตัวนี้ to ขาด take on the whole of VCT Pacific. And it hasn't. ตัว And กู I เอง can tell that Jing is uncomfortable. Like you can tell that. แก้แล้ว Alex เมื่อ wasn't กี้ just ปุ่ม A messing ค้าง around during the interview. It does take a little bit of time. จริงๆ อยากได้หูฟังไวเลส Just, you know, แต่ว่ามันน่าจะดีเลยยุคนี้หูฟังไวเลสที่เป็นเอียบัดยังไม่เห็นเลยแบรนด์ไหนทำโคตรอยากได้เลยถ้ามีนะถ้าที่มันต่อคอมนะ เฮ้ย เกือบแล้วเกือบโดนน้องจริงแล้วเมื่อกี้นี่น้องจริงใช้สไนด์ด้วยเหรอพี่ผมไม่ชินเลยเมื่อกี้ก็เชียร์ลีฟแล้วไม่ชินปกติจะเฟนซี่ เฟกมันเฟกกระบอกนี้ นี่อ่ะนี่อ่ะคมอยู่ดี ผู้ขัดใจ เฮ้ยเห็นอะไร Oh fuck man หมดเลย Shovels them down. It's gonna be ใส่น้ำจริงติดใจเอาโอ้โหอะไรกูเลยหยิบโอเปอเรเตอร์โนโกะ โนโกะ Is this the glass cannon? We saw this earlier not go โอ้ so ย hot. ใจคอ Bleed. โตน้องจริงดิอย่างเงี้ย And yeah, X-Curate's gonna stick with it. It looks like. Jing there, just a little bit off, and that second shot does kick. ไอ้สโมกอันนี้มันได้เรื่องมากเลย Bit of a mule. In we go.
ไอ้คูเลตโนเกาะเลยเหรอ โตเกาะเลย โอเค This might catch him a little off guard. Oh my god, that util. Okay. นี่มันมุมเบานี่นี่หว่า Evade all of ไม่ it. รู้เป็นออกด้วย But it's still enough information to know that primary forces of Paper X are around the A site, so the go signal towards C. Forsaken has to stay tucked away. He's got some of these cages, he's got some trips, Oh, but yeah, it's that going to is- be enough to deal with Oh. the Oh, full may niyan forces na of T1. Saya with the blast pack peek. Oh! Take it Huh? down. Oh, what? What? Through the smoke! A bit of a skewer and 2 heads. something พี่แม่ง ทำไมมันสแปมตรงนี้แม่นจังวะมันมีเหลี่ยมซ้อมเหรอ Now the 3 of them remaining T1 players แล้วได้สองตัวด้วย pushing นะ down into defender spawn. Xgrid's got the operator, Flip. able to make use of it. เก่งแอปเปอร์เตอ Trying ร์ to be vocal จัด about เล what ย he needs. The rest of the team trying to come back into support, but Jake Yeah, just with the roll the patience to tap on the brakes a little bit. Hide inside of this dark cover provided by Mind Freak, and sticking the defuse all the way through. Xgrid has to peek out, but that's just a punishment that you're afforded when Mind Freak Paper X takes you to โอ้ school. โอเปอเรเตอร์ฟรี Bonus bonus round round. collected. I mean, I'm just แย่ชัก speechless. แย่ หนักแล้ว I,หนักเลย I นี่ feel, after I feel like I've seen it all with Paper X. Something does this. That was like- ช็อตนี้โคตรช็อกอะ Please explain. Please explain. Nice. That's unreal. A great post plant there from Mind Freak, No. blowing in that smoke. And then when I think when X-Curate switched back over to the op, it might have given his position away just a little bit. The barrel on that thing's so long. Yeah. And it does cost them going into that early op. I mean, he found a good kill, but อ้าวเห็นนะดิอย่างงี้ the rest of the team not really able to adjust. I mean, again, it's frankly kind of unfair what something did to them in that round. ไอ้วันเวตรงนี้มันบังคับ Still a ยึ bit ด of หน้า an เอเลย unfortunate time for T1, Right. you know, and just Hot great goal. plays from something to go around the door at the right time. But whatever it is now, Prowler being spent to just deal with the trip wires. They know that Forsaken's right around the สเปร corner. ย์ไปเลย Didn't quite expect him to peek Oh, out oh. at that time, though. Takes down Really? Cardway. A couple more players going his way. Back. Izu with a Sheriff able to cut down Forsaken at his knees. And now it's down to the rest of Paper X to try to recover from this initial assault. เจเจ Oh, tries to peek out. Great patience. Xgrid still on the bit of Oh! flank. Good Able work. to catch onto Mind Oh. Freak. The rest of the players from Paper X still up the front. เฮ้ย Something with the operator Bad trying to guy. land a Oh, shot. accurate. Xgrid โอ้โห already knows where to look. Jing, feeling a bit of the pressure, tries to hop away. Has the paint shells, he spends it. But the entireอะไรวะเนี่ย site ไอ้ช็อต engulfed ผู้เล่น in เอาจับ smoke. จนเนี้ย ช็อตจิกเกอร์พี Izu ก with the แอคคูเลต stinger นี่ is แม่ง the โคตร one โคตรโหด ending his life. Unreal. Chaos. That's the best word to describe this. Chaos. And that you wouldn't have any other way playing against Paper X. No kidding. I mean, Forsaken loses that battle. Again, a few timing things just go the wrong way for Paper X, and T1 is so quick to punish. X-Curate looking like his Wow. brother. Remember, his brother just running people over on the other side of the map, winning duels you don't think he's going to have any business winning. And he just does it right back to him. For sure. I mean, he instantly knows, again, like, where to post himself up, where to mark these positions. He plays around the timing of the rotations, timing of the peaks from some of the opposing team's players. Another thing that I do want to point out is, interestingly enough, T1 has these setups on the C side where they make use of อุ๊ยละราวเมื่อกี้เอ็กซ์คูเลต Izu's พรีเมียมจัดอะ smokes. You got that poison cloud right next to Izu's dark cover, and it just provides that much more, you know, it's a lot more oppressive for a player like Jing to have to peek into them. No doubt. You're absolutely right. That was a really พอแต่ rough ไม่พูด spot อะไร from Jake. He's trying to do what he can to use his paint shells to มัน clear จะมี that โค้ด space ที่ you're แบบ talking about, but กดทำเอามาแล้ว you ไม่ really พูด have เลย to, เล now ย you're gonna have Op Odin, Tour de Force, Showstopper for Jing. เคยได้ยินอยู่นะว่า Devi เกม has แบบจะ okay. ชนะอยู่แล้วอะ I was like, Devi, you gotta buy ทำเอามาแล้วก็นั่งเฉย only a กด stinger. มาคุยกันว่า Well, if it's any consolation Để cho prize, thăm lại mostต่อ of the Paper X players are 1 point away from their ultimates. หรือว่ากิน Jing อะไรทั้งอย่าง has his rocket. ใครเล่าอยู่ Is that enough? ๆโหดูเป้า You know, you can't really just blind showstopper against a player like ผม X. เจ็บอยู่นะ Jing got tagged up a little bit by that Odin spam. Bit of presence. They know that there's an Odin somewhere on the map. Something around Mound being marked by Saya player of all things. There's that rocket. It's just trying to deter them from pushing further into the A site. Now that that rocket has been spent, the rest of Paper X are thinking, let's rotate over to Oh, defend I'm another thinking. part of the map. It's
gonna be that boom bot that gives something a มัน bit ก็ of เป็น a เค tell, วินนี่ so ก็มีเสียวๆอยู่ able นะ to ช็อตนี้ punish Saya player. The op is now dropped. Jing actually caught Carpe for quite a bit of damage on that showstopper. Only 25 HP left. No way to heal that up. Gonna have to try to bully your way through. Curate. Stairs though. Yeah, Devi's got to be so careful. Izu's they're trying not to tell PaperX what they're doing. Now that the dark cover comes up though, PaperX definitely aware. Oh! Can't do that too often now, but Devi peeks out at the right time. Slays 2. อ้าว ดาไว ดาไว อะไรวะเนี่ย 1, 2, and 3. The fourth for Jay. PaperX 9-8. เดี๋ยวแล้วปืนเจสัน Getting it done ดู there. ทางเดียวกันหมด Great เสย timing. Look, he calls himself uncle, so I'm allowed to as well. That's my logic there. I mean, this is just great timing from him to find this. You know, that's first of all a great shot from Xcurate, hitting the jiggle peeking something, and then the timing here to get โอ้ทำมิ่งส่งของพอดี flashes immediately. Jumps out. Yeah, it's โอ้ brilliant. ยตอนแรกอะไรกุมขมับเลยตอนแรก ตอนแรกแบบจบแล้วอ่ะ You know, he's แล้วก็กลับมาสวย so good on Sky ดาไว for เซ so ก long. I love to watch him play it. Kind of looks like Alex almost lost his No mind. โอ้ way! โห At least Mind Freak managed to take him out midair, but great opening from Saya player with the rockets. Forsaken now peeks out. กูดันอะไรขนาดนั้น เอาสุดไง นี่แหละเปเปอร์เล็ก Along with the Seekers, Forsaken 2 kills from that Phantom. Xcurate, the only one left, comes back in to try to retrieve a spike, but he's got so many targets. There is that Jing movement. What a return. Love it. It's just like coming back home. จะทักทายกันเล็กน้อย Seeing Jing use that land on a blast pack and then hit your head Oh, on a wow. dime. Absolutely nuts. This push out on the back of these Seekers. I mean, this is what I love about โคตรเก่ง PaperX เลย when ช็อต Devi is on เลสอะมันทำยากมากเลยด้วย Sky. Is the way ผ they ม play ท off his ำนานๆจะมีช็อตแบบนี้ Saw ที it โคตร way earlier in this half when they pushed out from A Salty. and followed his Trailblazer. That time you saw it with Seekers. He's great at setting up his duelists with flashes, setting up himself with flashes. Just such a good Sky player is Devi. ยาเจสัน ธรรมดาทีวันก็มีของเหมือนกัน อุ้ยมุมซัมติงโคตรน่า ค่าย โด ก น ลค่ายกลโอ้โหแล้วตายไกลด้วยดิ How to work off of it. This is why this team works so เรียบ well. ร้อย They've ครับ got โอ้ the แล้วคนโดน synergy, they've got the chemistry. Something เอ้าแล้วได้อีกหนึ่ง enough. The door swung open. Forsaken สู้อะ finds his สายา own สู้ frag. Spike dropped and it's T1, you know, not able to quite commit into this. They're gonna have to change directions. I don't really think you want to mess with this C site, but they may think about waiting it out, seeing if they can get some rotates out of PaperX. PaperX, they can be a little bit antsy, but they can spread themselves a little bit thinner. They can put Jing over on B, keep Devi at A, just to keep eyes on it. But I think this is the right read here from T1 to try to go over towards A. You still have the front ทำ of ไม the shadows if things สา don't ยา look มันเล่น great, โต๊ะ but สูงจังวะ and that's why I หรือ think ผมคิด part ไปเอง of the วะ reason that PaperX is spreading the map like they are, but เอ้า some of that attention paid over there. รออยู่ Side แล้วจังห player. วะนี้สายยาบอก Fast kill onto something. Great punish. 30 seconds left. 30 seconds now. They have to go in, but Mind Freak. โอ้โห He Oh! stepping up. ปัด He เป็นโช showed ว์ what he's capable of in Madrid, and now he's เดือ coming ดว่ะ back in. ผมว่าเป็นเล่นโคตรน่ากลัว Three เลย more skulls. As T1 drops to the ground, it's 10-9 now. Paper อยู่ดีทุกคนมันก็ตื่น 3 rounds in ส a กอร์ row. ยังไม่ค่อย The ทิ้งกัน streak เลย is starting to build. Well, remember when I said ทีวัน on the ไม่ใช่ไม่เก่ง PaperX เฮ้ย script, ทีวันมัน they โคตรโหด start เลย slow, แต่แบบ they come back. นี่แหละเปเปอร์เล็กท็อปฟอร์ม It is the way of the PaperX, my friend. This is the way. This is the way. คือทีวันแม่งโหดแบบโหดมากเลยนะแต่มันก็คือแบบเจอทีมท็อปเทียร์ It's just amazing. Now you got an outlaw here, knowing that it's going to be a weaker buy with the blade storm. มันซวยมาเจอเปเปอร์เล็ก Love this little. แต่เปเปอร์เล็กอย่างลั่นเลย It's all across half armor. It's just such great game sense and awareness. The toxic screen, you know, might just give them a bit of leg room, but โอ้ยเอาวะ there's that โอ้โห shot. Try stop draft away, but not too bad with the สัต stinger. ว์กัน Carpe มัน will be able to gun him down. Face your fear. Really? Wow, committing into this. Side player down to 5 HP though. They have to be a little bit careful. At least the trails will alert them as to where some of these PaperX players are positioned. Ow. But they had no idea. A couple more coming through the door.
And that's เอ้า gonna be ไม่ทัน เสียหายจัด not Welcome. quite able to secure เว it. ลคัมเลย They had the Viper's Pit up and everything. You could see the idea that they wanted to go for, but fortunately, just not quite able to. ผมชอบการตั้งชื่อของคนอินโด ดูแบบ And I Do think see that's it. part of what Paper X is waiting for their timing on this retake flood. They know that they're trying to get that Viper's Pit online, so they know who's planting it. They know what the idea is, and then there's that timing after he plants it where he has to โคตรโหด throw เลย the ว่ะ Viper's Pit down. That takes a เป๊ป couple แพ้ seconds. That's a perfect opportunity to exploit the timing there. That's just brilliant. Actually, that's really, really smart from Paper X, guys. I mean, that's not just random. That's like they knew what they were doing there. We say that it's aggression, and yeah, it's definitely not random. Already so cognizant and aware of what แต่คูเลน Team เนี่ย are about คือ to แบบ do. หืม The Nightfall, นา I คต think, ไกล was เล a ย signal. พี่น้องซูซันโต And Mindfreak was just in position, มือสไน waiting to strike when the iron is hot. So T1 having to adjust now. They've lost their lead. ไม่ทันสิ้น They've เสียง had some great ตาย rounds in this first half. But on to the attack. I mean, ไม่ดีไปถึงตั้งชื่อคนนี้ how do you- แอรอน how do เจ you สัน deal เค with วินชื่อแบบว่า It's a great question. แอรอน So เรอ far อน in the ฮาร์ด second half, เท่ they've only นึกว่า won ดูอ one นิเมะ round, Paper Thin. I think, yeah, โจโจ้อย่าง I เงี้ย think you got to start playing with the map. ไป a เปิด ชอบ little เล bit. ย ชื่อ You เท่ gotta กดปุ๊บตายเลย make sure there's no early aggression. Set up for some early attempt ด่าน to บุก pick จริง on เหรอ any พี่ Paper X push outs. บุกนะ And then start เปเปอร์เล็ก working บุ the กนะ map. You know, drift towards A, cut over through baby door เฮ้ย towards B. โอ้โห Drift over towards C. You know, เจสันมัน rotate แท็บ back คิด to ชั่ว A, มากเลย stuff พี่ like that. It keeps Paper X a little แอบ bit กันโด more ด off balance. Don't give them the opportunities to kind of set up for you, to put you in their crosshairs, to put you in their crossfires. ชื่อเดียว Just แบบ going พระเอกอ for นิเมะ the big cross, the big punches. Somebody needs to be Without- ผม lurking. มาฟอร์ม Yeah, จริงเป็นไงครับ that's ก็ the other thing. defenses. ก็เปเปอร์เล็กที่คุณเคย They ครับ do have ตึง Excurit or Rossi on that job now. This is So what good they need to do. ideas. This is exactly what they need to do. Good ideas from Coach Autumn, yes. Collecting the orb. Paper X has no choice but to let ผม them. เคยมีเพื่อนอินโดชื่อแอนตอนเนี่ย Now you put Saya player one away from a showstopper, and he's going to be left as the anchor over here to try to buy a little bit of attention. He's looking for that pick. He would love to get that, and then he can maybe showstopper in and really sell this เนี่ย fake. โอเมนวาร์ปขึ้นมาก็ติดแท็บ I'm เลย thinking นะ about ใช่แอนตอน Alright, side player. ว่าดีว่ะโอเมนคนแม่งชอบขึ้น ถ้ารอนกับบีทใครชนะ บีทแพ้ครับ แพ้ 2-1 ถ้ารอนชนะ 2-1 Still a little bit worried about something with this judge. Oh, ooh, okay. เจอหรือเปล่า น่าจะเจอ Airstrikes back เต็ม in. หน้าเลย Paper Thin, I am so nervous. I can tell. It's okay. Spike planted. Oh no! Now Mind you've got break. a lot of cover. No, no, no! Oh my God! So lucky that just อนิเมะไฟนี่หว่า Dodge it, but he knows he has to watch out for a Saya player still. T1 building up on this. โอ้โหเลยเจอ Off of Autumn's strat calling. Carve executing it. Everyone pushing อะไร up วะน่ะ forward now. They have ค the ม sight. อัพดับ It's gonna run out of time. เฮดช็อตแล้วก็หาย Slow and steady default into ไม่คาดลองครับผม A, and it just works ปั่น out ป่วน well. ไปทำเสียงตรงนู้น Something, เดี๋ยวเดิน yeah. มานี่ I mean, he's got the judge Alan anyway, Holt, so yeah. it's not the worst thing in the world. Blaze Storm already pops. Might as well try to go for some kills, but T1, great adjustments coming through. Exactly what I wanted to see. It worked great. I love it. Coach Autumn, I really highly rate him in the way that he works with this team, the way he gets them into the right places. Sometimes they kind of lose their heads a bit. And now he's like, wait a minute, guys. Hold on. We don't need to play into Paper X's game. We don't need to be dragged down in the mud. You know, we need to kind of rise above it all, keep our feet dry, and play a little bit more of a consistent game. It works that time. Now, what's going to be the adjustment for Paper X? Well, take a little bit of a space here. This isn't super unusual, obviously. Now, something with an operator getting this deep, a little tough. It's being accounted for in some respects by T1. You can see a few of their players in spawn, sort of waiting this out. But how much further is something willing to เอา go? วะรอเนตด้วย Rossi. รออยู่แล้วว่า Just อ่า as น the smoke ข่าว drops too. Perfectly timed. And now you've got all of these trap setups all up around Oh. C. Saya player just trying to do the same thing that he did before. Setting in C case นี่มัน Paper โคตร X แม่ง pushes out, but nobody's found. อุ้ย Forsaken หลบพอ goes ดี for a bit of stray. ไม่ Tracer งั้นโดน around แล้วนะเมื่อ spotted. กี้
PaperX knows. Good positioning so far แถบ from แถบแน่นจัด PaperX. He was half a second away from getting that kill. Was Forsaken. He pulled that trigger just a little bit sooner. He might have found one. Already seen a couple through the smokes. They got to work the map, but now PaperX has planted their feet. They're not really biting on much. เฮ้ย Gonna get this kill. Right. Yep. I mean, he's trying to work the map, but Carpe is just exploring it on his own. They know that they are running out of options. Don't want to go to A because the operator's there. เรียบ B ร้อ has ย been blocked off. No choice but to barrel through into C, but that's where Forsaken is. โอ้ย Good shots, but when it comes down to it, running out of space, running out of time. โอ้ Mizu โหน้องจริง tries to thread the needle. จบละ Jing เล่นแบบไม่กลัว catches him instead. วัดหมด 12 to 10 now. Yeah, and it's great counter moves here from PaperX where they're just like, wait. Let's play a little bit more patient. Let's keep our information game in check. Let's แล้วเหมือน make วัน sure นี้ we ว่า have เปเปเล็ก all of จะ our มาทุก bases คนเลย covered. Don't give them the ability to over-rotate. That's part of why they push A early there. So they have that information. So they know that they don't have to commit to anything else. And they can hang on. And you get that Oh, pick he on needs the raw rough. C, you know he's probably going to be on the edge. เข้าฟอร์มไหม So ทรง you เข้า know ฟ you อร์ม can stay at C. The change up in the tripwires there for Forsaken also very good because it caught the landing zone of Saya, gave him a free kill. Okay. It's a lot of those little things. It's precisely like you said, but right now, T1 going back to those lurks that we wanted to see from Xcure before. Operator versus operator. Well, not an operator this time. But nonetheless, a bit of a lurk. T1 trying to work the map. ให้มุม Done a กล้อง good นี่แม่ง job of keeping กล้องแม่งปั่นเลย him off เนี่ย balance with that operator for the most part, other than that previous round. คนชิปมองพื้นมานี่เรียบร้อยนะ The chamber utility เพราะมันต้องไอ้นี่ไงมองแถบ is อยู่ just going to hold the โดน aim. ถ่ายทอดสดเลยนะ So you know it's not B, so you can kind of put 2-2, right? ท็อกจริ You ง know it's not going to be coming B, so you can hold 2A, 2C, or wherever you feel like they're going to go. In fact, they're making a great read here. Jing already making his way over to A. Yeah. PaperX แล้วเดี๋ยวในแรงก็จะใช้กันเต็มเลยกล้องตรงเมื่อกี้ How can T1 really work their way ใคร around กด this? แรงพวกนี้ก็เตรียมรอเลย Don't want to explore B all too much. Now ดาไว kind กับ of โอ planted จิ their แพนทอมของ feet เขา firmly in the sand for A site. ถูกใจ Need ตลอด those มา protocols to carefully clear and check every single one of these bounds. First of all, tree going through. โอ้โห Paranoid's been sent out. เอ็ด Trades อุ้ย coming in. อุ้ยดาไวหมด Look at the number of โอ้โห reinforcements ดู that ดิ PaperX has. Defied โดนน้องจริงเลย ใคร เนี่ย มันจะเล่นเบสแบบนี้ได้ back in วะ action. ใช่ มันไม่ PaperX ค่อยมี ends แล้ว out อะ the first map. This was T1's map pick, but PaperX just เดี๋ยวผมมาแชทแล้วเดี๋ยวไปรับแม่ก่อน มันไม่มีแล้วไอเลสแบบเนี้ย โดนใช่ไหม มันพุ่งมันเล่นเลสเป็นเจ็ตเลยอะเจ็ต พุ่ง ที่แดส2 ทีอะ พุ่งแล้วสเปรย์ใช่ไหม แล้วแบบเข้าหัว ไม่มีนะเลสที่มันมูฟเมนต์ที่มันแบบมันพุ่งได้ขนาดนั้นจริงถือว่าเข้าฟอร์มนะครับก็เข้าฟอร์มอยู่ แต่ยังแบบไม่ได้แบบว่าแบบอาจจะเป็นเพราะคนอื่นยิงด้วยแหละครับผม
ดูซันโตฮาร์เบอร์ว่ะถืออยู่แล้วโหไล่โหอุ้ยปัก Initiating utility to make their way onto site. Going to be blocked off by the early cascade though. Excurt having a different playstyle from his brother Forsaken, but โอ้โห how is that 150 playstyle ซัม going ติ to ง work out against a player just จั as งหวะนี้ใครก็ aggressive? ได้ครับซัม The ติงบอก entire team, something, Jing, everyone's flooding Oh, they in never through saw the Izu. floodgates. Oh, that was so close, dude. That was so close. Thought for a second there, Izu might be able to buy enough time to get that round over. But I like the way Paper X plays this because Forsaken does a great job here buying at least what time he can. I mean, this shot onto Saya is just as the Dizzy was wearing off. Still nasty, that flick. But the way that they flood back. อันนี้แผนที่วันดีนะไล่มาแบบคนในไซส์แม่ง and เล่น then they just โคตร come ยาก on through, you know, the paint กูเจ shells สัน connect หนี for โหซุก Jing. โหสุด The ว่ะ Lear there to gain entry แต่ through ว่า the เจสันคม cascade. แค่นั้นแหละ And that makes it so tough when you're coming from that angle because, you know, you're Set up expecting your อย่างดี opponents to usually come through alley on that. And they were so fast to rotate with Paper X. Just no time to breathe for T1. I mean, full confidence from Paper X, and they just keep going for it. And right now, Jing back in with that Outlaw. There's a bit of a pause on the timer, so maybe some issues that need to be solved. But nonetheless, I mean, just a bit of foresight into what could happen in the next round. เหลือเชื่อ Once again, you always need to watch out for the Outlaw. Jing's already marking A short. Yeah, and it looks like it's a bit of a Showers play with that judge for the Reyna potentially. Kind of doing up with Mayan Freak actually. Try to control that space. Curious to see how that util is going to stack up if that's what they go for during our classic short goodbyes this time. Very short. Everybody very happy. Awesome. Good job, Paper Thin. You pressed the right button. I did. We're no longer Pacific. All right, a bit of a sky smoke, but it's that toxic screen that allows them to walk straight through lamps, along with Poison Cloud. A bit of a hop over, but Jing has the right positions to play along with paint shells and the Outlaw jumps over the classic, collects onto the triple kill. A bit of a rampage and a tear for Paper X, making it clean, sustaining minimal damage. Only Mind Freak dropped as they head over into the third round. I mean, the pace at which Jing can play the game is outrageous. The way he handles that tough situation is truly impressive. And with an Outlaw as a raise, you know, he's so fast to react here. Knows there's another one coming, so he holds the angle, expecting this flood. It's all classics usually, you know, that you're going up against. So he has the wherewithal to realize that. Doesn't even think about it. Yeah, no, he doesn't need to. An escape route that he's already planned. He's light years ahead of you. Still just that Raze player, precisely. Right there. So as we head on over into the next round now, we've got the full buy coming through. A good little bit of Harbor utility. Trying to peek out alongside the flash, trying to play along with the timing of it, but T1 a little bit more prepared. Yeah, I like the way they try that, using that cove to cut off เหยื่อมาแล้วเหยื่อ that มาแล้ว far left-hand angle from their perspective to try to มันรู้ isolate ฮู a ก้า player. ไม่ It เคลียร์ปล่อย almost เลยว่ะ works for Divide. น่าจะรู้เปล่าว่า Trying to use, มีลูก they ซอง got weaker guns, trying to see if they can at least get even trades out of it, but มันเข้าไปเล่น yeah, ด้วย T1 not fooled. And because they have the numbers, they can afford to leave Rossi on a bit of a lurk around Fountain. Got something right up around Hookah. It's a bit more of a save round for Paper X right now, but clean shot nonetheless, and they might be able to rob the guns away from T1. โอ้เกือบนะ Since it เมื่ is อกี้ the ถ้า third, คาเป้ why โดน not? นี่ You might as well go โด in นนะ for it. Just trying to be a little bit careful, a little bit safer. เราตัดปืนละ Or at least, yeah, try to keep them punished, try to keep them around the spike. Hopped on over, took down Carpe. Make it expensive for T1 as they head on over into round number เสียหายครับ 4. จากจะ Even with เสีย the แค่ share, 2 only Rossi survives. Dude, they're gonna have to 4 buy เลย like Spectres and Bulldogs in the next round. No, they can half armor it. Yeah.
And it's going to be the op for something now in the arena, but great reaction from Saya and Carpe. Still a great round here. You know, once something gets up into Hookah, not only does he get a kill, but then he knows he's got him stuck in tube, so he can play time. He knows that he can do a lot of damage there, and maybe even get him stuck on the spike explosion. สวัสดีครับเพิ่งกลับบ้านเหรอ Smart stuff from him. And it's just Paper Rexel. Even on the rounds you win, it doesn't feel great. Trying to ไหนวะนะ go in for a hitter. Get Ow! Poison Cloud. What? Forsaken with the timing on it. Oh my goodness! Off of the sky smoke. He just goes in for the hat trick again and again. How many multi-kills have we seen today from him? A lot. A lot. And he's so confident in it. Once he gets one, it feels like he's แล้วแมตช์มาแบบไม่รู้ตัว one more, if not two or more. น้องจี้เอาเลทอีกแล้วเหรอ Already today. อย่าว่าคอมเดิม So หรือเปล่า crisp with that Vandal. Daylight robbery. ใครได้ลาวพกอะ T1 had a game plan. ดูจากการเงินแล้วน่าจะ Now they can no longer execute. PRX แล้วก็โดน T1 ในรอบโบนัสแล้วก็มาใช่ไหม Not a lot of fun. I mean, I was just thinking like Carpe had his thrash. He might do something with it. Now he's gone. ฟอร์สเคนอะวันดีวันดีกี้อะ The best Oh laid my God. plans often don't come to fruition. And now you've got the operator in elbow, you've got Devi, he's going to get the info. So they know at least one of the remaining two is here, and they can just kind of wait this out a little bit. Going to try to use the high tide to เนี่ย cut ครับ the ผ sight ม in half, เอ็ก but คูเลตนะครับ little do they know. เจสัน Little do they know that there's a player. Going to get the orb, for sure. Not enough time to do anything else. I guess you could TP, but I don't think you can get the plant down at this เอา point. เอา Makes sense. ลืมเปลี่ยนภาษา Makes sense with the economy. Trying to play it safe, trying to stay hidden. But I mean, what is there to break down in this round? It's just Forsaken peeking out A short 3 times, 3 kills. T1's plans completely foiled. Well, That's one of those it. was through smokes. Yeah. The first one was just him anticipating that somebody was holding that angle. Oh my god. Oh my. Huh? He saw the player with the head peeking out of the box. The smoke comes down and he still knows exactly where to place his crosshair. That's what we can talk about. How insane his crosshair บท placement. ดอทเอ็กของจริงเมื่อกี้คืออะไร Ridiculous. Truly one of the best players that we have in the entire game, entire Yes. community. 100%. So with the ultimates available now, something just goes back into raw even more of a เล wait. น่า Pretty soon, ตึมเลย T1's gonna have to แล้วด่านเปเปอร์เล็กไง call in a timeout or something. Yep. They're เลสธรรม losing ชาติ confidence and not โดนมนุษย์เมื่อกี้ able to execute their plans any longer. Rossi might have the toxic เมื่อกี้ screen ช็อต now. ฟอ They ร์ might ซาเคนเหรอ send out a bit of a trailblazer, but how do you collect on that space? Well, the answer is going to be Saya player with the blast backs through. ร้อน Frenzy. Needs to อุ้ย pick up อุ้ย weapon. The anti-flash. หันรอด้วยป่ะ Mind มันรู้จะโดนอะไร turns away. Counter flash coming in now from Divine, and it's just the execution. น่าจะไว from Jing ดูจาก and ทรงละ Forsaken. The romance is เปเปอร์เล็ก And a lot of this is off the back of Paper Rex showing you different looks every round. It's somebody different pushing from a different angle. This time เหมือนไฟแรงแล้วไปเจอไอ้พวก peek out of hookah. รีบเล่นอะ Find the พวกวูด early อะ peek. He hasn't done that yet. เล่นเร็วเล่นไว Show you so many different Whether it's varieties. short, hookah, he might even go down B long in the next round. That's all he needs, just that little second. I also love that you got this cove. เจสันเนี่ยยิงศพทำไมล่ะเพื่อน The guiding light นั่น from พี่ the นาย right นะ ทีม after พี่นายเลยนะ is just so clean. แต่มัน so เอามัน perfect. เนี่ย How do you dodge a flash like that? That's a little new wrinkle in the Paper Rex playbook. Using these combos. Oh, setting up a jig. Trying to catch him. Trying to see. That's a good old jingle. Yeah, well, you know, they're trying to Dance. keep him pushing off the back of that เอ้า sky util. เอาน้องจริง Patient. Gonna take Jing แย่ down. ละ T1 needing to exercise that patience. Going after โอ้โห เอาไอ้ตัวหลัง a little bit of movement. Divine deals with it so quickly. Accurate. Although he gets the trade, it's a lot of punish. 5 HP left. Numbers not Rosa. exactly favoring T1, although it is a full 3-on-3. Apart ลอง from ถัง that, เป้ง the mind freak. Look, they're in their heads. This reckoning is not connecting on anybody. They can just wait this out. Something. He's got the Empress as well. เป็นเพกกับโอเปอเรเตอร์ครับผม With ตาใหม่ Op 2, I mean, this is just เอ้ย great เอา blends. อ้าวพี่เอ้ย เพตาใหม่ Carpe now capturing onto Forsaken. Perfect stuff. ตัวคัดตัว Got คัด Viper's Pit up and T1 looking to secure the entire site.
great times dizzy by Carpe, tossed right up in the open air, and it's gonna be Mindfreak who gets spotted out. He knows he can't เหมือนตัวคัดจะไม่เล่นแล้ว Garden for free. เซฟดีกว่า Just looking to do what damage he can. He's gonna use the อุ้ย TP. มันเข้าแน่มันเอาแน่มันเอาแน่ Got enough to buy up for a teammate in the next round. เอาไม่เอาไม่เอา ว่ะโอ้โห I ได้ thought ออฟกลับ maybe บ้านแล้ว 3 คน to get the ult, but probably the better play here. Well, that's it. Like, great round from T1. Yeah, no. This is a breath of fresh air for T1 and our sold-out crowd, giving them a round of applause, trying to get their team back in the game. The patience there, this time anticipating the continued aggression from Paper Rex. You know, we've seen them push down a lot of different angles early in the round, trying to find those picks, and this time they go ยัง for ซื้อออฟ 1B, อยู่ and T1 finally something downloads the script. The frag onto something as well. Yep. เมื่อกี้ซัมติงมาตอนนี้จริงมาครับผม Another word in that chapter. กลัวแล้วรอบนี้ทีวัน T1 looking to continue on with this lead. ปีที่แล้วโดนไปหลอด Trying to be a little bit more ไอ้หน้า patient, บี right? นี่แบบ Not just blindly rushing the hookah. Jing ฮะ looking to peek out though. เอ้า Bit of an เอ้า but off sprays. น้อง Excurrent น้ able อง to flick จริง back around 90 degrees. โอ้แล้ว accurate หันมาให้เม็ด อุ้ย Something off of the other side with the operator still. Knows 2 not วิน to แล้วนะ too much this time, but you've got พลาด the 2 วินแล้ว you've ตอน got นี้ the Trailblazer. It's a little bit annoying, and he has to b-hop away. He's pretty lucky there. As Arena, you don't have the escape tool unless you get the kill. And he just barely gets out. Mindfreak, อ๋อ wow. คลีนคลีน Not quite sure. Playing good right now. He's smart. Reading the game, reading the timings of it, sense that there were players up around B, เอ้า given the information on something, so he just calls for the right time โอ้ to น่า push จัง down. ภาพว่ะ Now, reaggressing back into A. PaperX is aware of it, but the orbital strike is not quite connecting. T1 manages to stick the spike plant, and now Saya player marking all of these corners. T1 going in with the rockets too, just to secure the round. Something's gonna try to make something happen, วินเนเบิล turn things back around, but it's an operator. รู้ว่าอยู่ตรงนั้นตัว He's หนึ่ง gonna have to isolate the duels. He's งั้ gonna นไป have เอา to do ก่ it อน as carefully as he can. Wow. Great punch into Excurate. Goes in for the spike tap. ท็อปเทียร์ There's no ห้องน้ idea that Izu is right back around the corner through showers. ำรู้เลยครับอย่างนี้ Smart wrap. Turns back around. Safe. now, but Something yeah,ไม่เอา no time, not safe enough. Operator too valuable. Smart wrap here by Izu. Don't want to play that longer angle to give that operator a chance. Try to catch him a little off guard. So if he does come back and tap again, you're able to swing out quick from showers. เมื่อกี้ถ้าไม่พลาด Just นะ the rookie, จริง and, ได้ you know, that's why he's แล้วก็ been picked up. He's ต้อง got ช็อต these เจสัน strong ได้ fundamentals, good IQ, good ability to pull some โอ้ rounds รีเฟกมันแบบ back into T1's favor. Just needs a little bit more of that, even though you don't always see like crazy impactful kills. Yeah, but it's good cover fire there as well. Whole team really working together as a unit. For T1, Saya player still with an op. The Guardian going to be the cut fund for Paper Rex. So now T1 is starting ตร to งนี้ really ต้องสแปมเช็คตลอด understand ขยันพลิก aggressive nature of Paper Rex on their defender side, able to continue to weather these storms. Diligent with the utility is Izu, making sure that Hookah's clear. They're going to send a cascade up there, make sure that it's a little bit more difficult for somebody to re-aggress into that angle. That's going to see him. Wasn't able to be cleared in time, so they know the op's here. And they're immediately going to rethink this hit. They're going to have to use the high tide to cut it off if they're going to push B. Interestingly, though, also the Trailblazer committed outside of Hookah just to check if they are, you know, looking to re-aggress outside of Hookah or maybe try to catch them off of rotations. Regardless, it is still the call that it's very likely for T1 to push back into A. PaperX prepared for this hit now. High Tide sent over onto B just for added security. Players has been spotted, Cascade sent out. T1 looking to initiate off of some of these flashes. PaperX trying to reposition themselves back over onto Triple, but unfortunately it's a little bit open. Rossi and Excurate able to punch them down. Something swaps over onto the shorty, able to connect, hops on over, tries to spot out ahead, but not quite able to find all too much just yet. Pink shells right under his nose. Divine watching his corner. He pushes past the snake bite, trying to find a shot with his operator still. A
bit of movement and accuracy. Hops over on the different weapon, but Saya player just shuts him down. Raining from above. It's all down to Devi. High Tide just blocks off way too much, and Lamps is open. Excurate comes back in to stab him in the back of his neck. It's going to be 4-4 as T1 equalizes. This is a pretty good read by Paper Rex in terms of them kind of being on the right side of the map, anticipating this hit. 30 seconds left. But some of these plays just a little bit better. Something getting a little bit over ambitious. Should have just stuck with the op, but thought about the shorty, then it felt a little bit too far for that. He saw a gun on the ground, thought he could switch to it in time. Kind of overthought that situation just a little bit. And T1 is starting to get this ช่วง groove นี้ going. พี่อเล็กอารมณ์ They ดี can just work together, kind of run him over. A little Both bit team of, D, of an both team. off timing on the initial op peek down short A for something as well. Felt like if he had like stepped out like a half step sooner or later, he might have been able to find one on the entry. But then a Dizzy comes through and that backs Forsaken off. So all of a sudden, you just off a little bit of utility and some good timing, they've got a site open for themselves as T1, and they're able to take full advantage of it. Once they get to that post plant, they're pretty solid. They've been looking pretty good. And now starting to tighten up these protocols and strategies into taking up more space as well. I mean, it's very crucial that T1 repeatedly heads up B long, forcing Paper Rex to spend a bit more utility just to check or just to invest some players into holding that area. Now that they've done it for the past several rounds now, off of the timeout, it's a sudden decision to swap sides over onto A. T1 might be able to surprise Forsaken here. Yeah, certainly this is going to look like that pistol round where Forsaken is all on his own against the full force of T1. That worked out pretty well for Paper Rex though, because they're able to push really deep. No contact going to be found here by Fountain. Okay, quick rotations. They're going to cut. They're going to cut. ดันอะไรขนาด They're นั้น waiting. No. They're waiting for contact from Forsaken, and they're going to cut through the Okay, teleporter. wait, the Trailblazer okay, just they spotted backed off. everything. All right. They backed off. Okay. That made you and me so nervous. Rush is ready. If they went through that teleporter, oh my god, Paper Thin. Well, I hope that they were going to wait เฮ้ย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  until like เจสัน T1 was actually on the site. Look at, they've already rotated over them. Pro players. Got showers now. เอ้าโอ้ Taking down short. Divide just a blind spray. Able to take down side player. No entries found. Carpe able to push up off of some utility. จะทิ้งน้องไว้ก่อนตาย Lines up and still able to ถือ take ว่า down ทำหน้าที่ได้คุ้ม Forsaken. ที่สุดละ Divide has to trade. Off of the making use of the cascade. Sneak down to the corner. Divide finds one more. Something's He's gotten a triple. Something coming up from the other side. One enemy Spike remaining. slowly ticking เฮ้ยเดี๋ยวไว้เอ็ดวะเนี่ย เอส สู้ครับ เอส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  Here โอ้โห comes something. โอ้โหไม่เป็นไร I'm like trying Wait, like, to be สวยละ professional สวยละ about it, but I hear the crowd going ace, ace, ace. You know what was funny was I was watching Devi on the camera just to see his reaction, and he just kind of went, ตอนเช้ามาบ่ายสามครับผมตอนเช้าไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ไม่ได้ดู Devi is That playing was really well off the Devi abilityกับ of his เบน teammates โด and the อะ movement. Like Jing opens up that Enemy remaining. third kill onto U-Haul. Truthfully, Oh, something. cerebral play. That cascade that he made use of to sneak up behind the T1 player. Yes, and thatแล้ว let บอกไป Jing ดู blast Godzilla back ahead of him to open up that angle, so he was there for the trade. That's really smart stuff, using your opponent's กลับมาแล้ว utility เหรอ against them. Nice one away from เมื่อ the กี้ไง เกือบ Seekers. เอทไปแล้วนะ อ๋อ A lot of them close to ultimates, even more so on the Paper X side. โอ้ยคอมโบนี้แล้วพี่ นี่อย่าเรียบร้อย คอมโบอร่อย So many Oh, players being tossed คอม out. โบ อะ อ ไร ร่อยว ะน่ะ It's a good อร่อยจริงหรือเปล่า textbook ไม่รู้ Paper X style strategy, แต่จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ้อ do not favor them this time. They've lost out in this firefight. น่าจะไม่อร่อย สู้ยังสู้อยู่ The question is, did Jing get spotted tucking into this corner? Still trying to make use of it. Oh, a little bit nervous because of the รอดได้ยังไง still able to recover nonetheless. Able to take down Excurate. Now, โอ้สายยาก Paper นะ X having recovered. Carpe down at 5 HP. It's going to be Side player with the op that brings them back into the equation. Hey, he had a great little round there. Holding things nicely. Can Forsaken do anything about this? Out wide in the open. อ้าว Roxy was meant to cover. สนุกสนานเลยทีนี้ ยากเลยแบบนี้ สนุกสนานเลยทีนี้ No idea กันเลยทีเดียว High tide to block off even more space. น้ำเนิ้มเต็มไปหมดเฮ้ยแต่มันปิงละเป็นไม่ได้เพื่อนตรงนี้ Gotta watch บอ out ก for ตรงนี้ that นะ op. มีสิทธิ์เป็นไม่ได้ Should know.
Trigger discipline lets it pass for 1 second. Comes Get back in lost. just to isolate the duel. Reckoning being sent out. เอารู้ดิว่าใช่ตรงนั้นก็ตรงนี้ไง That Saya Blazer is not 20 วิ exactly right around the spike. But wow, picked it up at the right time. ไปแล้วครับ Saya Blazer might just be โอ้โห Forsaken คลัช quickly on the draw through the มีคำว่ารอในนั้นทั้งสิ้น shoots him back in the head. He กับ turned ชื่อ around, นี้ but wasn't quick enough. โคตรสุด Tense moments. พลังไกอาสีฟ้า It's another huge multi-kill round for Versagen today. I mean, Divide โคตรหนัวเลยตรงเนี้ย previously. Wow, Divide actually getting up close and personal with T1 on that push out. What a timing there, right? As that spike was. I know. ยิงหลังมันยิงยากนะ ตา พี่ ตาเลน่ากับนกสกายมัน He สุด just knows right when he can punish you. Right as Rossi was looking away is when he swung. Just so difficult to deal with. เมื่อกี้คนเข้าวาร์ปเล่นลำบากนะ จะถือออเปอเรเตอร์ก็ช้า จะถือมีดก็โดนยิงหลัง เออ T1 now trying different game Yag plansเลย to take down Hookah. มันปืนกลเมื่อกี้ได้เล่นอยู่ Several times in the past now. There's a little bit of a อุ้ย jump around แย่ละ Hookah definitely ชิบหายแล้ว surprising ซัมติง something. เลยดิจังหวะ The นี้ op shot whiffs, trying to ฮะ reposition. Goes in for the shard. อะไรอะ and all Shot of themตี้ is missed. Divide here to back him up. A double spray. Cartway with a stinger just to trade. Saya player finding one of his own now too, but something has gotten away with his life. Jing now with the outlaw. ช่วยน้องด้วย That half buy strat ไม่ อย่าทำน้อง tries Oi, his oi. darkness to make it work. Oh my god! โอ้ย With the classic, still able to recover. Recollection. T1 in the game. มันจังวะ Carpe, absolutely incredible play there with the stinger. And then gets the thrash to get the detain. And almost doesn't react in time to where the player actually was. Just running It through was- to spawn. It's just so intense. It's so fast and furious. You know, you're just kind of. Hop, hop, hop. No, he's not in this corner. Oh my god. And that was Oh, that sort of an eco round play from T1. Yes. But it's again because something just can't quite get that opening. What the heck happened here? A showstopper kill from Jing, a double, but T1 continues to press forward. They've managed to capitalize and trade off against 3 more players from Paper X. Down in the last round of the first half. It comes down, it falls onto Devai and Something's shoulders to save it. Paper X so far having a great lead, but T1 pushing the pressure on towards Paper X. Great angle, but wow. Awareness from Something to check. Sharper mechanics just to stop it fire accurately. He's gotten the Empress as he's going forward even further. Taps onto the spike, anticipates the showers play. T1 not there, not near showers to be found. Actually, it's around short, around truck, and playing together, making use of the spike's timing. Executor and Izu equalize the score. We end the first half 6-6. มีภาพไหมเนี่ย6-6 It's just the pace of play is just so insane. And I love that T1 turned it up with those stingers on to get that thrifty round win. But again, the early op miss 2 rounds ago, because we didn't get to talk about it because the next round just kicked off so quickly. That early op miss hurt so much. There were just so many targets. He just kind of OP something มันเป็น OP second แบบ guess where he was going to be able to aim. Maybe ถือหวา okay, I'm going for this player. Wait, there's so many, and then that causes your brain to sort of, you know what I mean? You sort of get that mirror image stuff going on, and that hurts because then he doesn't find that opening kill, and that gives them the ability to get in there and get space so much easier. แม่น 2 rounds ago, this previous round, I don't กลัว know. อะไรอ่ะ Jing got 2, and then a bunch of people died on Paper X before we even saw what happened. So. มันเป็นช็อตที่แบบ Got knocked in for a bit of a เป็น loop, จุดที่แบบ but เล่น definitely ยาก แล้วออฟซีเน็ต ๆ อะ โอ พี่ เวอร์อะไรเงี้ย by the Paper X medal, then the desk will survive. I'm not sure that's helping. กิน They're ไส้ already กรอก winning the bundle battle in Pacific. ที่บ้านขายลูกชิ้นไง แล้วก็ขายหมดก็เหลือก็เสร็จโจร Yeah. I'm not sure the desk is ออฟซีเน็ตเป็นไงพี่เอ๋ย receiving the benefits. เทคนิคก็สไตล์ชัวร์ๆนะ Alright, 6-6. T1 now แล้วครั้งอะ over onto the defense ครั้ง side. ก็จะเป็นบ้าๆหน่อย We've seen these great ครั้ง ideas. ครั้งไม่ค่อยเล่นออฟเลยนะหลัง ครั้งที่เขามาขอซัมติงอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อน Having อ่ะ to hold spikes post plant. Paper X needing to recover. You talked about the op shots. You talked about some of the timings. Yeah. Paper X has are needing to win more pistol rounds. Yeah, and I think in general, just it's at times a little bit off kilter still. There still isn't quite that
same cohesion with Jing KO off and some of the other players that you're used to just yet. I mean, that being said, you're still seeing some pretty good stuff. T1 is really doing their damnedest. นี่ฝั่งบุก I'm really impressed with the way that T1's been playing. วอลอย่างนี้มันคือวอลสงสัยจริงๆเนี่ยใครๆก็สงสัยเกโก้ไปก่อนเลย เอาสุดเรียบร้อยครับ But as soon as the rest of the T1 players continue to peek out trying to trade, lo and behold, 3 more Paper X players are on the other side. Along with some of these frenzies, Forsaken captures the kills, and they want to press forward into the B side. They've got a full minute to work with though, so no real need to commit to it unless they spot more. Using the boom bot now, but Saya player lands a great shot. Jing recovering off of it. Rossi trying to do น้องจริง just that much sharper. Yeah, I mean, this push out towards market for T1 almost works. That high tide to try to obscure it, but that gave Paper X enough time to set up kind of that crossfire from Fountain and from market. Finish the job. It almost worked. เรื่องมีแฮชแท็กแบบเรื่องเจิม And Saya doing what he can, just cannot quite find the shot in time, and Jing hasn't lost his mechanics. That is one thing you know, that Jing hasn't stopped playing ranked, that's for sure. That is where he, got picked up and joined pro play. That's it, T1 making use of the same strategy. It is pistol after all for them, and they're trying to do what they can, but Paper X completely evading it. Forsaken very aware of what they're about to pull off. What's that high tide again? I mean, second check. Good little spray. That's the first head to fall. Paper X backs off, just coming in to reinforce. Great shot from something. โอ้โห Right click. ไม่มีคำว่ากลัว With the sprays. ยิงพลาดไปเลยกูฟักพกสู้ Backside, able to find one, but Forsaken just finding all and even more. 1 point away from the reckoning now, and into round 3 too. Genuinely. เสียงอะไรอ่ะ How many multi-kill rounds Forsaken has so far? Now please find out. แต่เขาไปเล็กนี่หยิบ อ๋อ ลองมาเล่น I ต can ลอด tell you how many he had. โดนนับอะไรเงี้ย เสียงก็ปั่นพลิก แล้วมันก็ดังแบบอู้แต่มันเป็นข้างนอกผมก็เลยเสียงอะไรวะบ้านผมเหมือนแผ่นดินไหวเลยขอบคุณบันนี่ออมมี่นะ30 บิตนะครับ กินข้าวกับอะไรดีคะ ลูกชิ้นทอดครับ ประกอบเลยเคยดิ ใครกินข้าวลูกชิ้นทอดบ้างใครเคยบ้างสารภาพมา Absolutely bonkers. Having a good day. I mean, Paper X filled with confidence as they peek out into a lot of these. It เอ้า is มือมันสั่นไหมมือสั่น กำลัง เลย ทักอยู่เลยว่าปืนชอบหยิบ goes มา in ใช้ for such a courageous peek. Unfortunately shut down by Rossi though, and T1 looking to อร่อย control อร่อย things a lot better ที this เด็ดเลย time on both extremities of the map. They've got guarded, they've got showers. Now sensing that Hey. it's towards B, tucked away in the corner. Great Ui, readjustment on the fully. crosshair for Execute. Jing ผู้เล่น though, มันเกินไป still จ with the ริงๆนะ movement and a Spectre. อนาคตไกลนะผู้เล่น Goes in for the spike plant. มันไม่น่าจะอนาคตแล้วมัน Grim and Divide still too น่าจะเป็นช่วงกลาง plus the กลาง fake shells. อาชีพนักแข่ง One ละ just taking a breather Hey. for this. Carpe อนาคตไม่น่าจะไกลกว่านี้ละ น้าแองยัง36เลยนะพี่ I think ยกไว้คนหนึ่งวันนั้น I checked it, but the timing might just be a little funky. Sneak bite, just to check a little corner. Nothing much spotted. Guiding light spent, and that's going to be Carpe finding him from behind. Can Jing pull Paper X out of this? จริงกลับมา โอ้ย Nice little side swerve movement เล่น from ไม่ Saya ได้ดี player. ขึ้นมากนะครับ Jing's not เพราะ quite ว่า able to ตอน connect สัม the ภาษ shot. ณ์ Saya player เล็กบอกว่า putting เพิ่งซ้อมไป T1 back 4-5 in ร the อบเองครับ game ผม after เป็นไป Paper ไม่ได้หรอก X's มันจะแบบ great start เหมื in อน the เดิม second half. Yeah, and this is getting Saya player ข้าวกับแตงโมเคยกิน แต่ไม่เคยกินกับเสารถ showstopper. Hey, really good stuff from T1 in this round. I mean, Rossi with the opener, Execute, phenomenal double. What a ทุกวันนี้ก็ไม่รู้เลยเสารถหน้าตาเป็นไง Carpe finds the good timing. Guys, good retake. Saya player. Good fucking retake. It was a good retake. Sure it was. They had a great anchor as well. I think Paper X definitely going to adjust to how they might want to waterfall off. พอเรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาชามไปเก็บแล้วเรา เก ก็ มไม่เข้ามือครับ แล้วก็ แข รอน Plays to set him up. อะไรพวกนี้เป็นซ้อมขึ้นมาใหม่ไง Forsaken already has a reckoning. So this is เฮ้ย tricky for Forsaken though. Now they're pushing out. They're not Oh, using the high top the Harbor same way ni they have man before. So it's a different look on a push. See if Forsaken can read it.
They're gonna go all the ได้ way ยิ to นได้ยิน spawn. เจสันได้ยิน Forsaken's in trouble. เอ้า Trying to lurk. แย่ละ So that's what T1 does. You know, with the way that the game is shaping up, starting แต่ว่า things ซัม off, ติงได้ใส่ A ไปแล้ว you've had that B outside Saya. hookah control. He slipped the net, I think. อุ้ย Perfect. Still very much hidden inside that corner. Jing now trying to recapture mid towards Showers, using the blast pack to satchel away, but Exker comes back through. PaperX needing to try to get control over a site real quick. They've got the spike. They're sending it over on เอ้า top. ขับมาทีเหลือแค่นี้ ใหญ่ก็ต้องมีคนมา T1 ซื้อ while ครับ pulling off the same maneuvers from the previous round. Instead of Carpe, it's going to be easier though. I think he just spotted him. He saw him for sure. Did they see him is the question. They didn't see Right him. around it. I have no idea. Divine waiting for the curtain to fall. Last player standing. Mind Freak unfortunately suffering that first Now contact. they know. Rossi, What a read. เกินไปว่ะ smart as ever. โอ้ยลอต Divine ตี้ just having to go for it regardless, and that's gonna be T1 equalizing the score again. We have a ส game มอ in ง our โตจัดตัว hands. นี้ Absolutely. บิ๊กเบรน These retakes have been really, really good for T1. Able to play patiently enough. Not falling for any of the traps, any of the trickery, using a little bit of their own. Saya staying hidden long enough. And that sends things User joined your into channel. disarray for Paper Rex. Mind Wait. Freak there trying to take a high angle. See if he can find one, and then Devi can play off of it, but Devi's never able to find that comfort to push through the high tide like he แบบ wanted. 3หรือเปล่าอันนี้ ได้อยู่ Just never quite sure what's on the other side, and now T1 recovering. แชทฝรั่งบอกว่า having get the CGIS back mindfulness to play around this ใช่หรอ map. PaperX wanting to แชทฝรั่งหรือแชทไทย deal with that แชทฝรั่ง V-Lock แชทฝรั่ง push. Now just taking quick control over hookah. You've got to check that corner. อุ้ย Saya player with the showstopper at the right time. ชาย่าไปสอง Down to it. Still T1 winning out the exchange. PaperX, the blind execute does not pay off. Trying to take a page out of T1's book, saw that when there was a weaker buy for T1 where they kind of exploded onto the B site. That reckoning to try to clear the space, and T1 says, nah. We got better guns. Right now, they've got better เฮ้ย ใครสปอยอะไรเนี่ย well. What a push out. What a timing through that TP to find that showstopper. I mean, just playing into T1's hands because T1 has, you know, in the past few rounds now controlled this B lobby, and then knowing that PaperX now maybe on a bit of an eco, this is probably what they'll do. Side player was prepared to full send it right past that teleporter. Absolutely. And that's so smart. And right now, T1's kind of starting to read the map really nicely, finding their own little trap plays and set plays that are coming through. I'm loving what I'm seeing from them. No give up. Heartbreaking loss onto Lotus, but that hasn't stopped T1 from giving it their all here on Vine. There's no mental let go. Doing a great job keeping them in the game or the coaches. I've really noticed Xcurate being really vocal over there. It's ผมพอรู้แล้วทำไมโคตรเล็กแกไม่มีผู้ช่วยเดียวหัวร้อนต่อยผู้ช่วย on the defender side on Vine. ก็น่าคิดนะ They're losing the pistol 3 in a row, close to น่าคิดอยู่ big เนี่ย ultimates. The เนี่ย Viper's จ้างพี่ pit เอ๋ยไปข้าง and นั่ง the กลาง Thrash. ตาไหนจะแพ้ก็เจิม Have Device Seekers. เดี๋ยวโดนต่อยเจอ เจิมพี่โดนต่อย Gotta be prepared for it. Don't know if the fast hit's ได้ gonna ครับผม be พวกนี้ good enough though. Nice little snake bite lineup from Rossi. Deters PaperX from further แมนยู aggressing ขอเส into มอพอครับผม hookah. The rest of them have already rotated onto A in case PaperX made the transition over. เจิมบ่อย เจิมพลาดโดนต่อย Interesting little high tide from Forsaken. Giving them the ability to take sort of the launching points to get onto the site. But nobody from T1 is going to do much, but there might be a quick TP play off of this, potentially. I'm curious. Yep, here they go. TP, Forsaken turns back around. The Seekers went out. Jing has stayed back. ได้หนึ่ง So ก็ a ยัง bit ดี of an early trade now. Forsaken might have fallen, but that's still okay. Look at how Jing's perched up on top of this box. Spikes down, thrashes through, and Jing's still pretty much okay.
even has time and space to go further in through halls. Might be able to wrap back around against Saya Player and Rossi. The rest of the Paper X squad still very much alive though. Jing up around Elbow, peeks back out again. Wants to take down the wingman, but oh my goodness, little homie has gotten the spike เห็นภาพใน defused. โคตรใกล้ Great awareness there from T1. It looked like maybe Paper X is going to be able to hold on. แบบ3นะครับผม But มอง knowing อะไร that แบ they บนี้ needed to play, protect the VIP there. In this case, it is the wingman who is our VIP, and they're able to get it done. Jing seeing if he can help. Forsaken doing what he could, but that flash caught him. He just held it down. Saya so good with the op right now. Rossi really on point with his reads, where people are going to be. And now it's starting to feel like maybe we're going to see a map 3. Really does feel like it. T1 very much so in the driver's seat for this map right now, at least in the second half. The way that they're just swapping sides back and forth, making use of the teleporters in their retake process. Catching Paper X on the timings of things. Again, that launching pad right now. Paper X looking to take over Garden. อะไรอ่ะ Oh my God! Everyone's been blinded by Carpe's. At the same time, Izu's guiding light as well. สวยอยู่ Just utility for utility and 2 for 2. I เอา thought ผม maybe ได้ Carpe was going to knock down a few more there. He went for it. Just Valoranted upside of V-Long. วิ่งนึกว่าจะยิง Straight เมื่อกี้ into B site. หวัดเสียวเหลือ Got เกิน the height to height now for a bit more cover, just to cut the side in half. Paper X setting up for a bit of quick peek. More lurks. Look at Rossi. A little bit afraid of Hookah, yeah, and Rossi as well. Got to deal with the site first though. Silent Player is still very much tucked away and hidden. Suddenly coming back in for the trade. Side steps out. Online for the quad. Has to pick up the spike, but he has no idea that Rossi's right here. T1 breaking it past 10. It's part of kind of what they needed to start doing on Lotus a little bit, but you're absolutely right. The teleporters are a big part of this, but these lurks, these unexpected positions that they're finding, kind of keeping Paper X at bay. You know, they can scrap with them, that's great, they'll get the even trades, but able to hide in positions like Saya Player right there. Rossi's done it a bunch of times where he's kind of slipped around. Him and Saya both, frankly, have been doing a great job with it, and that's really keeping Paper X off balance, keeping them from storming away with this match. It's one of those times where มาแล้วครับน้องจริงอะไร against it, but now just full send into the A side. Jing classic with the judge. He goes in, nails down Execute, picks up the rifle, but Carpe answers right back in kind, just as quick. Dizzy sent up, Trailblazer trying to find him, but not found just yet. Spike is not planted because it's not safe enough. Izu right around the corner. Device hopped off it for a second. Forsaken trying to trade right back. โอ้โหยังดีเมื่อกี้ยันติ Give them a little bit more security. เมื่อกี้นึกว่า Rossi ไอ้ the สู last ตร one กด แอน left. ตี้เช็คไปเลยอะ Back around from Lamps. Does he know though? คงจัด Something does know. I was thinking more about Mind Freak watching the angle. ยังไม่แบบ3 Paper X keeping things พาที่กดให้ผม F5 ทีนึงใครหมุน near อะ the end of this map. There's that explosive Jing entry that you love to see. The way he can just dive in, use that reckoning, make it a little easier to identify his target, knock it down with the judge. And then Forsaken, he doesn't get the they're great, man. When they can get their full coordination going on these executes, they're fearsome. They can take their licks and punches. They know that, T1 trying to play around these teleporters, so Paper X just comes right back in around to catch them with a quick and fast and heavy hit. T1 adjusting right back though. Now trying to play around the teleporter towards B. Look towards Carpe as well as Excurate. Saya Player with the op as well. Oh my God. Paper X อร่อย own teleporter plays. ไม่อร่อย Izu, เกมสั่น unfortunately เมาส์ไว not อะดิ able to land the shot. Mind Freak on a bit of a lurk for himself. Catches onto the first player. Wingman throws off his crosshair. Great plays from Carpe as he tries to even out the numbers. Spike, however, will still be planted มุม for เมื่อกี้ Paper อร่อย X. จัดเลย Carpe's Gecko play is so เดี๋ยว good. พี่เอ๋ยเอาให้ไง He's so confident on this. แล้วเวลาแบบว่าเข้าวาร์ป Even มา though they're ใช่ปะ gonna lose เวลา this เล่น round, เองอะเมาส์ they're ช้า gonna have to cede it over because ก็ of เป็น their มูที่แบบ economy. ขี้เกียจเช็คที่สุด Need แล้ว to save these guns. I mean, the way he's so tricky with his utility, his wingman's got it defused.
So many impactful dizzies. A great thrash earlier. หนักจัด You know, they were one of the first teams. People don't remember this, but T1 was one of the first teams to start running Gecko on this map. Anywhere, really. สาธิตวิธีการไล่บอลไปแล้วพอดเอาผม And it was Carpet. เดินไล่ไงฮะ Pioneered this ง่ายนิดเดียว style. So well for T1. Now, Forsaken is going to drop the gun, but he's got enough money that he can go on a lookabout. Probably don't want to drop any more, though, for the side of Paper Rex. You've got, as the attacking side, you got a little bit more control of the orbs. And you're one alt orb away from two big ones, Showstopper and the Seekers. The timeout. This, I think... They're heating up. I think this could be interesting. I mean, you're giving Alex a chance here to kind of มาแน่นี่ get into his team's mind, and โอ้โห it's really good during these timeouts. I mean, I like what T1 is doing because it's so close. เสียงไม่ขาดขาดในหายใช่ไหมน่าจะ Reassess. ป I'm ระมาณ curious นี้ what กำลัง Autumn ดี noticed. โอ้โห Maybe they need to kind of play a little bit further back, play like they were during that time where they ran a bunch of rounds together. Don't get too scrappy. But rather, unless you get them like right at the point of attack, like that's okay. But if they're going to arrive, let them play for some retakes. คัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กโมเมนตัมกำลังมา Use the teleporters. It's go also for full on retake play. I mean, I'm thinking like they might not even work around the teleporter this round anymore. So Alex has to kind of anticipate a lot of these. I think Alex needs to make sure that they're getting at least the showstopper from the orbs early. ได้ยินเสียงหายใจเลยเหรอ And that's why I'm saying that I think as Good Autumn, job, you have good to job. be recognizing that situation and then also calling. ไม่โดนไม่โดน Take a look at โดนเดี๋ยวบอกพรุ่ง ultimate นี้ economy right ถ้า now. โดนเดี๋ยว You're พรุ่งนี้ absolutely ปิดเสียง right, Ethan, because so many of them are close to their วันนี้คือเปิด ultimates. อะไรฟรีมากอะแบบว่า Silent player as well. There's going to be a big contest for some of these spots on the map. And I'm taking a look at, you know, right outside B Long, B Garden, as well as Showers, the pings across the map. Rossi is prepared to market. Economy not the greatest for T1 though, so Paper stands a chance at turning this on its head. There it is. Showstopper picked up. They're getting him set up for the entry, I think. There we go. Carpe with Thrash just to hold them as long as the timer allows. I think he's anticipating the showstopper there. Right. แลบไปผลิตครับ Dives right back into himself. Divide trying to keep them at bay. High tide as well, just for added cover. Sight cut in half now. คม And there's that โอ้ initial thrash. Paper X this time. ซัมติง prepared ยิง for ทุก it. อย่างนี่ขยับ Knew that they were going to try to play around that Gecko. อะไรขยับ They ซัม were ติง gonna try ยิง to หมด play around เป้ามันดุเกิน lamps ไป in อะ some of these spots on the map. เป้าอยากกับเอ็มบอท Spike now planted. T1 without their limbs, without any arms and legs, gonna have to save. วัยรุ่นเอ็มแลบอะ And it's just that Oh, little powerful pump of the back. brakes from Paper Rex. I think the anticipation there with the util starting to come out that you can use that thrash while Jing is trying to find a spot to get in with that showstopper potentially to catch him and slow that down. Or just get anybody on the entry. It doesn't really matter who it แต่ is. คนช้า That's interesting. Last player standing. อะเนียนไง Trying to find whatever you can get. That's kind of whatever to Paper X. I mean, they don't care too much about that. It's more for a silent player to hold on to that. ไอ้คาเฟ่อินเกมอยู่แล้ว I mean, That's Izu it. gets, and also Izu gets a little closer to his ult. He might have it, I'm not sure. He's 2 away, okay. No, he has it, okay. Overtime is possibly on the cards here, Paper Thin. Well, I mean, Our seems first to one. be, โดนยิงให้ทุกอย่างเลยนะ seems to be kind of a, ไอ้คุณเหลียบวะ Good ideas. คุยกันต่อเมื่อกี้เพิ่งคุยกันเสร็จ but what was I going to say? Oh, overtime. Well, they had an overtime the last time they played. That's what I was thinking about. That's true on Split. Yeah. Why not? Let's do it again. So timeout again. Both spent back to back. Autumn trying to call for it once more, like you mentioned. เนี่ยใครๆเขาก็เรียกอันติสกายว่ากะหล่ำปีกัน I'm not sure what more is needed, but they are definitely aware Just of use by Jake's Kevin. potential to use the rockets. Excurrent ปั่นแบบหน้า has เงา his แต่ reckoning available as well. ทีมเกาหลีมันทาแล้วมันแบบ Does T1 want หน้ามันจะแบบ to เงา take the lead off of this and just kind of get ahead of everything that Paper X is about to throw at them? Or are they going to delay back, step back, let Paper X in,
and then going for more of that retake game. Yeah, you kind of have two options in a way. It's exactly I as you feel like said. the better call might to actually Just try to be to hang back. ไอคอจะใช้ไวเปอร์ทุกแมปเลย I มั้ง could see either. Because it's a rifle buy, because you're able to get all of your rifles up. Yeah, I'm with you. I'd like to see a hang back. Because it's Jinx showstopper, I feel like that's Exactly. ส่วนมากเขาจะระบุไว้ครับว่ายิงของจะเป็นของคนแถวหลัง Right, คน all หน้า it สุด takes ต้อง is มายิง Jing ครับ finding คน one off the back of these seekers. Look at them, they're scattered. Hello, They are Mark. just Okay. going to the wind. Jing going to set up for it. แต่มันไม่ใช่ทุกจังหวะ We've ถ้าจัง got หวะแบบว่า showers control too. Here คุณ goes. ทีมก็ It Ui. connects onto Rossi. Carpe though swings out at the right time. There's a bit of a trade. Something along with the Empress too. Stays alive. Saya player still into the fray though. Along Oh, with his bah. operator. Does ดู not สดาสายาตอนกระโดดห ไป น้า ไหน ไม่ ก็ กำ ไม่ได้สายาบอก Paper Rex dominating this exchange, this อุ้ยวัด firefight. คม The crowd starting to chant for the team. Paper Rex as they Same. approach match point. Excurate, he's not out yet though. I don't want to count him out. พี่น้อง พี่น้อง Slowly approaching out, throws to front, anticipates the เฮ้ angle. ย อุ้ย Clicks on towards พี่ his ว่ะ front. ไอพี่ On towards the reckoning. That will give him a lot of information. Spots out Divide, tosses in the cove, creates a little bit more space for อ้าว himself. ชิบหาย Has เลย to swing out the โดนไฟ side. อย่างงี้ Spots out another player. โอ้โหดาไว เล่นสตันด้วยไง Able to land the อุ้ย duel ช็อต he ยิ did ง when แม่น his จัด back อ่ะ was exposed. The nerves มีกระสุนไม่กี่นัดให้เป็นโอกาสอะมันก็ยิงหัว and it allows for Paper สุด Rex 4 rounds in a row towards match point. ยูด I ใหม่ thought he แคป might เบ just ส try to save, but I guess just enough left in the Down economy lane. that they can squeeze out. Gun Saya player had no idea. You're absolutely right. There's a few extra wrinkles here. And again, it's a slight pause for Paper Rex where they set up and execute and it looks like there's going to be a showstopper coming with it, but they hesitate. Jing takes his time. He gets on top of the box at short A and then goes up and over when they're just not quite ready for the timing. The reckoning to try to clear space, but it's all a fake. รู้ Execute. เลยว่าเฟซครับแบบนี้ Oh my gosh, so close. Now just เฮ้ยแล้วเจสันนัวอยู่ใน Paper Rex trying to stay themselves alive, but T1 want overtime so โอ้โห bad. They Overtime managed to deal the initial เฉย onslaught. Paper Rex hanging back. Because Excurate gets out of there with his life, then he could use the high tide to keep Paper Rex from pressing forward onto B. They will continue to slide over in this direction, but he's moved in. All ultimates are spent. แต่ไม่แน่นะ ถ้าเปิดตัวแรกได้อะตรง Side ประเด็น player อะ marking Hookah. Lands the first shot. Excurate with the off angle. พอดี Mind Freak in for the trade. แฟนต่อครับผม But now, the entire T1 army, all of the archers, all of the cavalry have arrived. Can you take them down? The lone Ronin. Guiding light, he slipped past the smoke. Looks toward the first player, but Izu That's just a all. little bit sharper. Pushes us into the first overtime of VCT 2024 Pacific Stage 1. Yeah. I mean, it's unbelievable what Excurate gets away with. I เปิด mean, แบบสามรอเลยเดี๋ยวเขา Forsaken ยก trying to เลิ do ก everything he can, ถ้าไม่ but มา again, because his brother able to slip past the initial aggression, he's able to buy enough time, use his own utility to keep Paper Rex from pushing forward. And now an oh so important round. It was even, I think, on both halves. It was 6-6, both sides. So nobody's really got an advantage one way or another. Like getting the early, let's say, attacker side win or whatever, actually doesn't seem to make too much of a difference in this. And the fans are letting each of their favorite teams know. Oh, little bit of a spot for Jing. Couldn't do any damage. We're just all feasting today. T1. I mean, another impressive thing is just how well Carpe has been performing on this map. He's up by 23 kills. He's just phenomenal so far. He's done a great job keeping T1 in this game. As that Gecko utility, so on point as well. This is dangerous. Desperately trying to push themselves into a third map. สวยจัด Mind Freak does not allow them ไหลแล้วตอนนี้ through. Spike carrier dropped as well. I think he's definitely called it. Yeah, and there's one of those Forsaken pushes with that cascade, but this time he has backup. You know, trying to cut off a fight, trying to isolate players. Oh, He's that's got so much Mind Freak information. there. Yeah, yep, they pretty much should know. But they're kind of waiting, maybe anticipating
a grab of the spike and a rotate. They still haven't shifted anywhere else but showers. Now they're going to, with that cove there, great hold from Mindfreak. Might as well let them sweat. Side player with a great dink though. 30 seconds left. Comes back in. 30 seconds left. อ่ะ Spike ผมเมื่อ still กี้ถ้า dropped มัน out in the open. It's cold. ได้ถอยแบบไปตั้งหลักไม่จบ Rossi เลย tries ตี to ละ capture a little bit more space now. โอ้ยทัมมิ่ง Trying to set up for เกือบ something with เกือบ his utility, but Jing catches him off โอ้ย the timing. โอ้ Oh! โอ้ Double satchel up on ใจ top ถึง of จัด drop. Hello! Right up over the edge. Switching sides. That's the most Jing thing ever. He's at 41 HP, and your พบ opponent's เข้า like, แล้วแต่ว่า there's no way มัน he's ยังมี gonna ปลั๊ก push อยู่ me because he's น่า low จะรอ health. He's สั gonna กอาทิต wait. ย์ที่สาม I ถึงจะได้เล่น am gonna push you. Yeah, One enemy remaining. and he's just unbelievable. Hello. So fast too. โคตรคลีน The quickness with which he reacts when he lands to stuff. คงจัดสเต็ปน้องจริง There's nobody that เล่น really แบบ does ที as เผิง well as จัด him. Never has been. That's why, like, although there's that kill lead in the form of Carpe in the disparity, Paper Rex looking fairly even. You've got Forsaken and Jing both getting so many of their kills. Now back onto the attacking side. Looking for the execute, looking for the set play and the protocols to capture spaces on towards A. Side player tries to sneak up behind them. He's infiltrated their back lines. He's been so good at this throughout this map. Look at Mindfreak though, checking on the lurk. They have to Mindfreak, clear. it's Rossi. pivotal. ตาย่า Still staying tucked away. เอ้า Extra marking เรียบ him. ร้อย มีคน Divine สง starts สัย things off as he finds and discovers Saya player. This could be it. Rossi slowly pushing up front now, but the จริง marking, เหรอพี่ two of them all together, all at once. Paper Rex. It's another สุด overtime, ยอด but it's just as quick as it starts. 14-12. T1. มันเล่นเฉียบมากเลย ขนาดบุมที่ไม่ได้เช็คแล้วแบบว่าเดินผ่านไปก็ยังแบบเอาซะหน่อยวะ วันนี้พี่อเล็กแฮปปี้ไม่เสียสักโต๊ะ ยอดครับ Paper Lex ตามคาด 2-0 จีจีเอาไงดีวะ ลงทีมไปเล่นเกมต่อหรือว่าจะดูสัมภาษณ์ก่อน มา เล่นเกมดีกว่ามา ไม่มีอะไรแคมเลยวันนี้ใช่ไหม มา เดี๋ยวลงทีมแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นใหม่ เรามาเพื่อพี่อเล็ก โอเค ขอบคุณมากครับที่มาชม เดี๋ยวไว้เจอกัน อันนี้ผมขอลงไปขึ้นใหม่กัน เล่น ขอไปเล่นวาโลนได้เวนดอลมาแล้วอยากเล่น ใครจะเล่นก็รอนะ ขอบคุณมินจินะครับสำหรับสมาชิกนะครับ5 กล่องขอบคุณครับเจอกันครับ ขึ้นใหม่ก่อน